Poets of the world. Welcome once again to the World Poetry Day Festival, now in its 5th edition, embracing and enveloping the planet in another historic gathering in pursuit of peace and justice, of beauty and truth, yet standing always against the violence of humans against humans or against nature. The theme for this occasion, Just Beauty, unites the adverbial and adjectival forms of the word just to urge us, poets, musicians, artists, dreamers, and all of humanity to join our voices across the 5 continents to celebrate all that is alive in its vibrant expression of beauty and justice. March 21st should be a luminous space for us to come together, even amidst the most difficult moments of the human experience, in these moments of darkness and lies. The English Romantic poet John Keats once declared, "Beauty is truth, truth is beauty." This idea lies at the very heart of this year's theme, guiding us toward a dual purpose. On one hand, it calls upon us to champion a just beauty, one synonymous with social justice, empathy, and human dignity. On the other hand, it impels us toward the tireless pursuit of poetic beauty, that glimmer of hope the poet chases to remind us that the sublime essence of being human lies precisely in this, achieving a total humanism. In a world of solace and serenity, just beauty aspires to make poetry a bond of wisdom. We firmly believe that poetry possesses the power to heal wounds and restore both individual and collective peace, reminding us that despite our diverse languages, we all share a single common humanity. Let us prepare then for a truly legendary marathon festival, 24 hours, uninterrupted hours of reading and pure emotion. Tonight, we will erase all borders by connecting live via Zoom, Facebook, and YouTube. From the briefest haiku to the most expansive, epic, poetic voice, every voice counts in this grand cultural gathering. Welcome, poets of the earth. May poetry be today the language that restores to us justice and beauty, hope and peace. Poetas del mundo, bienvenidos una vez más al Festival del Día Mundial de la Poesía, esta vez en su 5ª edición, abrazando y abrazando al planeta en otra cita histórica en busca de la paz y la justicia, de la belleza y la verdad, pero siempre contra la violencia del humano, contra el humano o contra la naturaleza. El lema de esta ocasión, Justa Belleza, une la forma adverbial y adjetival de la palabra justa para incitarnos a poetas, músicos, artistas, soñadores y a la humanidad entera a unir nuestras voces
desde los 5 continentes para celebrar todo lo vivo en su vibrante expresión de belleza y de justicia. El 21 de marzo debe ser, un espacio luminoso para encontrarnos incluso en los momentos más difíciles de la experiencia de estar vivos. El poeta romántico inglés John Keats llegó a afirmar: la belleza es verdad y la verdad es belleza. Esta idea es el corazón del lema de este año, que nos guía hacia un doble propósito. Por un lado, nos llama a defender una belleza justa, aquella que es sinónimo de justicia social, empatía y dignidad humana. Por otro, nos impulsa a la búsqueda incansable de la belleza poética, ese rastro de esperanza que el poeta persigue para recordarnos que lo sublime del ser humano es eso mismo, lograr un humanismo total. En un mundo que necesita sosiego y serenidad, justa belleza aspira a que la poesía sea un bálsamo de sabiduría. Creemos firmemente que el verso tiene el poder de sanar heridas y restituir la paz individual y colectiva, recordándonos que, a pesar de los distintos idiomas, todos compartimos una misma humanidad. Preparémonos, pues, para un festival maratónico de fábula, 24 horas ininterrumpidas de lectura y emoción pura. Borraremos las fronteras conectándonos en vivo a través de Zoom, Facebook y YouTube. Desde el haiku más breve hasta la obra más extensa, cada voz cuenta en este gran encuentro cultural. Bienvenidos, poetas de la tierra. Que la poesía sea hoy el idioma que nos devuelva la justicia y la belleza, la esperanza y la paz. Bueno, mi nombre es León David. Las cosas familiares. Vivo entre cosas que acaricio y nombro. Rozo apenas su piel, no sus entrañas. Las contemplo y me ignoran. Son extrañas criaturas del instante y del asombro. Son familiares rostros que me insultan con el brusco silencio del hastío, los peces recelosos que en el río del estupor asoman y se ocultan. Con perfidia sus formas se derraman sobre los extravíos del momento y por más que fatigue el pensamiento, nunca sabrá en verdad cómo se llaman. No podré saborear lo que me ofrecen desde el gesto ancestral de la penumbra. Cuando el azar las besa o las alumbra, me evitan y se van, se desvanecen. Triviales cosas que la carne orillan al linaje lustral de las edades, comunes e inasibles otredades que yo no sé por qué me maravillan. Ese portón que esperas que se abra, ese perfume que tu añoro anega, esa nostalgia que de pronto entrega su vaga sed oscura a la palabra, esas lluvias del antes que aprovechan los sueños de la hora en que me amarro, esa nube, esa grieta, ese guijarro, cosas que no comprendo y que me acechan, cosas
que desde un mudo paroxismo me hablan de antaños donde el hoy habita, de una espesa heredad que resucita cargada de presagios del abismo. Cosas tras cuyo rastro me he perdido como se pierde el viento en el escombro. Cosas que se me van cuando las nombro hacia la eternidad o hacia el olvido. El retorno de Ulises. Cuenta el ciego, su verso lo destaca, que tras largas penurias y faenas, por fin contempló Ulises las arenas de la gentil y transparente Ítaca. Atrás quedaron glorias y despojos, y aunque no lo refiere así la saga, sabemos que esa tarde dulce y vaga se llenaron de lágrimas sus ojos. Nada quebró la voluntad de acero de aquel rudo adalid que el mar agosta, mas ante las blancuras de esa costa, como frágil mujer, lloró el guerrero. Soplo glacial, colérico bochorno, soportó desafiando los presagios. Logró escapar con vida a 100 naufragios y al fin estaba de retorno. Cuánta fiereza el musculoso brazo tuvo que someter, cuánta osadía para reconquistar en ese día los púdicos apremios de un regazo. Qué insomnia añoro o mágica querencia atan el corazón a la fragancia de la ínsula natal que a la distancia asoma en el oleaje de la ausencia. ¿En qué arenal el pensamiento encalla del gerifalte al entrever su tierra? ¿Qué le hace estremecer? ¿Qué augurio aterra al que se apresta a su postrer batalla? ¿Recuerda acaso Ilión de muro espeso, a Héctor altivo o al ligero Aquiles? ¿O cruzan por su mente los febriles años pensando solo en el regreso? No hay lid más ardua o prueba más artera que la de retornar del hondo abismo y no saber si es otro o uno mismo a quien el beso penitente espera. Joven partió una vez sobre la plana superficie del mar, ronco y huraño, y quien regresa ahora es un extraño que yergue al viento la cabeza cana. Pero viejo no está. La aguda lanza conoce el brazo firme que la empuña, ni garra, ni colmillo, ni pezuña pudiéronlo humillar. Sí, la añoranza. No lo venció la astuta hechicería, ni de los dioses la bramante furia. El golpe resistió de la penuria, tan solo se rindió a la lejanía. La clara y mansa Ítaca, en la serena pradera del azul, las ondas pase, isla floral que el héroe abandonase, sangrando el alma a rastras de la pena. Como el ave que al fin retorna al nido, vuelve el griego en la proa de su barca, tras burlar las argucias de la parca y cercenar el cuello del olvido. Vuelve para nacer, hondo y cimero, de su propio misterio fugitivo, de la aventura de vivir cautivo, de una sorda nostalgia prisionero. Para sembrarse vuelve, noble ofrenda, inacible verdad, mudo derroche, vuelve sobre la insidia de la noche a perpetuar el sueño y la leyenda. Omar Mesón, Jueves Literarios de Sosúa. Pero uno puede dedicar el poema, ¿verdad? Yo dedico este poema a Pedro Camilo, que una vez me prestó Historia Universal de la Infamia, y todavía lo estoy leyendo. Historia universal de las manos.
Centrifugadas las manos, habilitaron los cuerpos para el llanto, creando con sus ruedos las primates libertades. Estupraron vegetaciones primigenias para solventar las ansias de sus vientres. Multiplicaron los panes en el ubérrimo prodigio de la tierra, de donde obtuvieron las primas coas milenarias con las que enterraron semillas y terrores. Y repartieron el fruto que luego atesoraron en sus líquidas distancias, creando los niveles de sosiego y de martirio. Diseñaron las largas esperas, los sonidos, las cristalizadas acuarelas, las melodías culturales que iniciaron la poesía. Las manos independizaron el pulgar para recrear la primavera. Confeccionaron desde entonces las viñetas del cielo y la cálida presencia del fuego. Despertaron a Aura Mazda de su sueño incontenible. Edificaron los templos como repercusión del duelo. Construyeron las pirámides, continuas servidumbres del asombro. Las manos, como alígeras alas, se fueron a volar por el sendero de las guerras repentinas. Despertaron a los reyes de su sueño extravertido. Le despertaron sus ansias de secuestros a esos carceleros que lograron domeñarlas. Surcaron los mares ayudadas por el viento y crearon los imperios como escenarios de duplicidades intestinas. Multiplicaron el verbo para asegurar sus intereses. Abortaron las pabeles que aniquilaron los presagios y sepultaron la paridad de los iguales. Descubrieron lo vulnerable de los dioses, los multiplicaron para hacer respetar sus heredades. Mataron en nombre de sus credos relegados. Quemaron las estatuas y los cuerpos para que a nadie se le ocurriera suplantarlas. Las manos crearon con el hierro sus señales. Quemaron el carbón y la exclusiva pertenencia del trabajo, la cual pasaron a compartir con las pulsiones de las máquinas orfebres. Sembraron en los bosques las huellas de las cárceles hendidas. Mezclaron el acero y el cemento para acuartelarse en sus paredes. Luego giran los cerrojos para huir de sus condenas y vuelven a sus tácitos pactos solidarios a seguir enfrentando sus emblemas. Las manos salieron de su cárcel milenaria para explotar los besos de otras rejas, de otras siderales maneras de ahuyentarse, mientras las arevosas puntas que socavan los desprotegidos, las desprotegidas almas de los huérfanos, ponían sus esquemas en las voluntades de los muertos. En tanto, las manos huyeron a purgar otros pecados. Luego se tornaron débiles en las huestes sacrosantas de un teclado y volvieron ahora a quedarse nueva vez en duermevela. Mi poema se llama Hoy no voy a llorar. Hoy no voy a llorar. Me niego. Aceptar que tengo lágrimas en mis ojos las borraré. Del diseño humano del Dios, sino ellas deberán secarse solas con la vejez. Hoy no voy a llorar. Rotundamente me niego. Los dardos dotados de venenos viajan a velocidad, impactan infectando justo debajo de las alas del cobijo, locas las cabezas, torpes que agravian mi ser. Hoy no voy a llorar, se acaba de decretar, basta la miseria del abandono, la súplica del amor, sobrevivir toma matices de gustos imprecisos, infame de los tiempos. Jamás lloraré, me niego, nunca más por mi perfil bajarán ellas, bordeando mis tristezas delatadas por mi ceño fruncido que perdió mi mirada. No, guardaré mis lágrimas, las separaré de mi ser, las estirparé de mi sangre con rabia, no podrán salir de su cavidad, será un castigo
castigo, no lloraré más. Me niego, un escudo grande se creará, lo sé, represa de silencios, episodios de gran escala y resignación. Jamás sentiré dolor, jamás dejaré que la brizna de tus besos interpele mi piel. El secreto misterio de amarte se convertirá en un cuento con olor aguardado. Las soledades invadirán la tierra, con solo dejarte un puerto de almas vagarán sin apegos. La tristeza, aliada a la pereza del corazón, extinguió para siempre el amor que dejó el gran llanto. Mi nombre es Ninosca Velázquez. Este poema se llama Amores rotos. Son tantas las almas sin cuerpo, tantos los tiempos que quedaron sin causa, tantos llantos con lágrimas son muertos, son piezas vencidas, salpican, hieren, son vacías. Fuimos esculturas de un gran templo, adoramos la gracia de aquel viaje de bondades. Algún día traerán la justicia a este dolor de amantes. Surcimos redes con pieles infames y tiempos. Bailamos amores rotos los días de un verano. Hoy somos piezas vencidas, cuerpos de arcilla y sal. Supiste esculpir una torre alta de cristal, armaste tanta dicha, subiste a la cúspide del territorio de entregas y fuiste un mago magistral. Cambiaste el juego por ego y se rompió el gran mito vital. Cortante fue tu lengua que jugó con amar. Las piezas fueron esparcidas en el imperio de tristezas, amores rotos, cuerpos de arcilla en pleamar. Tal vez sean de sal unir las piezas infinitas de pegar, pero son amores rotos que un día, abuelo de palomas, rompieron cielos, un gran diluvio destrozó la tierra y ella ardía. Volaron 1000 piezas del herido volcán que aún vivía. Bailamos amores rotos, los días de invierno, cupidos fueron aquellos ángeles caídos, amantes ya vencidos. Solo poder encontrarte reúno a mi reino, si el juego me traiciona, rompo en llantos para silencios de abrazos, diluyan sus cautiverios, vilumbro aquellos amores rotos que son de arcilla y que son de sal. Gracias. Manuel Gibrotero, Puerto Plata y Santiago de los Caballeros. Y descubrí que por eso hay poesía, para que todo el peso del cosmos no descansara solo sobre los débiles hombros de los hombres. El perro de la casa junto al río. Nuestra mente crea universos entusiasmados, tan hermosos como indolentes, que no se conmueven ni ante el sufrimiento de los hombres. ¿Qué decir entonces de los gemidos de lamentos de adoloridas o calcinadas bestias? Nuestra mente crea palabras entusiasmadas, tan hermosas como indolentes, que no se conmueven ni ante el sufrimiento de los hombres. Es la palabra entonces resonando en nuestras mentes entusiasmadas, la que abarca, la que nombra espacios vitales y tiempos viscerales, como el río de astros en un cielo de mujer, un niño que aplasta hormigas junto a su padre, o el ladrido del perro de la casa junto al río. El perro de la casa junto al río les ladra a las cosas vitales, como a esos niños que juegan en la plaza, o a la mujer que tiende al sol el enfermo cuerpo de su padre,
o a las negras aves que picotean el maíz contra el azul imponente del cielo de verano. Pues el perro de la casa junto al río les ladra a las cosas vitales, no a las palabras. El perro de la casa junto al río ignora que el sol es una estrella furiosa y sin embargo busca el abrigo de su luz más tierna y se duerme tranquilo sobre un manto de polvo cósmico, acurrucado en la molienda de infinitos esqueletos de coral, a soñar con perras en celo y sombras en demasía. El sol, que es el sol, ignora que él es el sol y que existe un perro dormido desafiando con tropical insolencia sus infernales rayos anaranjados. Un perro que no lo sueña ni lo soñará nunca, porque los perros, si es que sueñan, no sueñan con astros, ni con corales muertos, ni con amores corrompidos. A veces me siento que soy como el perro o como el sol, no porque desentumezca las delgadas y transparentes alas de los insectos, o porque corra a ladrarle al sinsentido de los objetos incendiados en su movimiento. A veces me siento que soy como el perro, como el sol, como un mercader de baratijas que vende venenos y repelentes para plagas inexistentes. Quizás sea yo que no he inventado ni la palabra perro, ni la palabra ladrido, ni la palabra sol, ni la palabra veneno, ni la palabra infinito, quien no logra dormir al fracasar cada noche intentando nombrar lo inescrutable, como aquel pescador que antes vi y que se arriesgaba a adivinar el nombre de un pez en lo profundo solo por la tensión de su cordel o el canto de un ave distante solo por la geometría de su vuelo. Rafael Dionisio Concepción, miembro del taller de Letras Veganas. Vamos a leer el poema Paradera de mi infancia. Aún escucho la risa de luciérnagas en los postes altos de mi conciencia hueca. Entre marañas de pensamientos locos, enredados a realidades de galope de caballos, de mariposas desnudas, en toboganes de fuego. El reír de los sombreros, patadas y pitoleros, los ranchos y los cuatreros o las praderas de la infancia. Un cosmos de celuloide danzando entre mis dedos, una pantalla gigante en las manos de un pequeño. ¿Y qué tal de las caricias de cañadas y riachuelos por los vellos de mis pies? Al atrapar peces blancos, plateados, ojos de luna. La lucha con la ignorancia de estos ojos imberbes, no sé si fueron villanos. Él para mí era un héroe. Odisea del amor. Astrífero como la noche azul, un divago sitibundo entre las flores del mar. Con la álgida procela sotavento mi barca hacia la orilla. Alígero como Pegaso enamorado, salto al infinito desdoblando el tiempo. Una odisea para perlar tus labios con mis besos. Nubífero como viento antropomorfo, rozaré tu pelo con mis dedos. En el numeroso jardín donde espera cruzcante de pasión, ahí te hallaré, en el clivoso paraje del amor, y al tomarte entre mis brazos, volaremos los dos. William Acevedo de la Vega, del taller literario Letras Veganas, y la honestidad de la lluvia. Las manos futuras de la lluvia enjuagan el encargo plomizo del día, lo van estrujando. La nubosidad no resiste el mañana. Descienden en un reloj transparente, entrelazan dedos efervescentes, azules al concluir la faena. Manos instantáneas de serenidad detienen la llovizna, la impaciencia volcada en los manantiales, en récordos y abismos.
cascadas interiores y ardientes. La honestidad de la lluvia, resbalar sin resistir. Gracias. Negra tristeza. Y tú, abatidas vibraciones, ¿cómo te propagas? Tus ondas delirantes apropian los débiles andantes. Baila la confusión, desafina entre sus fibras, obceca el juicio en el sentir oscuro de la vida. La irreflexión camina en las interioridades del ánimo y sepulta la normalidad. Los sentimientos negros galopean entre nubes, envuelven la esfera del tiempo y obnubila el razonamiento. Hay tristeza, blanca cuando llegas y te vas. Hay tristeza, negra, cuando llegas y te queda. Esa es la primera. Vamos a compartir con ustedes entonces esta que se titula Entrecejo de la vida. Se eclipsa el entrecejo de la vida, solemnísimas exequias, heladas de miedo, se esfuman ante la agonía del presente. Oh Eucaristía moral, muere la sinagoga. ¿No has concluido el requiem? ¿Están fiambres los vivos? Renuncian al lazo de luz, presa de vértigo en la agonía prosterna. Oh sonoridades del viento, ¿cómo alientas el alma? ¿Dónde han muerto tus alas? Y ahora arrequea la vida nuevas brisas, levantan el cosmos en ilusiones delirantes. Oh féretro, solo Lázaro se levanta, tu dignidad yace contigo. Y para concluir vamos a leer esta que se titula Casi es mañana. Oh vejez, casi es mañana, tiempo y misericordia, tu sombra camina lenta y te arrastras hacia la nada. Oh vejez, casi es mañana, y cómo se desfoga la ceniza y así yace la esencia de tu ser. Oh vejez, casi es mañana, tú ramificas la agonía de aquello que fue. Oh vejez, casi es mañana, y se sienten adormiladas el aroma de tus palabras y desmirriado lo salado de tus caricias. Oh vejez, casi es mañana, tú has parido el presente, la embriaguez te lleva hasta el suspiro del fin. Oh vejez, casi es mañana, ahora percudida en el espacio, sin el latir de los ojos, en el rincón del alma se han escondido las fuerzas. Oh vejez, casi es mañana, has dejado el olor de la primavera, el movimiento de las hojas muertas del otoño, el solsticio de verano, pero te llevas el frío como llamas del invierno. Ramón Cordero, del taller Letras Veganas, taller literario Letras Veganas. Dormido he llegado al valle de los huesos secos. Un milagro del carvagar de la luna y el sol. Una palmada del ángel activó mi ser y como sirena entoné la melodía de mis retornos con los dharmas y los karmas en el marchar de la nueva senda, pero tan clásica como las constelaciones. Llevo conmigo la balanza donde el guardián pesa miradas, pesares y acciones. Converso con mi íntimo,
con los secretos de mi alma y mi perenne dormitar. Luego descubro, no duerme mi carátula, sino mi alma. Chispa, como aquella entidad envuelta en el mito de los tiempos sin fin, a quien los dioses le dieron soplo de vida y vino a ser alma viviente. He ahí la chispa como hoguera, ha encendido el bosque. Ahora cada mortal tiene la sagrada misión de arrebatar ese soplo, esa chispa, esa luz de mano del portador de la luz, de aquel raptador de la luz, quien corre como potro sin freno ni gladiador, ante quien el sol no asoma y la luna oculta su rostro, y el hecho de ser humano su madriguera. Phượng tím, tác giả nhà thơ Bùi Đăng Sinh, Việt Nam. Tuổi thơ tôi chỉ có phượng rực hồng, đến Đà Lạt gặp mùa phượng tím. Chợt nhớ em và chùm sim chín, mình trao nhau dạo ấy ở sườn đồi. Tím thủy chung mà tình vẫn chia rời, em về em, tôi thì lận đận. Câu thơ viết cứ ngượng ngùng vướng bận, ai người thương thi sĩ vẫn vơ buồn. Phượng tím hôm nay, phượng đỏ trong hồn, làm sống lại những ngày xưa tưởng chết. Quá khứ xanh rêu thấm mệt, gió tím môi, nụ hôn vẫn nở bừng. Em ơi em, dẫu có ngập ngừng, bên phượng tím ta hóa ra son trẻ. Muối vẫn mặn giữa muôn trùng sóng bể, mình gặp nhau chưa muộn phải không em? Xin cảm ơn. Good morning, my name is Khánh Phương. I am from Vietnam. I would like to read my poem. Thank you so much for giving me a chance. Công lý và sự sống. Công lý như mạch nguồn sâu, chảy qua sự sống, bể dâu kiếp người. Không nghiêng về phía quyền lợi, chỉ nghiêng về phía con người yếu đau. Giữ cây tươi tốt mọc mau, giữ cho đàn cá ở cầu nước trong. Công lý không bằng xiềng gông, mà bằng lẽ phải âm thầm nở hoa. Khi công lý đứng hiền hòa, sự sống không phải cúi qua phận mình. Đất còn in dấu hiện hình, trời còn mở lối cho bình minh lên. And I would like translated into English. Justice and life. Justice flows like a hidden spring through lives that break and start again. It never bends to power or gain. It bends toward those in hurt and need. Let the grass grow soft and green. Let the fish pass clean, pure stream. Justice does not come with the chains, but with rightness quietly in bloom. When justice stands in trend to come,
life no longer boasts to survive. The earth still trusts each living step. The sky still lives the morning life. Thank you so much for listening. Hello, dear friend. I'm Kiều Bích Hậu from Vietnam. On the World Poetry Day, I would like to share with you two poems by me. The first poem I will read in English with the title Sweet Chill. Hanoi in the sweet chill, how I wish you were here. We that stroll through quiet street, green corn, lemon tea quite near, hand in hand, soft step tread. Your warmth wrapped me instead. The day feels so gentle and sweet. Oh, Hanoi's winter discreet. My cheeks blush red, missing you. And the second poem I will read in Vietnamese. Con tim sập bẫy. Xin lỗi em, con tim anh lạc lối, nhớ nhung về một bóng dáng xa xôi. Bên em đây, sao lòng anh bối rối, bởi trái tim chót sập bẫy nơi nào. Có tội với em, anh ngàn lần quỳ gối, dập đầu trước chân em, anh không thể dối mình. Tất cả tại chính anh thôi đấy, chót làm sao một trái tim ngỗ ngược, mãi chạy theo nhịp đập đi hoang. Xin cảm ơn các bạn đã lắng nghe. Thank you for listening. Tôi xin gửi tới các bạn một tác phẩm thơ tôi viết. Đó là tác phẩm Tình thơ hồi sinh. Xin mời các bạn cùng đón nghe. Đừng trách thơ mãi nói lời thương nhớ, yêu đời hơn khi còn nghĩ đến nhau. Thôi nặng nề nghĩ ngợi nông sâu, thơ yêu thương tôn tâm hồn nguyên vẹn. Trên đường xanh mang hồn thơ ấm áp, kìa đôi mắt em phía lá xôn xao. Khuôn mặt đăm chiêu ngắm mỗi tà chiều, vẽ thời gian úa vàng trên lá đổ. Vẽ huyết mạch phù sa vào nắng gió, quyện hồn người theo ra sóng đại dương. Đừng trách thơ mãi nói một dòng sông, đỏ sắc sinh sôi luôn là điều bỡ ngỡ. Nét họa em xa gì mà cách trở, gần như khóm hoa chạm mắt trước cửa nhà. Cảm ơn thơ chất chứa cả hồn ta, cỏ cây đất trời rì rào mùa sinh nở. Và sáng nay bông bụt hồng rực rỡ, mang tình thơ hồi sinh trước cửa nhà. Xin cảm ơn các bạn đã lắng nghe. Bài thơ Em, Biển và Mặt Trời. Em đứng trước biển ban mai nó rạng, mặt trời bên kia ngục nặng mở lòng. Biển ở giữa, mặt trời tan vào sóng. Em đứng nhìn, quên xóa bóng một người. Em có biết mặt trời kia chới với là bóng anh đi theo suốt hành trình. Quả theo sóng tan trong anh thức tỉnh, hòa biển xanh say tiếng hát tình anh. Em bình dị đâu cần chi lấp lánh, rất đàn bà sợ gió chướng làm siêu. Đứng trước biển hạt nắng tròn rọi chiếu, thật như mơ em giang hứng mặt trời. Xin hết. Xin chào các bạn, tôi tên là Vũ Thanh Hoa. Tôi là một nhà thơ, hội viên của Hội Nhà văn Việt Nam, hội viên của Hội Nhà văn Thành phố Hồ Chí Minh. Hiện tôi đang sống và làm việc tại Thành phố Hồ Chí Minh. Tôi xin tham gia 2 bài thơ
là bài thơ Trước Tượng và bài thơ Lời Cầu Hôn Đêm Qua. Tôi xin đọc bài thứ nhất, bài thơ Trước Tượng. Tôi khóc, tôi cười, tượng vẫn thản nhiên. Tôi bỗng thấy mình nông cạn quá. Tượng sống ngàn năm, tôi thì hữu hạn. Tôi thấu đến đâu dài ngắn cuộc đời. Tôi đi khắp nơi rồi lại trở về. Tượng vẫn ung dung tĩnh tại. Tôi học được gì sau những lần thất bại? Vẫn tiếp tục sai khi nhìn người. Tượng trông về một phương, hướng về một đường. Tôi vẫn hoang mang bốn phía. Tôi ba hoa ảo tưởng. Tượng bình thản không lời. Chiều nay tôi ngồi bên tượng, đan những sợi sương mù thành tấm gương soi. Bài thứ hai, Lời Cầu Hôn Đêm Qua. Trong giấc mơ đêm qua, tôi cầu hôn một người hoàn mỹ, một người tri kỷ, một người bao dung, một người thành thật, một người khuyết tật. Tôi khép cánh cửa sóng, chui vào chăn yên bình. Tôi nằm xuống chiếc gối mặc định. Bàn tay phải nắm bàn tay trái, độc diễn hành trình thế thân. Trong giấc mơ đêm qua, tôi cầu hôn tôi. Tôi kết một chiếc nhẫn, đeo vào ngón tay mình. Tôi nói đồng ý. Tôi biết cuộc hôn nhân này không bao giờ ly dị. Tôi là Nguyễn Đình Tâm, đến từ Việt Nam. Nhân ngày thơ thế giới, tôi xin đọc bài thơ Lời của chim Hải Âu. Không có một loài chim nào tự đẩy con mình từ vách núi cao xuống biển. Con yêu thương chỉ có mẹ Hải Âu thôi. Đã đến lúc mẹ phải đẩy con rời tổ ấm. Con đừng rút vào ngực mẹ, đừng nhìn vào ngấn ướt trong mắt mẹ. Con phải lao xuống biển. Có thể gặp vô vàn hiểm nguy, nhưng con phải sống. Con tự sống và con sẽ sống. Đó là bản năng tự tin và lòng dũng cảm. Là môi trường sống duy nhất của con, của loài Hải Âu chúng ta. Nơi đó có những người ngư dân, có những người thủy thủ. Bạn tốt của chúng ta, họ sẽ chào đón con như những chiến binh quả cảm. Họ yêu quý con bằng tình yêu biển cả. Nơi đó, con có cả bầu trời tự do, thỏa niềm đam mê khao khát. Nào, con yêu thương của mẹ. Bắt đầu nhé. Lao xuống, tung cánh ra, đập cánh, và tôi đặt cuộc đời mình vào cánh chim Hải Âu. Xin cảm ơn. Muy buenas noches. Good evening. I don't know if it is good evening, good night, or good morning, but we have to, this is a celebration of all the languages of the world and all the peoples of the world, and evidently all the nations of the world. Now we are in New Zealand. We moved from the Dominican Republic, from Santiago in the Dominican Republic, to New Zealand. And I see my friend and brother in many adventures in poetry, Michael Harlow, who is the coordinator of the group. Michael, I think that Robert is supposed to begin the reading. Is he around? Your Michael. Michael, your microphone. Turn on your microphone. No, Michael, at the bottom of the screen, on the left of your screen, you have to turn on.
Your microphone is still off. Still off. You have to turn it on. On the left side of your screen, Michael, there is a microphone there. No, not yet. No. Mariano, is it possible to turn on? Michael, on the left side of your screen at the bottom, there is a microphone, a little sign, a little drawing. Click there to open it. You have it closed. David has it on. Yeah. Okay, now Michael. What happened to Robert? I have Sullivan? no idea. I don't. Okay. I have no idea. He's not on the screen. Okay. So let's do this. Okay. Shall I start? To be practical. Yeah. If somebody is not here, we will just use the time. We will read more. Yeah, I mean Yeah. that's what we have to do. Kate Camp is now here. Yeah, David is here. Fiona is here. Let me check the other. Yes, I'm here. Paul Smith is here. Kate is here. Paul Schimmel is here. So we have enough people to cover the almost 40 minutes that you have available. Okay. Yeah, because Magella and Magella and Talia couldn't make it. And so let's do this. We are going to have a round. After we make the round, we have another 3 minutes, 5 minutes, then I will tell you, okay, we have 6 minutes. Each one of you has a short poem of 1 minute. Is that a good practice? Yes. Yeah. Let's go ahead. So the next person is Fiona Farrell, who I see smiling. This is your third or fourth time, Fiona? I don't think I've done this before precisely. It's Okay. wonderful. Yes. Thank you. Okay. Okay, you can hear me? Yes, we can hear you perfectly. Good. Falling in love on the way home. I have fallen in love on the way home. First, a lake lay down beside me, naked to the horizon. Then a hill stretched out its brown arm and drew me close. I could smell the sweat of its crevices at every turn. Then a harbour licked my ear, whispering the things that harbours say to all the girls about other places they have touched. But you're the one, babe, hey, you're the one. Then I reached the summit, and the sky lifted itself above me, and its face was huge and tender. It breathed in my hair, and its breath was a hawk on a single thread. Then I was flying, I was falling, I was out of it completely, rock and cloud under my shoulders. I was spread like the blue sweep of the sea. Take me, I said, take me, I'm yours, yours today and yours when I'm furled at last into a crack on your scarred side, to ooze and crumble into your sweet dark. My country said nothing. It's the silent type, but it leant back and lit one lingering, luminous sunset. The second poem is called The Castle, and it's about when my husband first met me, and on his second visit, he brought me a whole bootload of wood for my fire. The Castle. 3 knights rode up to the castle wall, and one brought her roses, 1 dozen, crimson, their buds tightly furled, their prickles removed and bound up in gold ribbon.
These flowers, he said, were a symbol of love. They would last, like his love, forever. She put them in a vase on the table where they stood upright, declaiming devotion. The second night came riding, head bare to the sky, and brought her flowers from the roadside, buttercups for the sunshine at her white throat, kanika for a new manner of speaking, wild roses whose prickles tore at her skin. Here you are, he said. They won't last the day, but they're pretty, eh? She put them in a jam jar on the windowsill. Their petals peeled away like silk petticoats. They fell to the floor, crumpled on polished wood. The third night came to her with empty hands. The castle was old. Its rooms were cold. You don't need flowers, he said. What you need is wood for your fire. The next day he brought her 12 dry logs. The room became pink and warm as a beating heart. Her petticoats fell away from her like petals falling to polished wood, and she stepped from them like a lily bud. He gathered her then, and they rode away from the castle through the wide fields, singing. And the third poem, the final poem, is called The Fathers. The fathers were big. They were bears and mountains. They were where we learned to climb, to take firm hold, then one foot, then the other, up the couloir of a trouser leg, to ledge of hip, broad upland of chest, and on to the prickly undergrowth of chin, mouth, ears, the eyes 2 tiny tarns, the shoulders for our bivvy. The fathers swayed beneath us, walking like mountains on their big legs. We looked about, seeing the way ahead. The fathers said, "Hang on." They held us by the ankles lest we fall. And sometimes they flung us out into empty air, and we were lost. We squealed, flailed, knowing already the pain of solid ground. But the fathers caught us on the downward flight, gathered us to the knitting of old jerseys, smelling of fish and vegetable gardens and best bets, and the whole wide place we'd glimpsed from their tops. Thank you. Thank you. Kate, it's your turn. This is the Internet of Things. I love the aesthetic of working ports, rust and containers, the way unwieldy ships move across the water like buildings trained in deportment. We need to accept that the world is more intelligent than we are. Like leaves on a tree, we are something amazing that behaves in predictable ways. When we visited the childhood homes of the Beatles, they were, not surprisingly, heartbreaking. I felt a powerful love for Mimi, that difficult woman, unfolding her camp bed in the dining room. As in a fairy tale, the human condition is always to wish for the wrong thing. And this is lightning. Women are less likely to be struck by lightning for all the boring reasons. We spend less time outdoors, on steps and plains and open fields, while the sky develops its magnificent headache. So we must be satisfied with terrors that are less august, mopeds in the rear view, near misses with doors and hinges, the banality of medicine, its booties and waiting around. And nowadays, you walk to the theatre yourself and climb up onto the table. And this is, I let you choose the music. I let you choose the music, and you choose the music I would choose. What's that song you always sing? It's Four Strong Winds. The point in the road where the radio static's out. The island like a good dog asleep. And Mum said the old dog would start to scrabble here when she could smell the sea. The winter I bought my coat,
I stopped here to try it on in the rain, quilted, yellow-green, marshy. And it was here I dreamed there was a monastery, blue and white like a Grecian island, though I've never been to one. We went to Kapiti a few years back. Women brought salads to the room, all colours. The flax and bright red flour was full of tuis. The captain hurt his hand somehow, bloodied and bandaged on the voyage home. Side by side, we make plans for our party, all our new gazebos. And remember when you went missing, looking for your imaginary friend? We won't come this way again. It's not a song, it's Transmission Gully. This will be the old road and we will go the new way, not this small path with its wire ropes and concrete wall, waves and static. The radio cuts out. I'll look for you if I'm ever back this way. And I finish with extra large geometry. I experienced the ocean as a vertical plane. As I came down the road from the funeral, how it filled the space of the valley like a vessel, the dark blue cup of it against the mid-blue sky. And again today, from the window, across the rust-scarred landscape of the neighbour's roof, the sea's extraordinary flatness as if pasted on, and then the white rectangular shock of a ship at sea. What could be more obvious? Yet I retain the ability to be thrilled by them, as by the yellow yacht that wallowed in the slow-moving wake of the ferry, while two girls lowered their long white bodies to the water. Gold-purple summer light, just gone off the hills. Seasons, makeshift seasons. Thank you. David? Microphone. The microphone. Your microphone is off. How are we going now, my friend? Yes. David Howard from New Zealand via Croatia. The first poem is subtitles. I wanted to begin with the word lover, but surely you see the difficulty. I. Don't say it. Remember the day we set up house by spelling out yes on the air. I dragged demolition timber for 2 kilometers. You had to tease splinters from my fingers. Only then could I stroke you slowly with no flinching. I wanted to begin with the word lover, but slipped silently inside you. Say it was forgiveness. Say it. The impossibility of strawberries. Once a dress the color of sunset. After dark, she would let him take it off. Even the God who approved could not watch. When the moon was full, he could see it in the pond. Still, if he pulled the shutters, there would be no color, just the memory that is language, bad language. He could have married the younger sister with the swan's neck who said, "When strawberries are fresh, why write about them? There is already more darkness than you know. Don't offer me shadows when I need strawberries." He didn't care. Only later, the later that takes him into old age. The vanishing line. The morning did what mornings do, left us alone, although us implies some consolation from gossip, hugs, love of the common. But no, each perception is private, essential, isolating, like a poem, I thought, walking towards the courtyard. Already I saw the scaffold. A love song is a child climbing a tree for the perfect time, until the missed handhold. When we fall, it appears our arms push the air aside, yet all we think of is ourselves falling. Mother of God! It's impossible to write the day that's gone, the night to come by will alone. Appetite's not quite love, but it does for most of us. What is a kiss? Something that does not take. Not a wave, then. Yes, a wave that pulls back. The human is a device that turns itself first into ash, then into flowers. The ash is a device that turns itself
first into flowers, then into honey. The honey is God's gift to the human. The optimist believes chance is his servant. The pessimist recognizes it as his master. The optimist trusts in heavenly judgment. The pessimist fears earthly retribution. The optimist is surprised to find dirt under his fingernails. The pessimist always knew it was there. The politician promises to kick down the door. The door is open. When it was closed, so was his mouth. The priest believes the gates can be oiled. They're off their hinges. When they were barred, he demanded our indulgence. Whatever, the poet prefers a window. Each night a spider's web grows. It is made of absence. Between, that is where the poem grows. Between the visible, the invisible. Only the invisible owns everything. We measure the seen. The invisible then, and that spider. The theology of beetles. God is inordinately fond of beetles. They cover all parts. Comprehensive arguments for design. They cannot comprehend the foreign heavens. They are unfamiliar with the spectroscopic analysis of stars, hydrogen, helium, magnesium, sodium, and the iron of swords, or chastity belts, or the nails of the cross. Our footsteps move them, but do not call it wonder. I'll close with a poem for my father. Dear Dad, happy birthday. I hope you're okay. There's snow expected, yet I can't wait to break the surface. Your gumboots are heavy with yesterday's mud. I measured the boundary in order to buy more wire. That fence is for tomorrow. It would be good to have your hands correcting the tension then, but I must be going on like this, alone. Thank you. Thank you, David. Michael, it's your turn. Michael, so great to see you. So great to see you, friend. It's all right. I just want to begin by saying that the dedication to my new book carries two dedicatees, and it's Paul and Yuta Schimmel and Ray Baroa. My first poem, All About the World. Last week, my friend's daughter Cassandra asked me in a small voice of wonder if I wouldn't mind, could I tell her all about the world? Today, she telephoned me and said, I'm going to tell you about yesterday and about poetry too, since they had been hearing poetry at school. I said, because I couldn't think of anything else to say. And besides, it had been hard work not telling her all about the world. She said then, lowering her voice, letting me in on a big one. Poetry is when words sing. And then she added, since she was in that kind of hurry to catch up with tomorrow, about 100 years from now, trees will be called very important people. I could hear that already she knew enough all about the world to keep her singing. And the next poem is called Sparrow Bird. The dream arrived carrying a new language. She said, I'm going to tell you all about me, and then you can tell me all about me. Let me remember sparrow talk, how it is to sing what I desire to embrace. It's going to be a film put in backwards, so that the beginning begins at the end. It plays like this. It has been told with a glow of gratitude that Sparrow Bird was a little bird of good news and a messenger of peace. I was once before and am now one of those.
a singing sparrow bird. And the next poem is called Small Things. She fell in love with small things. Big things always ended up looming, casting shadows. She said, I want to be as close to the earth as life itself. I want to listen to the first crocuses of spring, and I want to open my eyes to the light and listen to the music of the hummingbird, the color of loveliness. How can there be anything smaller or more delicate than the pulse of life, breathing in and breathing out? And the next poem is called The Moment. When you came to the end of the moment, no full stops allowed. There's leaping, a little music here, a little music there. This is the moment to make full song an unending story of who we are. Time out of time, how love comes calling on the wings of birds, so alive in their moment of song. And I'll end with self-portrait, missing persons. What is this real thing that is always absent when I begin to paint what is not there yet? What I want to paint is who has gone missing. Where I might have gone missing is a mystery. I've checked missing persons and can't seem to locate myself. Well then, not an answer is always a question, more or less. Thank you. Thank you, Michael. Thank you. Paul, turn on the mic on the left side. Hello, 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 hello. Oh no, oh no, oh no, oh no. Okay. Bueno, Paul, the issue for this is that there is probably another computer on in the same room. Okay. You have to turn that off immediately. Yes, sure. Is that okay? No, there is another computer in the same room. You cannot have two computers on the same channel in the same room. Take it either off or to another place. Microphone. Hello, can you hear me? Yes. Oh, thank goodness. My name is Paul Schimmel. I'm sorry about that muddle. My first poem is called Reading the Water, and that will be followed by 3 river poems from a series I wrote on New Zealand rivers. And finally, a poem called 6 Chairs Missing, which was formerly a restaurant in Christchurch, New Zealand. And that poem is dedicated to Michael Harlow. And if I have time, if there is time, I might put one more poem in. You can tell me at the end.
I'll let you know. Yeah. Reading the water. The pool drift of surface tension, punctuation of a trout rising. In the ripple, light ripples over stones, a wind chiming crystals and spoons. One sound in the water, another the stone in the stream. At night, there are pools of complete silence, deep enough to drown the moon. We are always reading the water, longing to recover language before words. Mataura River backwater. A spring creek feeds the long backwater, widens and waits. Willows, the reedy edge, tumble down my of manuka and old iron. The backs of trout, dark, almost black, as they glide in palaces of water plants, through portals between the minarets of a Persian morning in their emerald water world. Marafenua River 1. Days the river is a ribbon of light, banked by schist and grey stone, glistening. Look, and such a small shift as lets the light dancing on the water fall through to the space below, and the trout down halfway, holding place in a deep pool. With their bodies, they are listening to the river. Marafenua River 2. In the gorge corridor, slewed stack rock, beneath the blue vault, the Marafenua tumbles, stills to deep crystalline pools, a stone boat for words. And last but not least, 6 chairs missing for Michael Harlow. The chairs at table are waiting, a silence of linen, glasses and prison light. At the end of the beginning, a song to absolve language, unfolding the spaces before words, their grammar of wish. Each thought within the thing itself, a unicorn in captivity. How the first world is dream space and time, until words, uninvited, lift off, fly in free associations, tumble to alphabets out of order. Such conversations, even the tables are talking to each other. So I could read one more short poem, or how's it going? Okay, I'll just read Camargue 19.
Paul. We have to go to Ike because we used the time. Yeah. Ike. Ike. The next poet, Ike Kennedy. He was here just a second ago. Oh, here you are. Kia ora, my name is Ike Kennedy. I'm coming to you from Aotearoa, New Zealand. Reading two poems. The first is the opening poem of my newest book, Sick Power Trip. It's a poem called Individualistic Societies. I fixed every problem I ever had until I couldn't, at which point I became the problem. I was a flat tire, a pigeon freeloading in civilization's attic. Watching my bank balance drop became my new favorite sport, replacing my old favorite sport, walking everywhere to save money. I was sick. I was broke. I was on an ice flow of shortcomings. So that's when the universe decided was the funniest time to push the self-reliance gospel at me. The playlist of my life was full of artists who had chopped down trees to build their own guitars to sing songs that said, if a comet is heading for the Earth, we must celebrate the ambition of the comet. If you don't like that the sun sets, then it's your responsibility to stop it. And the other poem, slightly longer, which is why I'm only doing two. This is called An Only Child poem. You don't expect the man on the bus speaking booming business English to switch to soft, excellent French halfway through his phone call, inviting someone to his birthday piss-up on Saturday, one moment laughing about the old falling down juice and grilled meats, and the next talking thoughtfully about the years settling over him like heavy snow, covering up the shallow footprints he has been able to leave on the earth. Why the change? And why French? And why on the bus? You imagine a random francophone stepson or an old family friend or someone joining the call from the Paris office, but no. These are embarrassing ideas, lacking explanatory power, and as obviously wrong as drinking hot coffee through a straw, and then you realize what the actual answer must be, which is that he is speaking to his mother, speaking the language he learned to speak for his mother's sake all those years ago. Yes, his dear mother, who wanted the world for him to be big and full of boulevard views and difficult philosophy and methodical cooking and paintings of women on swings, his saintly mother, who would pack his cornichon sandwiches when she got home late from work, so they'd have a night in the fridge and she could get exactly 6 minutes more sleep in the morning before she would see her boy off to the school bus, to his elite, expensive academy. Her boy, her trésor, her chouchou, her little bouquet. Thank you. Perfect. Thank you very much, Ike. And perfectly, we have been able to assign 5 minutes to each poet from New Zealand. So, Terry, you have your 5 minutes now. Thank you. Thank you very much. Thank you. I feel most privileged. Kia ora tātou. I'm going to read 4 poems, and they come from 3 books, ranging around the Zero 2014, Tending the Landscape of the Heart 2019, and my most recent book, Leaning into the Wind this year. So the first poem I'm going to read is called My Mother's Hands. My mother's hands appear in the strangest places,
I see them in war zones, bandaging pain. I see them alighting on the back of birds and resting in prayer on the disappearing flukes of whales. They approach me as a rain shower or rise toward me like smoke. In memory, my mother's hands have no particular colour. They are swathed in motion, flowered objects needing some mix or other, bunched objects gripping a spoon or spatula, precision objects working and threading needles. I can still feel the ridges of her soft black glove, enfolding my own small hand before the pikelets arrived. The day I cried before her in all my adult grief, her hands fluttered helplessly, searching for some lost key in a mislaid purse. It was all right. In the end, when my own hand took in the chill of her domed forehead, I could see that her hands had resigned their commission, free at last. Love poems I never wrote. The love poems I never wrote burn with an impossible yearning in embers that glow still. Notes impossible to sound, shrill in the circling of larks, high in the dangerously livid sky of morning. These love poems I never wrote, I rake up as gold, profligate autumnal leaves, forever windblown, always whirling away beyond recall. The moment like a dying fall when the tongue thickens and anticipatory grief sickens in the stretched, unplayable string. These love poems I never wrote, scored like blackbirds on overhead wires beyond reach, beyond words, beyond music, beyond breath. Leaning into the wind, I'll start with a little quote from King Lear. Blow, winds, and crack your cheeks. Rage, blow, you cataracts and hurricanos. Spout, till you have drenched our steeples, drowned our cocks. Lear at a loss, raging against the storm. Mind in a maelstrom, fists frenzied, shaking with the shock of a frightful falling out with the best of his being. Poor, forked creature be damned, seizing on scapegoats, ripe for reduction, whipped away the robes of richness, the blinkers of flattery, as the broken brain burns and his heart returns. And finally, a poem called The Place of Rocks. I am entering into the place of rocks, beyond the reach of stars and the olive grey eyes of dealers. Every smooth face is a facet of something else, as the granite melts in the play of shadow and the music of ash. Here is the place of unreadable meters, where the past is a tide pulling me back to the ground of stillness. I hug the dark, which washes over the cracks out of which a poem crystallizes in its own glory of stone. Thank you, everybody. Thank you, Terry. Thank you, everybody. Thank you, New Zealand poets.
the amazing poetry of that marvelous place of the earth. And we move on now with the poetry from Korea, South Korea.一群逐水而居的人们，最早划独木舟抵达，追鸟、捕鱼、唱歌采薇。之后是你祖父的祖父莅临，聚拥了一片片山水。那时天空与眼睛一样蓝，云朵与肌肤一样洁白。你们安心牧羊耕地，草长莺飞。再后来，我与我之同类浩荡抵达，聚拥了片片山水。切割打造水泥森林，我聚拥了你。你安静看我，如看那些生灵，仿佛从未消失。我称你谋深处一只游荡的精灵。直到秋霜冬雪来过，直到鸟雀呢喃，草木细语，山水风雨，小狐狸终于脱胎修成，携手安居云朵覆盖下的山林。นกพิราบขาวภาวนาสันติภาพโดยเมืองหลินประเทศไทยดูสินกพิราบขาวบินในยามเช้าวันเมล็ดพันธุ์แห่งความหวังลงในอากาศโลกเก็บเกี่ยวข้าวในฤดูใบไม้ร่วงที่มาถึงดูสินกพิราบขาวในแสงแดดที่เผ็ดจ้าร่วมร้องเพลงแห่งสันติภาพขอให้โลกสงบสุขและปราศจากสงครามดูสิแสงสีทองยามอาทิตย์ตกนกพิราบขาวเล่นในสายลมที่อบอุ่นเล่นนกหวีเห็นสันติภาพขอให้โลกสงบสุขกวีหยิบปากกาขึ้นมาผ่านบทกวีเนื้อหาที่เผยแพร่ระหว่างบรรทัดขอให้โลกแคล้วคลาดจากภัยอันตรายนักดนตรีเล่นเปียโนเพลงเพื่อชีวิตทำนองเพลงล้วนภาวนาเพื่อมวลมนุษยชาติไร้ควันสงครามปราศจากเสียงคำรามของระเบิดจิตรกรวาดภาพทันน้ำภูเขาอันงดงามดวงดาวส่องสว่างไปทั่วทุกมุมโลกขอให้มิตรภาพและความรักที่ดีกลับมาแต่เธอนกพิราบสีขาวไว้ในมือและปล่อยสู่ท้องฟ้าพระอาทิตย์ส่องแสงลงมาอย่างพื้นโลกทุกคนใจดีอบอุ่นใช้ชีวิตแสนสุขร่วมกันผู้คนต่างศาสนาและต่างสีผิวเรามาร่วมกันเถอะปลุกป้อนสันติโลกกันเถอะให้สังคมกลมเกลี่ยวและพัฒนาคุณภาพชีวิตร่วมกัน过年，作者冰花。
走进新的一年，春节总是绕不过去的村庄，儿时张灯结彩的街道，梦中变了模样。童年一起看烟花的伙伴，梦里多了陌生。梦中总是匆忙踏上归程，又总是赶不上航班，急醒了又添新惆怅。漂泊似流放，生活在没有标注30和初1的西历，谁会在乎我的乡愁？多想化为一幅春联，贴在家乡的门上。多想变成一幅年画，贴在家乡的墙上。多想把一切丢掉，只想和妈妈一起包饺子，和弟弟一起燃鞭炮。春节点亮了我的乡愁，把眼泪流下，让我的乡愁回家过个年吧。Hello. Greetings and blessings from Sydney, Australia. My name is Michael Hislop, and I'm a writer, poet, and artist. My heartfelt thanks to Chris Chen and the Oceania Poetry Movement for inviting me today, and thank you for joining with us. I invite you to come and visit at www.michaelhislop.com for a bit more about me and my work. Today, I've chosen something special for you. It is one of the first poems that I ever wrote, called Old Man, Old Friend. And it came to me while I was reading about the old man on the mountain in a William S. Burroughs novel in 2022. So here goes. Old Man, Old Friend by Michael Hislop. I have the privilege to call as my friend, my brother, old man, my friend. Old, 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 ancient to be more precise. I have known him for lifetimes, old man, old friend. The eons and the ages tell upon his face, lining the cracks and crevices, and tangling in his draped locks and beards. When I gaze at him, his features tell tales of the epochs and the centuries. His eyes glimmer hard, not with light, but of obsidian stone, and his voice is silken reason, dripping disdain, old man, old friend. I visit him often, dutifully like a grandson. I've done this so many times before. The habit, a need, it feels normal to do it many, many times more. Every visit is ritual.
I attend bearing my gifts. I'm always welcome. His home is my home. Old man, my friend. Brotherhood over infinity. Can you even comprehend the emotional unity, my brother, my friend? The old man welcomes me, unfurling his impeccable hospitality. I sit under his wings here. No harm can come to me. We settle into our rites, communion, our conviviality. We talk without secrets. We are as friends be, old man, my friend. But far too short a visit for me, for distant responsibility calls me. And as I bid farewell, I am hit with sad melancholy. It is hard, so very hard, to farewell my brother of lifetimes across centuries, old man, old friend. But I smile deep inside, for I know with a solid certainty that I will always see him again for infinite eternity, old man, old friend. Written for the old man, my friend. Old Man, Old Friend by Michael Hislop. Thank you for joining me for today, and I'm ever grateful for your interest and support of my work. Have a great weekend. Take care. Hello, my name is Võ Thị Như Mai. I'm Vietnamese living in Perth, Australia. Now, I am an editor. I do books for author out of my free time. I do translation, and basically I spread the culture whenever I can. Today I'm going to read for you some poems from my books called Traces of the Way Home. You are a poem. Poetry is the gentle gift, offers the deepest affection. It is the moment of serenity, the place for feeling to take form. Some dress verses without a soul inside, others clear like a flawless empty glass. True poetry is warm from the heartbeat, a hint of longing left on the page. Reading a meaningful poem asks for patience and tender space, for courage to stay a little longer, like smelling the scent of rainfall. I love you, and that's not all. A new poem to feel you from a distance. My verse is filled with hesitation when you hug me tightly from behind. Now, the next one is I am poetry. I am the last dew on the face of humankind after the rains of machines. Touch me, your fingers still tremble as if for the first time. I wander through blue light, half dream, half disappearance. Eyes read, souls forget. Do not build me a tomb, open instead a window. Let me dance in digital storm, a voice of Vietnam still ringing in the wind. And the next one, I just read short one, okay? Rainbow. Every drop of rain is the art of returning to our Mother Earth. We outgrow the rain, feeling the scent of wet soil, brightened by sunlight. Childhood runs barefoot through the puddles of our minds, rainbow in the sky. Where sun and rain meet, the past can find its way home, visible fragment. The planet shivers, meditate in the drizzle, soaking to our soul. And rain is neglected, the umbrella remembers, sad tears of goodbye. The language of peace.
We met before the words began, in the serenity between two syllables. Your eyes filled with the scent of another sea. Mine held the taste of the rain on the village lanes. We spoke in heartbeats, and the heartbeats understood. Somewhere between hello and xin chào, a poem spreading its wings. Not every sound needs translation. Sometimes light interprets it better than language. And when we parted, the sky kept spreading our message of peace. The last one for you. Home of many flames. I was born in the highland of Vietnam. I live beneath the vast sky of Australia. I walk among the footsteps of children, teaching them how words can open a world. Bright Lord Heaven is a gathering place. Bangladesh meets the heartbeat of oceans, voices with the same human fire. 50 times we have lifted the same lantern to keep the flame alive. I stepped into this circle with small offering, knowing that poetry is for everyone. It belongs to the soil that raised me. The languages that I learn every day, the students who keeps me awake and wonder. This is the celebration of the widening path, and a reminder that poetry walks with us, waits for us, and will always gather us home. Thank you for listening to me, and I wish you all the best, and we all want that peace in this world. Thank you.在这里有一个小岛，一间小屋，还有水中的2个倒影。时间把我们遗忘，我们也不问春夏与秋冬。我们和远古的河水一起回到初始，我们和静静的流水一样，没有什么闲愁，也没有尘世的纠缠。静静的清澈里，映的是我们的单纯的童年，又似乎是我们爱情相遇的最初。我们不问蓝天上那片白云来自何方，也不问那艘白帆驶向何方。小岛上，我们已不再是幽梦的歌唱者，我们只是和阳光下绽放的枝叶一起微笑，笑那个沧海里飘落的所谓不堪的曾经。在这里有一个小岛，一间小屋，还有水中的2个倒影。我们和道别的夕阳再见，我们和不老的爱拥抱。生死的逃避，双边散人。久违了夜幕，你再次缓缓地降临，可是要把我带走。我看见孕育我的那颗金子，奔流不息，
勇往直前，在生与死之间走过钢丝，跳过10月的龙门。我可以感觉到你的命运，相遇、浸泡、壮大、成长。你幼年的思想像鸟一般奔放，橡树般宏大，像光的触手般的纤细，去感知残酷的社会。从醒的天窗看见死的尊荣，又从死的身上看到生的模糊。我们都来自同一个地方，也一定埋葬到同一个地方。Hello everyone, a very happy Lunar New Year to you all. My name is Dimitra Harvey and I'm coming to you from beautiful Darkinjung country, which is on the central coast of New South Wales. So I thought I'd read for you today a poem of mine which is called HORAS, which is taken from the scientific taxonomic classification for the white-bellied sea eagle. Haliaetus leucogaster, white-bellied sea eagle. Waiting for my train, I look to the mudflats, the shut wallets of the oysters, wads of eelgrass green as $100 notes. The other day, deeper out, where the tide pours in, where masts pitch like pointers on spring scales, I saw you lift snapper like a spill of coins from the foam, saw you scribing zeros above the bay, saw the polished keyboard of your underwing, the white feathers, the black feathers. This afternoon, you make no bargains with tide water. As the sun trawls the valley with its hazy drift nets, as freight trains hurtle down the tracks, I catch you hanging on updrafts, watch you tender your wings to highways of light. You fall down the sky like a hand wiping the slate clean, float upwards again on hot winds lingering beyond their season. I know, even as the dusk descends, it was time transfer. You wind and slowly wind that silky ledge of air.《海边》，作者廖世京。天海边，犹在人间梦间。寻觅的眼在圆舞曲里幻变万千。远处海浪的斗牛狂舞比艳舞更艳。眼前的依莲画着悠悠的圈，在与脚尖欢快的缠绵。
轻松的旋律，惬意的琴弦，还有长笛的音符，套住了几个浪尖。今日的海浪向下凡着牵，星光点点，金光闪闪，细细密密，圆圆。这人生，这遇见。Hello everyone, I'm Su Yun, a poet from China. 今天我为大家带来2首诗。追雨，我用积蓄买了货车，又在货车上继续生活，积蓄了床单，积蓄了铝锅，积蓄了茶烟，积蓄了蛋盒，点一片风的杖，煎一片星的光，把藏掖的10年用一朝来唱，唱向山林挤出的牛羊，唱向牛羊挤出的蝶峰。当一片云落到车厢的钢筋上，我就忘了轻重，一脚油门把自己挤出秦岭。望波，我追不上认定的波，母亲尽力看阔阔的河。至夜半，外公的眼角搁浅了尼罗，我一并拈起，但我行动得太缓，完成不了对一个人的提纯。Thank you very much. Footprints. Footprints on the beach, the waves wash away. Every time they do so, they dance and sway. Yet footprints etched upon the soul stand as emblems fair or foul. A newborn's mind is a blank page, a belief without blueprint. Its ribcage forms a fragile cathedral. Its breath hums hymns of humanity. As volcanoes erupt in its chest, the magma of anger can stone its heart. This stone can be soaked in the venom of hate, or nurtured to gather the moss of love. Thank you. The Death Knell of a Civilization by Frank Dong. This is not Verdun in 1916, a hell of the fire and the smoke, a bones piled high. This is not Poland in 1939, nor the Maginot Line in 1940, where betrayed toil the dark sky like lightning. I see the olive branch soaked in Gaza's blood, and the last sunflower in Donbass. As the swarms of the drones sweep across the vast plains, each pixel becomes the coordinate of the grave. People use high-tech to calibrate trajectories, but they can't align. The starlight flickering in the people's
of our eyes. War has developed into holograms. Soldiers wrapped shrapnel through neural links, while pace scarps over inside fiber optics, becoming a festering ourselves of data that never helps. When AI begins to calculate the shelf life of human civilization, we finally realize the most precise killing algorithm can never decode the tender smile of a mother nursing her child. In this moment, I heard the synchronized motion of all satellites, like thousands of bronze bells tolling through the weeping clouds, raining out the death knell of human civilization. Thank you. 流年逝水，作者莫湾克，美国。东望白云高，飘月过山峦。一抹海韵碧水，轻洒天边。银虎啸，年初有千帆竞渡。丑牛摸，似水流逝在眼前。春风即将轻拂，花颜柳绿。节后动月，偶见凛冽风寒。遥感故里，一片银装素裹。思念家乡，常常忆起逝年。岁月带走悠悠韶华时光，青春往事，默默留恋无言。Watching white clouds floating high over the mountain in winter. A touch of sea rime spreads across the skyline with clear water. At the beginning of Year of Tiger, there are thousands of sails racing. The Year of Cow, moon in front of my eyes like water flowing through over. The spring breeze is about to blow the flowers blooming and the willows green. After festival, the freezing moon occasionally has the cold wind like winter. Remotely Sing Sing hometown that is dressed in silver. Missing my hometown often remind me the past year. Years took away the leisurely younger time. The past of youth is silently nostalgic and remember. Alice in Gaza by Lucia for World Poetry Movement. Eyeless in Gaza I tread the millstone of misery, grinding the bones of the dead like so much grist, crumbling them into fine grains that blow out into the desert. Take care where you tread. It is not sand you walk upon, but the countless dead fallen in defence of this narrow stretch of land.
wedged between hostile borders where our enemies rejoice in our suffering, flanking that wine-dark sea no saltier than the tears I shed. I stand alone in wisdom's seven-pillared palace, now derelict. Her voice is silent in the streets and marketplace. Her cries for peace are muted by the mothers wailing for their dead children, her table overturned, her feast ruined, her maidens fled to the refugee camps. There is no refuge here for me in wisdom's ruined palace. My arms outstretched, I push those pillars apart until they crash to the ground, taking me with them. Eyeless in Gaza, I have no wish to see the wreckage of all my hopes and dreams. 和平的曙光，作者大力雄，中国香港。诵读大力雄，中国香港。炮火轰隆，划破夜空，如流星雨般此起彼落，震耳欲聋。酣睡的人们，噩梦重重。一觉醒来，罗房震塌，血肉横飞，哀鸿遍野。炮弹的洗礼，又是一场欲望的回响。无休止的冤冤相报，终究两败俱伤。人类的真善美，早已被贪嗔痴吞噬殆尽。不禁叩问苍天，同属地球村，相煎何太急？可恨无辜的普罗大众，却要遭此共业。地缘战争、国际霸凌、单边制裁，为何黑暗和光明总在纠斗不休？绝望与希望总是轮回不止。当地球拖着千疮百孔的身躯，在浩瀚的宇宙漂浮，也不过沧海一粟，微尘一粒。我们还有什么放不下？放下吧，人类的天空不需要硝烟，只留给和平的曙光。放下吧，人类的天空不需要硝烟，只留给和平的曙光。Hello everyone, I'm Anna Keiko for Shanghai, China. Thank you for inviting me again on Water Power today. 大家好，我是来自中国上海的诗人安娜惠子。很荣幸第4次为世界诗歌日读诗，我也组织过3次为中国诗人参与世界诗歌日读诗，今年是第4届。今天我自己读2首诗，第一首《新年》。
时间即将越过界点，我聆听喧嚣和远方树林风声细语。昨日已不复存在，明早空中的火焰如我心中的祈祷。当你走进拒绝的那一瞬，时间能带着我的名字前行。冬季能有一些绿叶走出盲区，开始吟诵自己的方言。远处的笑声不再节制，树根下虫蚁在潮湿中发出呼唤，而时间不知不觉地走远。下面一首是一切应是无设防状态，不要让抑郁跟随你，不要让虚伪走入你的里程。卑微一笔无形的债，认识你自己吧，用双手污染时间。走在荆棘丛林的你，要有鸟的勇气飞出迷雾的森林，穿过狂风暴雨，每一进出卸下灵魂。走进一间小屋，邀起阳光雨露进来，种植的心灵生长万象，如燕雀。一切应是无设防状态。Thank you very much， 谢谢大家。读诗，爱之伤。独处的时候，暖阳从屋角斜斜射下来，我坐在阴阳的矮椅子里，让往事在心里翻江倒海，在耳旁絮叨不停，品着你的曾经的山盟海誓是怎样的由甜而淡，像一朵羽绒在光阴里飘来荡去，最终不见了踪影。我不断安慰自己，我深深告诉自己，你要坚强，你要坚强，心痛也不要喊，心碎也不能哭。尽管还有美梦，也不放过我，让我的期待一次次被路过。我还是让光阴一寸一寸将它斩草除根，将它烧成灰烬。你好，我是中国上海诗人曹小航，很高兴今天为大家朗诵2首诗，一首的题目是《1米之外》，另一首的题目是《双面》。1米之外，写一山水，歌一层秋雨。山川迷离，水泊清朗，柳树倚湖边，宁静也就是宁静。1米之外，你站在原地旋转，对面或是背面，不用握手，对视比肩。一朵荷在夜的心洁白而立，击败所有花城里的玫瑰、蔷薇、紫藤。就那么1米，远是1米，近是1米，疏是1米，密也是1米。一个站立的姿势就是拯救，一个巴掌里的暖
就是有声有色，无需懂得，不需质疑。双面，身体游荡在人间，排着队伍寻找灵魂。灵魂腾云而上，不屑于一张膨胀变形的面具。接受或者拒绝，日与夜的交融还在，善与恶的转换还在，无论你飞到哪里。在春风吹过的花蕊，在青铜色时光的魔镜，在海鸥拍岸的大海，在千年相思的古刹，我就是一朵泪作雨的杏花，我就是一枚照见百年真相的古剑，我就是一尾穿过滔天海浪的鱼儿，我就是一座晨昏颠倒也不休的笨钟。我找不到更好的自己，但我就是你的身体，是你想念中的想念，是你生命中的生命。你藏在我的背后吧，让我担当你掳落的欲望，而你必须证明我是飞翔的天使。谢谢大家。没有哪片土地是陌生的。作者于农。不知名的鸟从我的儿时起飞，而今在千里外相遇，如见故友，认得其相貌，依然叫不出他的名字。依云为瓦，天空下没有哪片土地是陌生的。风中吹云的翅膀，一次次越过气候的地界，沉淀在栖息地的羽毛，是飞向高度的纪念章。一天天送走黄昏，飞过闪电织成的夜幕，从未飞出梦里的家。大家好，我是中国诗人李冠琛，很荣幸为世界诗歌日献上一首小诗，题目是《玫瑰的馨香》。黎明之前，我聆听着涛声，拍打礁石的浪花，溅湿了夜晚，寒冷的天空，飘落丝丝雨滴，深深的期待那一轮旭日东升。闻着花香，我期待那温柔的晨曦，于是无限明媚的阳光呵护嫩绿的小草，展翅翔飞的小鸟盘旋在蓝天白云，仿佛有一种声音源于自信和真诚，陪伴着天使翔飞的旅程。亮丽的彩虹，我深爱着雨过天晴。有一条潺潺小溪，淌过了险峰，于是亿万颗星星伴着月儿闪亮，仿佛是一种能量，源于那康健的社会，总有玫瑰迷人的馨香。谢谢。再献上我的一首小诗《母亲的名字》。门前那条小河能装下无数条帆船，因为它可以川流不息。从日出到日落，聆听着潺潺水声，于是母亲怀里的孩儿熟睡的微笑甜蜜温馨。
母亲的名字刻在了儿女们的心上，因为她是5月的康乃馨，含包着豁达与善良，因为她是苍穹的星星，闪烁着智慧的力量。阅读那诗语缠绵，愿宽厚的人生茁壮成长。记得母亲的名字是一份贤惠里的善良，她总爱怀揣真诚，将一枚温婉的月亮去拥抱苍穹之浩瀚。于是我深深期待晨曦的明媚，感恩母亲赋予我人生的艳阳。清明节快到了，念一首关于纪念的诗歌，写给儿子刘云帆。突然想到了身后的事，写几句话给儿子。其实火葬最干净，只是我们这里没有。不要开追悼会，这里没有一个人懂得我的一生。不要请道士，他们唱的实在不好听。放3天吧，我等一个人很远，3天过后没来就算了。有的人永远都是错过。棺材里不用装那么多衣服，土里应该感觉不到人间的炎凉。2，忘记说杯的事，弄一个最简单的和尚杯。抬杯的人辛苦，可以多给些工钱。杯上刻个墓志铭，刻什么呢？我想一想，就刻个痛字吧。这一生我一直忍着，没有说出来。着的时候叫石匠师傅轻一点。3，清明时候事情不多，就来做一做，不用烧纸钱，不用挂青，我没有能力保佑你。说说家事，说说那本兰花开了没有，最近看了什么书，交了女朋友没有。不要提往事，我没有忘记。你看石碑上的那个字刻得那么深。不要提国事，我早已料到。你看看石碑上的那个字刻得那么深。冰雪下有我青春的梦呓，我已将光亮留在泥泞的山路，我已将芬芳留在荒漫的大漠。不想猜测我的鲜艳为哪一片云珍藏，还有残存的甜蜜，将会从容哪一片草木。冰雪下有我青春梦呓，我蓦然回眸，回眸那春雨的朦胧与天真，夏日的热忱与焦作。生命的枝叶终将凋零，我只是想知道，
所有坠落的果实，距离真爱还有多远？ Spring's Awakening, Annals of Ice, written and read by Gui Qingyang. A crack awakes the Celadon jar's side, where ancient bones trace the prophecies in flame, when wings of insects break the frosty tide. Beneath the ice, the potter's wheel turns slow to grind the annals that from kill smoke grow. In crane's slab nest, a serpent sleeps, curved tight. The plough seven spanned its frozen arc does keep. Its tail tip taps the valve of waking light. The clan squirrels turn, all birds to dusk confined. Bound by the knot that ties all humankind. Grandmother brews the stars in frost pear drying, while fern-tiled eaves stretch veins through time's design. The sword realized the waterway's old rhyme. Stone necks and keyboards strike, their sparks arise to carve strings tied on chords beneath the skies. The migrant birds shed the bronze gears of the sun, uncoil soft springs where willow catkins run. Old honey seeps through rains that wood has spun, flooding each frozen line that time has won. From this hour, blossoms turn where dreams began. Que la luna era de oro, que era un mundo de cristal, y al querer seguir la historia nos pusimos a cantar. La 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 luna, la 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 luna, ay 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 la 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 luna, la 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 luna, ay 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 ay. Y así fue como una noche aprendí más del amor, pues cantando fantasía creyó más mi corazón, y más nunca la tristeza de mis lágrimas bebió, pues alegre por la vida voy cantando esta canción. La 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 luna, la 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 luna, ay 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 venga. La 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 luna, la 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 la
El 32º maratón de la poesía del Teatro de la Luna. ¿Está Mario aquí? Escondido detrás del micrófono. Música porque sí, música vana, como la vana música de un grillo. Mi corazón, ecológico y sencillo, se ha despertado el grillo esta mañana. Gracias, poetas, por venir. Muchas gracias. Yo represento, como les dije, a Luisa Futorazzi. Dice este poema: mezclar sin que se formen grumos, suave, con paciencia, pero con uno que otro golpe enérgico, indispensable para llegar a puerto, y por milagro despertar otra vez, hoy sin ayer. Tener en cuenta que cortada la nata ahuyenta agriando el todo sin remedio. El poema: primero hervor, flor de sal, velo más tenue de rocío y fulgor último de un arco iris a punto de desfallecer. Entre los pliegues de 1000 hojas anida miel, anida espanto y machacona la cadencia remota del danzón. No estoy aquí, canción de inmigrante. I am not here, immigrant song. No estoy aquí a rimar la confusión que ya conoces. I'm not here to rhyme the confusion that you already know. Ni estoy aquí a cantar platitudes de un mundo duro. Nor am I here to sing the platitudes of a hard world. Ni estoy aquí para discutir, fajarme, emborracharme. Nor am I here to argue with you, or to fight, or to get drunk. Ni para robar tu ánimo con falsas sonrisas blancas. Nor to rob your soul with false white smiles. Ni limpiar sangre de tus pisos brillantes antes de cenar. Nor to clean the blood off your shiny floors before dinner time. Ni ser objeto de sus burlas, el tema de sus programas de televisión, nor to be an object of your jokes, the topics of your programs on television, ni a vender sus drogas o estafarte, ni a matarte, no veni vidi vici, ni a conquistarte, nor to sell your drugs or to screw you over, nor to kill you, no veni vidi vici, nor to conquer you, o reconquistarte, ni a semonearte en voz superflua. Al contrario, traigo agua dulce para apagar tu sed. Nor to reconquer you, nor to sermonize you in a voice superfluous. On the contrary, I bring you some sweet water to quench your thirst. Vengo con frutas para endulcenear la lengua triste. I come with fruits to endulcinate your sad tongue. Ni para vender, ni para comprar nada, sino regalar. Not to sell, not to buy anything, instead to give. Vengo a estar calmamente en sombra fuera de tu luz. I come to be calmly in the shade outside of your light. Vengo a bailar, pero no con tu esposa, sino contigo. I come to dance, but not with your wife, instead with you. Vengo con buenas noticias, sonrisas, sí, caricias. I come with good news, with smiles, and yes, with caresses. Vengo yo aquí, serio, no más para compartir esto. I come here, seriously, only to give you this. Gracias. Malena, sulle note di questo tango ballo sola e nello specchio davanti a me, nuda, mi accarezzo, ma non mi voglio bene. Se me ne volessi almeno un po', non sarei già più qui ad aspettarti. È una storia triste come questo tango, ma il tango non è triste.
è un'altra cosa. E io adesso qui non sono triste, sono un'altra cosa. Sobre las notas de este tango bailo sola, y en el espejo frente a mí desnuda me acaricio, pero no me quiero. Si me quisiera aunque sea un poco, ya no estaría más aquí esperándote. Es una historia triste, como este tango. Pero el tango no es triste, es otra cosa. Y ahora aquí yo no soy triste, soy otra cosa. Gracias. El poema que voy a leer ahora es de un proyecto interesante. Rey lo va a mencionar tal vez más tarde. Es una lectura de un poema que está literalmente en la luna. Nos invitaron a una antología que se llama The Polaris Trilogy, Poems of the Moon. Y de hecho es la primera vez que lo voy a leer en público. Interesante el proyecto ese. El poema se llama Tierra. Aquelarre de estrellas y sombras, el tiempo y su eterno presente. Encrucijada del espacio y sus dimensiones, apasionada singularidad la tierra. En su fecundo regazo, hijos e hijas nos entretenemos dibujando signos con secas ramas de olivo, flotando fugaces en ella, unas veces con parsimonia, otras con furia, miserias en sueño, heridas en quimeras. Pensantes y sorprendidos, cruzamos tiempo y espacio sobre la delicada piel de fuego y agua, roca y viento de nuestra única e irresistible morada. Aunque Fernando ha hecho alusión a ese proyecto poético, voy a hablar de eso en otro momento, porque ahora yo no soy Rey, soy Luisa. Circería. Creo que todos saben el mito de Circe. A estos hombres los transformé en versitos, los confiné en libros y revistas, porque con los tiempos que corren no es cosa de andar encima procurándoles bellotas ni margaritas para los días de guardar. En cuanto a Ulises, ese de Ítaca, díganle que de áspides, sapos y mastodontes como él tengo llena la sartén. Además, el juego circense de las resurrecciones no es una especialidad mía. Yo ahora tejo, créanme. Imperio de la ley y de la orden, veredicto. The rule of law and order, verdict. Despertaron de la pesadilla nacional presionando sobre ellos. Did they awaken from the national nightmare pressing down on them? ¿O sucumbieron precisamente al momento cuando todos miraron hacia otro lado? Or did they succumb at precisely the moment when all looked away? Abundan los ruidos de la calle, martillados en la construcción, los pío-píos de los pájaros. Street noises abound, hammering from construction, the chirping of the birds. Un veredicto llega desde adentro, mientras afuera la vida sigue, pero no para George. A verdict comes down indoors, while outside life goes on, but not for George. Gracias. Cicatrici. Svelta passavi il filo nel lago, così velocemente sei passata via. I tuoi occhi di bosco brillano sopra il comodino, ma non l'anello. Col lago tu sapevi riparare il danno, dando punti invisibili nella mia carne. Grazia plena, Ave o Maria, tutte le sere pregavi, chiedendo perdono per i miei peccati. Perché sei andata via, madre, senza finire di rammendarmi? Cicatrices. Rápida pasabas el hilo por la aguja
y así de veloz te fuiste. Tus ojos de bosque brillan sobre la mesita, pero no el anillo. Con la aguja tú sabías reparar el daño, dando puntadas invisibles en mi carne. Gracia plena, Ave, oh María, todas las noches rezabas pidiendo perdón por mis pecados. ¿Por qué te fuiste, madre, sin terminar de remendarme? Voy a aprovechar ahora para leer un homenaje que le hicimos a Johnny Pacheco, que es el fundador del ritmo La Salsa, que es oriundo de Santiago de los Caballeros. Casi nadie lo sabe, de la tierra de donde somos Rey y yo. Entonces voy a hacerle ese homenaje al creador de la salsa con un poema que se llama Salsa, y que yo espero que ustedes escuchen en su cabeza la clave cubana, dominicana, caribeña. Ahí vamos a ver cómo sale. A ver, comenzar. Nada de ritmo, quiz, menos de roca rodando, solo salsa. Salsa no de Versalles, salsa no de España, salsa no de Italia, salsa latina, Caribe salsa que se prepara cual pregón de madre vieja. He aquí la receta. Sobre 3 cucharadas de café, 2 de azúcar y una pizca de mambo, guaracha y cha-cha-cha, marinadas en cazuela de barro con habanero, son, guaguancó, pasión y jazz. Para suavizar la pasta, añadir ternura a ritmo de corazón. Un poquito de manteca y generoso repique de timbal. Poner en baño María acompasados quinquillos y tresillos de trenzada piel de chiva parida y chivo cimarrón. Luego, para que se ponga picante, hay que ponerle candela, arenas en sol derretido y ron. El sabor del manjar está en la salsa. Salsa moré, salsita de origen caballero de Cuba o de la calle Cuba, Johnny del Santiago I. Salsa seria, salsita, criollo, fonema, cantao criollo, que solo se traduce cuando la sensibilidad hace diana en el ritmo. Ritmo de voces en rumbón y tumbao multiplicadas. La palabra es salsa, salsa de agua, ají y pimienta, salsa de risas arrebatadas, lánguida salsa, salsa sensual, salsa mestiza, salsa mulata, salsa sin par, salsa sangre trascendida, salsa que a trópico huele, salsa jugosa que las penas colorea de azul mar o azul cielo. Emoción de tierra adentro, salsa maná que trasciende el sabor del momento, salsa que agria se pone en soledad, salsa sanabria, salsa de estrella, no importa marca, queremos salsa, Pacheco, danos más. Salsa de Anaísa y Changó, de misterio a contrapelo, salsa que destila el cuerpo que aspira a otro cuerpo, salsa que ensalza la gracia plena al dibujo y al mariposeo. Necesidad de Atlántico redimida, marcando los acordes breves con breves jadeos. Salsa para comensales de sonidos y silencio. Salsa, colosa danza y contradanza, gusto justo en el punto de las ganas del hombre y la sensualidad de la dama. Alma ebulliente en el paso y medio, en la argucia del antebrazo al rodear la estrecha cintura, de la mano que rebosa en donde la espalda acaba, toma y daca y toma, alucinante salsa que cuanto más placer da, acaba. La vida es salsa, salsa Fania, Johnny, danos más. Yo me voy al delta. Este es un poema en tres tiempos. 1. Vengo de un río donde las aguas bajan turbias, parecería que ni se movieran. Es un légamo infestado de tarariras, lampalaguas, caimanes de ojos dorados, y en las orillas, pecio, por fuerza, los amores se deshacen en ese agua barrosa, se los traga la corriente, los brazos del río cuando llegan al delta para respirar gimen, sollozan, se atragantan con los muertos, sin calificativos, sin aspavientos. El agua no es sensata ni insensata. El cariño y los detritus corren idéntica fortuna,
Se atoran y consumen en los ríos. Los mismos gusanos corrompen las plantas, los animales y la gente. Nada está hecho para durar, para quedarse, ni siquiera el mundo. No te apures, vos tranquila. 2. Los camalotes aprovechan la volada, se hicieron por un rato con el horizonte, desconfíen del celeste y más del blanco que para nada es inocente. 3. En manos de Monet, los camalotes se disfrazan de nenúfares primero y de ninfeas después. Detrás del relumbrón, él y yo sabemos que la procesión va y riela, pero muy por dentro. Tema de música. Estas las canciones sencillas. Estas son las canciones sencillas que nos mantuvo despiertos hasta tan tarde, resonando en nuestra cabeza. These, the simple songs that kept us awake so late, ringing in our heads, pensando con los pies a todo pulmón, palabras gritado a la noche, thinking with our feet at the top of our lungs, words shouted into the night, unos sonidos que nos dan vida, conduciéndonos, empujándonos blanco. Estas son las canciones sencillas. Some sounds that give life, driving us, pushing us blank. These, the simple songs. Gracias. Bueno, sigue Penélope estando aquí con nosotros. Así es. Ítaca, el encuentro. Esta vez no me puse a tejer, corté los hilos y salí de la casa. Ítaca ya no era mi prisión, era el eco de algo que aún no conocía. Caminé por las orillas, las mismas que Ulises cruzó, pero esta vez eran mías. Las olas no me hablaban de él, hablaban de mí, de lo que fui antes de esperarlo. Me metí en el agua límpida, azul, como el silencio que guardé durante tantos años. Me dormí sobre las algas, soñé y hablé con las sombras. No me pidieron explicaciones, sabían que yo también era viaje, que yo también era regreso. Y cuando desperté, encontré a una mujer con la máscara blanca que venía buscándome. Nos miramos. Yo era ella. Ella era yo. Ambas éramos umbral. Gracias. Entra, mas no calles. Así en la oscuridad un relumbro esa áurea galaxia. Así sobre las sosegadas aguas del perfecto equilibrio, una ola es inminente revolución. Así contrasta en mí tu silencio. Háblame, hazte fragancia o verbo, ostina tu linaje de rosa para saberte aquí al perderte entre mis laberintos. Canta dulce cítara de mi embeleso para sentirte ardiente entre las orugas de mis raíces y mi tierra. Gime, llora o suspira fervientemente. Deja que tus ruidos habiten lo que intuyo por eternidad para que te escuche mi alma y te escuchen todos los habitantes de mi metro cuadrado, para que te conozca mi boca, para saberte desafío, para sentirte sangre. Entra, mas no calles, no sabría qué hacer contigo, desnuda. Con lápiz al margen de la agenda. El paraíso no existe. Entonces no pude haberlo perdido, ¿verdad? Entre saber y creer, extravío las últimas plumas de mi copete imperial. Hoy toca encontrar ángel, mañana predicar en el desierto, pasado, lunes, descanso de la compañía, y el mes entrante, liquidación por cambio de ramo.
tiempo tormentoso, diluvio universal. Paisaísmo total de 4 estaciones. 4 seasons total landscaping. Ellos insisten que todos nos montamos en escaleras mecánicas tan doradas, presumidas, que nos llevan abajo hasta estacionamientos sin ninguna salida. They urge us all to ride down golden escalators to dead-end parking lots. Aduladores, mentirosos, mejores personas que el dinero puede comprar. Sycophants, liars, the best people that money can buy. Siempre puliendo la fachada de una torre blanca cuyas raíces se extienden firmes dentro de los verdaderos rancios de la basura. They polish the facade of a white tower whose roots extend firmly into rank garbage landfills. Grazie. Donna, il tuo corpo vorrei accarezzare, sentire i tuoi liquidi caldi scorrere, portarli alla mia bocca e bere. Non ti ho trovato sulla spiaggia, nuotavi tra i coralli, hanno togliato il tuo cuore e sanguini. Sulla sabbia bagnata crescerà il fiore della tua maledizione. Impuro, impudico, impavido amore, ogni notte muore sull'alba il tuo nome, sobre el alba. Mujer, tu cuerpo quisiera acariciar, sentir tus líquidos calientes fluir, llevarlos a mi boca y beber. No te encontré en la playa, nadabas entre los corales, han cortado tu corazón y sangras. En la arena mojada crecerá la flor de tu maldición, impuro, impúdico, impávido amor. Cada noche muere sobre el alba tu nombre. Gracias. Extasía contemplar tu bravía silueta de palmera, tu cuerpo, leve resistencia del ser al no ser, temblor de un demiurgo travieso arrancado al vacío, horizonte de eternidades y tierra para el tacto nacido. Tu cuerpo, vértice donde el aire se deshoja, su lúdico rumor de cascada, su misterio como de abismo. Tu cuerpo, racimo de sol y racimo de sombra, ángel indócil del agua, silueta de pez, seducción de pájaro, persistente instante resistiéndose al olvido. Tu cuerpo, la utopía vislumbrada de mi cuerpo. Este poema se titula Luces que a lo lejos y tiene un epígrafe, viene con un epígrafe que la autora se olvidó poner de dónde venía y yo, como ustedes ya me conocen, decidí ponerle la procedencia. Es un texto de John Dos Passos, de un libro titulado, lo tradujeron al español como Balance de una nación, pero en realidad el título original en inglés era Los primeros fundadores. Y dice el epígrafe: podéis arrancar al hombre de su país, pero no podréis arrancar el país del corazón del hombre. Si usted se fue desierto allí durante 40 años, la mitad de su vida, no hay vuelta posible. Huyeron las orillas, las arenas, las veredas. A los parasoles los barrió el viento. El nuevo país envejece con uno y adopta nuestros propios tics. Arraigo, desarraigo, son palabras huecas. La realidad está en los huesos, las mareas y las lápidas. Esta es para mi mamá que murió hace 30 años. Ay, mi Teresa. Oh, my Teresa.
Ay, mi Teresa, trabajabas por ellos como querías. Oh, my Teresa, you worked hard for them as you wanted to. Esperándote como me esperaba en banco sucio dentro del metro, con gafas de sol, en tu profundo dolor. Waiting for you there as you waited for me on a dirty bench. Perdóname ya por la sequía, por mi malo retraso. 23 años después regresaron todas las mariposas. Forgive me now for the drought, for my mean delay. 23 years later, all the butterflies came back. Gracias. Voy a leer un poema que está dedicado a un poeta puertorriquano, Alfredo Villanueva, que leyó aquí en el Teatro de la Luna hace muchos años. Alfredo se fue, entonces yo le dediqué este poema en la espera de verlo otra vez. Efectos secundarios. Tú tenías una sonrisa polaroid y esa extraña luz en los ojos, sin destino ni curación, destellos de una historia, la que nunca has contado. Cerrada en la torre almenada de la memoria, sin las luces de las fiestas, ¿qué hago ahora con nuestros días de pasamanería, cuando deshilábamos poemas en el vino de la alegría? Y las impresiones con los desnudos de jóvenes imberbes que coleccionabas, ¿dónde las pongo ahora? Aquí está todo lleno de vidrios y no hay ya lugar ni siquiera para tus miradas rabiosas de cuando estabas en guerra con el mundo, pero no con las palabras. El día que te cansaste de estar siempre en guardia, me dijiste que yo te enterraría entre los filosos huesos de la memoria. Pero no, aún estás aquí, omnipresente. Sigo escuchando tu voz, nena, que me llama, cada vez más débil, más fina. Nena, nena, ven, detente un momento, siéntate a mi lado. Palabra que ve, palabra que toca. De mí tendrás todas las cosas peores, decías. Y yo te entendí, gota a gota. Somos como aceitunas, solo cuando somos aplastados expresamos lo mejor de nosotros. Está escrito. Hoy busco una felicidad diferente y el infinito quizás tendrá piedad de mi ruidosa soledad. Gracias. Entra, ven, entra, mágica flor de luz que en el aire serpentea. Persona eres, tu presencia seduce, llama. Lázaro, levántate. Acércate, Lázaro. No obstante me preocupas. ¿Quién me asegura permanencia al abrir las ventanas? ¿Cómo estoy seguro de tu sombra? Entra, ven, entra, hiere mis oídos. Entona tu melodía terrible, inyéctame desarraigo. Hiere mi gusto, deshaz en mi regazo tu equipaje de humores y amores. Hiere mi olfato, esparce a mi vera las fragancias y el polvo de tus intimidades. Hiere mi tacto, frótame cada ristra de piel con tu voluptuosidad de poesía. Hiere mi cerebro, reconstrúyeme el alma desde este mar de ceniza y hazme templo de tu fe. El patrón. Un cuervo aleja al ave de mal agüero, en su lugar coloca sus alas joviales y escribe en el aire su dilema sobre la concordancia. Un cuervo con una ala rota no es signo de debilidad ni miedo, es señal de desamparo, pero no de derrota. No podría además escribir sin el cuervo que ha vuelto otra vez a acompañarme cuando escribo afiebrado sin remedio. Su poema es turbio como una tormenta de sílabas en un campo de plumas.
Voy contra la neblina, tranquilo. Mi calle sosegada me conforta. Mi poema es un patio con sus macetas de 3 colores y la parrilla que humea su sabor a carne asada. Aquí todo sucede. Mi madre se pasea entre los árboles y mi hija riega las plantas. Los cuervos escriben conmigo una oda al joven Mozart. Así pasan los días cuando cartas no escribo ni saludo a nadie en el vecindario. Sombras en la balanza. Estos cuerpos habían luchado al temblor de siglos, décadas para que los olvidados y desafortunados sean dueños de sus decisiones, del mapa del saber, llave y abismo. El esfuerzo valió la pena, avanzar en la evolución social, hasta llegar al perfecto equilibrio en la educación de mentes libres. Convencidos de ganar el territorio de los errantes, se creó la fundación. Los más antiguos lo recuerdan, fueron testigos del crujido entre mundos. A la orilla del conocimiento, todos los matices se cruzan con los desbordados. Reivindicación angulosada por siglos de sangre y ausencia. Ahora, por la deuda de los masacrados, se convierten en feroces verdugos. Una masa influyente entre minorías despreciadas, guerreros protectores que se acercan, asaltan y saltan el pensamiento, sensibles por instinto al eco de la esclavitud, jueces que empuñan un brazo ante el vocabulario vetado, sacrilegio, prohibido pensarlo, deformaciones sin culpa, donde renace las palabras malditas. En este panteón, el estandarte de la igualdad busca un honor para el perfecto equilibrio. Se fusionan en la intención, en el talento y torpeza. Inhabilidad controlada. La ley del equilibrio dictó la mezcla. En el aula comenzó el desgaste. En la comunión con los excluidos van muriendo las capacidades. ¿Qué extraña fuerza emana de la fragilidad cuando se institucionaliza un espíritu? Las mentes se apagan, no por falta de luz, sino por exceso de sombra ajena. En las mismas plazas seguimos moldeando el ingenio. En este equilibrio de la balanza, la tecnología nos disuelve. Somos un manto de peso muerto. Buenos Aires, un Luxigivech, Chupandejón, Quetarrique, Anila Matios, Nomadi Peonic, Shiachue, Matios Machajanila y Kikot Machajanila y Masoa. Más cerca. Bueno. Buenas tardes, gracias por la invitación y voy a leer un poema que dice así. Jinvistishten, Maya, Chorche, Shpishvi, Riachapel, Manutsta, Riachapel, Shayohupasaj, Riachapel, Mahun, Naohta Chupan, Riachapel, Manjepel, Tane Alahim, Riachapel, Shachoh, Richin, Yachon, Chikeri, Chikopi, Ritijoner, Ricol, Raken Rubi, Yohutsubi, Kanata Riohrachachzi, Tokyohru, Takyoh Chombi, Pachapel. Mashate tikri chong khekhe tak binaqi nchavi kari tok mukambi periushikai yohrurah chishikai kona bihun ir tok stimatyoshir chue khekhe tak binaqi ncha paroyovar oriqachapal manipeta shanalesh vipe patak kachi ni pos vipe patak kaku shrikin riqatsen ni pos vipe rikin kikotem
rikin ritruki kotemas de kakush tokrekate yohrubar pisahvi hakariti honel magni costa chishikash nuterri roqih richim de lesahkan ronogel de kachapel ronogel de koshonamanik ronogel de tzit ronogel de kachapel chupan de kanima keri shoqih pe chiqih netak ashahvich de kachapel man utsta to rikin jujun shikash rikin jujun ashomar shkachop rutsino shikhupa kahak arihun jun isonem shkayek chupan rushit util yekakush. Soy la niña maya a la que le dijeron: tu lengua no sirve, tu dialecto es atraso, tu lengua no es civilizada, tu dialecto suena feo, tu lengua solo es para hablarle a los asnos. La maestra nos miraba como cagada de chucho cuando hablábamos en cachiquel. Ni hablar saben, inditos estúpidos, decía. Entonces iba por su regla y nos propinaba sendos golpes. Algún día me lo agradecerán, inditos estúpidos, sentenciaba enardecida. Pero nuestro idioma, lejos de irse, nos brotaba del corazón, surgía de nuestros labios con cada sonrisa, manaba de nuestra boca como las notas alegres de las canciones de cuna con que mamá nos adormecía. Y la maestra incansable, a chicotazo limpio, persistía en desprender palabra por palabra, sonido por sonido, letra por letra, el idioma maya de nuestro corazón. Así fuimos creciendo, oyendo cada día que nuestro idioma para nada servía. Entonces, con cada golpe, con cada humillación, comenzamos a odiarlo un poquito, hasta que un día triste decidimos encerrarlo en algún lugar profundo de nuestro ser. Poetas y lunáticos, os confieso que estaba yo un día cantando por aquello del amor a la sangre y los amigos. Dime shilgerin parleru, dime que comes como areninas del mar, del campo flores. Tienes unos cuellos, niña, y unas pestañas, y una llenguina parlera, con que me engañes. Os decía que estaba cantando cuando soñé y me llegó como un vómito astral el viaje al interior. Y surgió el primer poema, Mirando a las estrellas. Pasión incontenible, he querido deshacerme de tu abrazo insano, porque has sido demasiado tiempo mi único alimento en el espejismo equívoco de los signos cifrados. Logré aplacarte hibernada en un largo paréntesis que se quiso prematuramente victorioso, y te creía muerta, pero aquí me tienes, de nuevo contagiada de tu fiebre, dispuesta al periplo a los infiernos. Mírame sentada en la terraza, temblando, con la cara vuelta a las estrellas, escrutando anhelante las señales de tus emisarios, atenta a los navegantes del cosmos que surcan las constelaciones en aves gigantes de apariencia siniestra.
los navegantes que llegan silenciosos, consultando astrolabios cuando las gentes duermen. Namaskar. On this August occasion of World Poetry Day 2026, my greetings to all fellow poets around the globe. We are here to recite our poems in our mother tongue as well as in English. So we have 6 poets, prominent poets with us. They are Dr. Nurpahan Selma Begum, Dr. Vijay Shankar Barman, Dr. Kamaluddin Ahmed, and Kukhol Adoptó, and lastly, but not the least, Bonali Borgohai. So we are assembled here to celebrate the August occasion of World Poetry Day. Thank you. Thank you very much. সপোনৰ টোপনি ভাঙে কবিতা লিখিবলৈ বহিলেই অজস্ৰ দেউকা মেলি চৰাই এজনী উৰি আহে As I sit down to write a poem, a bird comes flying, extending its countless wings. She breaks the siesta of dream. Flapping her wings, the dream rises up from an unfinished sleep. The pearls of word drop down from the dreams. I pick up the pearls first in the fear of losing them and stitch them up in a garland. The words embrace each other. The dictionary of poems feels honored. The bird sees everything. Had I been a bird with countless wings, towards the pearls of words drop down. The poem is translated by Vivekananda Chaudhary from Assamese. House. You built a house, fixed your nameplate at the gate to ensure that all the happiness of achievements cannot escape. Fixed grills and put locks at the gate during the night. You built a house, escaped being branded as homeless. Of course, your anxiety showed at trivial issues, but you had literally turned mad for the house. You were restless to venture out. If you were inside, you were restless to return home. If you were outside, still
Staying inside home, you got drenched in the shower of thought. The sprout of your dream wilted under the soft sunlight. You were filled inside your own abode by the bullet of worry. You could not comprehend that the body of the house is true. But yours own is false. False does not protect truth. Neither do they live together. Home is stable and consistent. You are unstable and inconsistent. House is speechless and you ruleless. Things just does not match. But still, one day perhaps, you can just dangle, transformed into an oil painting on the wall of the house you built, maybe or may not be. Kobi Potna. Kobi aji, Horote ase. Teor hote Bishuna, Oloch abe Puri ase. Hora. Not Hokar Potna. Words, disreputes. A poem translated by Krishna Balburua. The poet is at home today. The disrepute of not staying at home lives on the side of his bed. The poet appears not to celebrate his daily life without poetry. While passing each moment of his life, uttering each word, singing each song, every day he remains not as anyone. You know that ArteVivo, who at 19 left poetry to be a car driver. Is he a poet only while he paints, or else? Why not Octavio Paz dye his songs shoelaces? Why not Milton sing his baby's napkin? On whose night would Coleridge write Midnight Frost besides his sleeping song? Why not Jivanananda be seen returning with a loaded bags from the market? Why not Nilmoni set up a garden of roses and thorns? Why not Matsubatsu plant banana trees? Why not Kim Hanshu look for human being, not angel? Some aspires to be poet, just to become a human being, nourishing his life. They want to store memories, cleaning cupboards. They fry and boil lintels. They find out their daughter's lost socks, stitch, split buttons. Though the poet stays at home, the disrepute of not staying at home shall remain with him forever. Many a stone. Today's Bohag has come through fleetiness. There was a time when the air was soft.
The bandanas bloom in the nearly forest. Youthful granite split the bud, the murmur of a shooting brook whisper the ears. Once there was a hailstone. You press the hailstones tenderly. There was an emollient warmth in the stones. There was also a soft waft of bliss. In the gasp of Bohag today, you rushed away, panting out of reach, to listen to the scream of torment and death force of the stones, tinged with the hues of fire. Yet once, with utmost earnestness, you had carried for me a fistful of stones. There was no fire in them. There was emollients. Bohag, the first month of the Assamese calendar. The poem has been translated by Krishna Bova from Assamese. Couplets. After reading Milan Kundera. Revealing your white bags, what symphony are you presenting? Just after being on the ground, you weeny lot, with you teeny weeny heart throbs, do you seek to make Goethe listen to the weeny digest of weeny sounds? Souls, in my consciousness, the couplets have enclosed Beethoven with the right eye and Goethe with the left. Prayer. The unuttered words hide themselves in the caverns of the mouth. A pace of heavenly light rests stuck upon them, offering of after eyes all along the road, so much of Lucas blooms just at daybreak. The hues of after eyes have remained the same. The Lucas flowers have remained as Lucas. They have forgotten the rules of transformation. The words that have stuck firmly in your tongue are now confined at the prayer house after getting pronounced. Unable to emerge out, they are perplexed over the way of exist. Your unuttered words are emerging from the prayer house and heading straight towards God. Poems have been translated by Krishna Bova from Assamese. Thank you. শিল শিলচটালৈ ফুলৰ থোপাটো আগবঢ়াই দিলোঁ আৰু প্ৰাৰ্থনাৰত দুহাতেৰে শিলচটাত তেওঁক থাকিলোঁ। মোৰ আৰু সলাবলৈ আন একোৱেই নাছিল, নহলে বুকুত এপাহ সাজিব খুজিছিল শিলচটাই। মোৰ বুকু, এওঁৰ বুকু, তেওঁৰ বুকুৰে বাগৰি উশাহ চুটি বুকুবোৰ হৈ উঠিছিল একো একোছটা শিল। শিলৰ বাগিচাখনৰ পৰা উভতিবৰ পৰত শেষৰটো পলক নপৰালৈকে শিলাস্তম্ভবোৰত জিলিকি আছিল কাঠ মেলি ৰোৱা দীঘল দীঘল উশাহ ফুলৰ থোপাবোৰ। আটাইৰে বুকুৰ পৰা আটাইবোৰ শিল খহাৰ পাছতহে গছবোৰত আকৌ খালি জালি ফুল ফুলাৰ কথা। কাহানিও কতো বিচাৰি নোপোৱা হাতৰ তলুৱাৰ অদৃশ্য সৰিয়হ এমুঠিত উশাহ গজে, উশাহ সৰে, উশাহ গজে। গ্ৰীষ্ম, বৰ্ষা, শৰৎ, হেমন্ত, গ্ৰীষ্ম। December, January. Finally, the marriage was solemnized between December dusk and January Sorgheri. Fed up with their long affair, this time taking the vow of making a home together on the New Year's Eve, throwing a feast to the entire world, both sit together to tie the nuptial knot.
The following year, on February, they had born a son, followed by a daughter the following March. In due course, on a certain April, a granddaughter, followed by a grandson in May, a few years after, followed by a great-grandson in June, followed by a great-great-granddaughter in July, followed by in August, September, October, and November. Years rolled by, country rolled by. Since dreaming a dream at two different places at the same moment, at two far corners of the earth, as they suddenly woke up with a start, they understood. They remained eternal lovers. Had it been Sorgheri, had it been thus, perhaps something would have materialized. But they did not have any such surname or title. Have you by any chance came across this young pair who were supposed to get married on the forthcoming January 1? This poem translated from Ohomia by Sri Vivekananda Chaudhary. Crystal sun, crystal apple. A crystal sun on my study table. No heat, no light, not even motion. But I can't remain even a day if I can't see this captivating sun placed on my study table. The sun on my study table is like a temple and is inspiring like the sun in the sky. Suddenly at my wish, the sun this time came to my creek and turned into a blood apple. But this inspiring apple is matured beyond imagination. I can't gulp it down even once, in spite of being in my grip. The crystal apple changed its form, again turned into a sun, a crystal sun. কি ভাবি আছিলো অলপ সময় মই সেয়াকে ভাবি থাকিলো বৰষুণ পৰি ৰদে শুকুৱাই পেলোৱাৰ পাছতো মই ভাবিয়ে থাকিলো বজাৰলৈ যাওঁতে মোনাখন মেলি আগবঢ়াই দিওঁতেও মই তাকেই ভাবি থাকিলো পাচলি দিওঁতাই কিবা কিবি কৈ আছিল তেওঁৰ লৰচৰ উঠ আৰু হাতৰ ভংগিমাত চকু ফুৰালো ৰাস্তাইদি আহি থাকোতে অতি নীৰৱতাই মোক কাবু কৰি পেলাইছে অথচ কোনোবাই খুন্দিয়াই যোৱাৰো উমান পাইছো মই আছো ক'ত আছো যদি নাই মই ক'ত নাই কৰবাত অসম্ভৱ খোলা হ'ল তৰপ ফালি গুচি যাবৰ মন গৈছে কাম উনাই সেয়ে ৰৈ আছো পাহাৰখনে চেগা চুৰুকাকৈ ৰঙা হালধীয়া ৰংবোৰ বুজি লৈছে সিপাৰে কি ৰং ফুটিছে এবাৰ চাবৰ মন গৈছে কোনোদিন মই ৰৈ থকা নাই মুখৰ হালধীয়া পথাৰখন পাৰ হৈ বেলিলৈ মুখ কৰি বেলিফুল পুৰৰ কাষত থিয় হওঁগৈ সময়ৰ গ্লানিক নাপাত্তা কৰি গলি যোৱা ঘড়ীটোৰ কাষত নিচুক হৈ বহো মোৰ আত্মাৰ মাত শুনি থকা ব্ৰহ্মাণ্ডক কৈছো মোক দেখা পাই থকা পোহৰক কৈছো স্পৰ্শ কৰি থকা বতাহ জাকক কৈছো
বিশাল কেনভাছ এখনত মোক বহুৱাই থবলৈ বিয়পি পৰা ৰংবোৰক গত লগাবই লাগিব। তাকে ভাবি ভাবি মই ভাৱনাৰ আঁত হেৰুৱাইছো। পিছে মই কি ভাবি আছিলো? Women. Water do not have any color, like a woman. Or is it that women do not have any color like water? I am a woman. I do have color of my own. I do have dreams of my own. To fly the kite of likings and dislikes, there is a sky loaded with the fruit of all possibilities. I am a man, forbearer of 3 ages. I drop down, turning into color. I soar up, turning into smoke. How do you just call me a mere bedmat? I am a woman. Don't contact me with a defeating comparison. We do have our own color, a sky to paint up with brush. My sky. I have pieced up the sky. If in one piece there is house, in another a part of a tree. In one piece a tubal, in the other fluttering a leaf, a few restless floatings. Yes, one can split the sky like this, can see in different form a very ordinary picture. Once I did not feel like seeing my own reflection in water. I threw a stone to break the water, the shape of the face. One can break only the face. Yes, one can. At the most, what might happen. Once I gave a person a piece of bread. Did he also think that? I handed him a piece of the sky. I piece up the sky and see, stick my head in an unknown lesson, pushing myself hard to understand it. As we get the scope, we speak and explain out the words in one word. Some words connected to bird, in the other, those connected to it. My both poems are translated by Vivekananda Solve. Zar Kuonie Gulomari Thora Duror Rongatilatu Noir Bukut Hauli Pora Ezopa Gos Naubor Pore Sorkoria Ratie Putitoy Hoindhar Humnia Hemontor Hek Botazape Urunga Kora Nirjon Khoror অতদিনে ধুলিয়ে রাখিছিল থাকি পুৰণি এখন ভায়নে যোৱা ৰাতি বৰষুণ যাক এৰাৰ পাছত দেখো শীতালৰ মজিয়াত শুই থকা এটা ছাঁ মোৰেনে So here the English translation, and it has been done by eminent translator Nirendranath Thakuria. Winter. Shrouded in fog, the distant red hillock, a tree leaning over the river. Canoes glide over the rapids. Night bears the size of dusk. In the lonely house, emptied by the last autumn wind, an old violin has so long remained
covered in dust. Last night, after the rain, I saw a shadow lying at my head on the floor. Was it mine? The next poem, Transition. An unseen locust nibbles at the sprouts of my heart. Seen through the draw tube of microscope, the shadowy figures that move about blow the dying embers, the tired centuries of my soul. Why does the sudden thought of a water bug that keeps floating at night all alone over the cold water of the old pond, quiet and lonely, want to drown me in the abyss? The last one I want to read, that is poet, and it has been translated by my friend Jayashree Bora. Poet. Even after death, that unwritten poem will search for me amidst the embers. Will wait with bent fingers, seeking my breath in the hollow of an unexploded green bamboo. Turning into a dragonfly at the edge of the river, will try to catch the scent of something. It will bend over to look at the pages of the poems, assuming them to be mirrors, and will keep waiting. Still, will not sit at even once on the armchair in my tidy house, but just like termites dig up a pot and build an anthill in my bosom. And after the rain stop, hoping to see me, will come out with head tilted, searching for my warm hand and the blue hands. Perhaps many poems will come and go. Even after my death, the poems will wander around, looking for my body of flesh and blood. At a damp corner of the woods will fall silently a poet flower. Oh, the poets of my heart, till the poems, that unseen flower is me. Thank This is all from Assam, from Okhomi and Pakha. We're very proud. I consider it a proud privilege to be here with all the 5 poets, prominent poets with us. I must thank them. And I look forward to see to the next year of this grand event. Thank you. I'm from Iran and a Kurdish person. I write poetry in Kurdish and Persian language. Here I present to you a poem in Kurdish titled Journée, which means decent life, and a poem in Persian titled آواز عشق و آتش و درد. First, Kurdish poem. نمزانی که همه بی که چطوی آور کوربای چم
دیما ظالم نلوا یا نه ایمش رمنا سینه ایمش سچنا دل دیاما وی پرخم نمزانی که هنی تا و چنی تا و چکو و تا و کی جینمان جان بکران جانمان نان بکران سر سفرمان بینان چم گروا دل پرهون لو خنه بزنان نمزانی که هنی کی وینه ایمه ایچه نشدی شان و شان بیمان خم سر شادی ملو شون و شون بیمان مرگ چم چرمه و بچم چمرا دسم سو من مردمان کرو زنمان هون مگرو مردمان چپلمو کیم زانو با چوبی بشبار باخمان زرد خزانن تم تال سورمان چر دنانن چم بیاری یا نمان چینه حسارم ور بچار ایمه پیاسمانن لو خنه بشبار بختوارن تو رو شو رنج و ازاون لش پرسایل ایمه زام جواون کیوتش اینه وراهن نمزانی چمانی که هنی سور خوای چو سراماش چه دری هنی براماش بیکه ایچا و درو هرچی هن و هرچی نین هرچی وی و هرچی نین و مل خوای بچار مشنان و تویر سر ایمه مزنان نهنی و سننی نواسیم چم نهنی و سننی نواسیم دم نهنی و سننی نوارزیم وو نهنی و سننی نوارزیم نو بارزیم بندریم مل بیریم چه میان وی و بی وی بشبی این ویمان بو مال من زین ویمان بو اگر ما چه ایمن مزر سا چه ویمان بو اگر مرده چه ایمن جین هیجا چه ویمان بو اگر مرده چه ایمن جین هیجا چه ویمان بو. The second poem, which is presented in Persian, is a hymn dedicated to the great Iranian singer and musician Master Shahram Nazeri. به هوای آواز تو آسمان را جام دران آهنگ باران است به هوای آواز تو آسمان را جام دران آهنگ باران است به پژواک آواز تو دره ها تا ژرفا دردند قله ها تا بلندا فریاد به طنین آواز تو نغمه های دور دیروز ترنم لبهای بامداد امروزند به سوز آواز تو دل آتش سوزان و سرکش بی واهمه از پایان خاموش خاکستر روشن است به روان آواز تو آب را خیال دریاست خیزاب را خروش بی پرواست به زمزمه آواز تو واژگان را ولوله شعر است معنی پوی شعر را شور عریانی است مستی جوی آری به جان آواز تو سوگند که عشق و آتش و درد به نوش آواز تو گوارای جانند آری به جان آواز تو سوگند که عشق و آتش و درد به نوش آواز تو گوارای جانند. I'm Kahyali from Turkey. I study in Başkent University, American Culture and Literature faculty. I am 24 years old and I've been into poetry and music since I was 10 or 12 years ago, and I've got a lot of poems, so
I think I have to go further reading some of them, both Turkish and English. So I'm gonna go with the first one being a Turkish poem, and it's called Bodrum Bodrum. Bugün beni öldürdüler. Zamanında şiirlerimi dinlediler. Zamanında beni dinlediler. Zamanında çok güzeldiler. Koltuğum üstünde zıplarken bana şarap verdiler, güldüm. Ayna vardı elimde kaldı. Oysa vermek öyle yakındı. Ama bugün öldüm. Oysa zamanım varmış. Çiçek falan toplamadım lan. Arıya küsmedim, aşkı sevdim. Karşıma dünyayı falan almadım. Sırtım benim babamdı. Güldüm. O kadardı işte. Zamanında her şey o kadardı. Bana atları gösterdiler. Turist olma dediler. Ben bir kez bile kartpostal doldurmamışım. Yükseklikten korkmuşum. Kolumu kırardım anca, kaynar geçerdi. Ama öldüm bugün. Zamanım insanın değil. Şimdi eve döneceğim. Dönmek var ya o kadar güzel ki. Sanki bir ablam varmış gibi. Rahat, hayat, hayat. Şimdi eve döneceğim, uyuyacağım. O kadar işte, daha ne? Başka akıntıda su boğmazmış gibi gelir insana her defasında ama su nedenle akarsa aksın susuzluğu hatırlatmaz mı? Bugün zamanı saydım, sayarken vardı zamanım. Yeah, I'm not sure if I read it correctly, but it's a poem that has to be sounded like this, in this tone, you know, a little monotone tone. Funny. The second one being onun portresi. Dakikanın ilk saniyesi yelkovanı anlamaz. Kapıya asılı meyve sepeti, ılık sıcak, kılık değiştirmezler sevenler. Tam orada, değişmezler. Ve şehrine gidilen sevgi kişileri daha da özlerler. Kalsın derler anlarımız. Seni bulduğumda da öyleydi. Ben nasılsam oydum. Dakikanın ufağıydı, günün en gün olanı. Ne de çok diyebilirdim bir şeyler. Ama büyüdüm. Gördüm, güldüm. Boynunda öpülmeyi bekleyen sessizlik, burnumda sabırsız nefes. Sen bana soru gibi geldin. Cevaplarsam yağmur yağacak. Ve kapıda kalacağıma kapında kalırım diyeceğim. Ne ile cebelleşmişim ki? Sadece saatleri özgür kılmam kâfiymiş. Tam karşımdasın. Ve sanki daha ilk gece. Yeah. I think maybe another poem must be good, and I think it must be in English this time. And let's go with Ballad of Bruised. I just wrote it today. Come all the specters of a rushing line, come all tires of lace. Once your children through the Wago run, then you can make them warm beds. I used to be one dimer's boy, in the eyes reaming love. Back then, all children were friends. I wouldn't have to look above. 20 years or so, they had to go, with perching beaks at the kegs. Whatsoever, boys, alone and low, with boots that promise broken legs.
No matter where I ask out a bit, to a brotherly crowd, they introduce me to a lying aid, calling me a Boy Scout. Wouldn't I ever see to myself, as the scaffolds hang low, turn my lamp high, to never delve deeper in sleeps of slow? How much longer will drag me here, to be somewhere or not? Will Delilah get her Samson cleared? Am I loved, or is it a knot? Hold on, keep tight, my fellas, I console stripping kids. Hold on, just hold your horses, says a slipping Alice. So come all ye with crooked hairs, comes the last curl at last. Say hello, and then spare a cheers. It just seems like the last. Hello everyone, I am Rahman Parhaftsar and I am honored to share the voice of my Kurdish heritage with you. Poetry knows no borders, it guards our dignity when the world is filled with hardship. Today I bring you the words of Ahmed Khani, a legendary Kurdish poet whose work embodies the bond between land, love and liberty. Let these verses serve as a brief reminder of our collective human struggle and our enduring hope. ساقی تجبو خود کرم که یک جرعه می تجامی جم که دا کشف ببد لبرم احوال کانه دبیت میسر اقبال ادبارا موی گها کمالی آیا بویه قابل زوالی یا هر وها دل استوابت حتی وکو دوره منتهابت قد ممکنه اوج چرخی لولب طالع ببتن جبو مکبکب بختی مجبو مرا ببت یار جارک ببتن جخاب هشیار رابط جمجی جهان پناهک پیدا ببتن مپادشاهک شور هنر آمه بیت دانین قدر قلم آمه بیت زانین درد ما ببینیتن علاجی علم ما ببینیتن رواجی گردی هبو یا ما پادشاهک لایق بدی یا خودی کلاهک تعیین ببو یا جبوی تختک ظاهر بدبو جبو مبختک حاصل ببو یا جبوی تاجک البته دبو مجی رواجک از مام ده حکمتا خودی دا گرمانج ده دولتا دنی دا آیا به چه وجهی مان محروم بالجمله جبو چبون محکوم هر میرگیوان به بزل حاتم هر میرگیوان به رزم رستم بفکر جعرب حتی به گرجان گرمانجیه یه شبه برجان او روم و عجم بوان حسارن گرمانج همی نچار کنارن هر دو طرفان قبیل گرمانج بو دیره غذا گرن آمانج او قلزم روم و بحر تاجیک هندیکو بکن خروج و تحریک گرمانج دبن بخون ملتخ وانجک ودکن مثال برزخ گرده هبو یامه اتفاقک وکرا بکرامه انقیادک روم و عرب و عجم تمامی همیان جمرا دکر خلامی تکمیل دکر ما دین و دولت تحصیل دکر ما علم و حمت تکمیل دکر ما دین و دولت تحصیل دکر ما علم و حمت انواع ملل خدان کتیبن گرمانج تنی دبی حسیبن هم اهل نظر نبین کو گرمانج عشقک نکرن جبو خود آمانج گرمانج نپر دبی کمالن
اما به یتیم او بمجالن. سپاس. Hello everybody, my name is Ali Reza Abkar. I'm a master student in language technologies and digital humanities at University of Turin. Now I'm going to recite 3 poems from Parvin Ehtesami and Nizami Ganjavi. The first one is from Parvin Ehtesami. محتسب مستی به ره دید و گریبانش گرفت. مست گفت ای دوست این پیراهن است افسار نیست. گفت مستی زان سبب افتان خیزان می روی. گفت جرم راه رفتن نیست ره هموار نیست. گفت می باید تو را تا خانه قاضی برم. گفت روح صبح آی قاضی نیم شب بیدار نیست. گفت نزدیک است والی را سرای آنجا شویم. گفت والی از کجا در خانه خمار نیست. گفت تا داروغه را گوییم در مسجد بخواب. گفت مسجد خوابگه مردم بدکار نیست. گفت دیناری بده پنهان و خود را وارهان. گفت کار شر کار درهم و دینار نیست. گفت از بحر غرامت جامعت بیرون کنم. گفت پوسیده است نقشی جز ز تار و پود نیست. گفت آگه نیستی که از سر در افتادت کلاه. گفت در سر عقل باید بی کلاهی عار نیست. گفت می بسیار خوردی زان چنین بی خود شدی. گفت ای بیهوده گوی حرف کم و بسیار نیست. گفت باید حد زند هوشیار مردم مست را. گفت هوشیاری بیار اینجا کسی هوشیار نیست. نظامی گنجوی. یک شبی مجنون نمازش را شکست. بی وضو در کوچه لیلا نشست. عشق آن شب مستش کرده بود. فارغ از جام الستش کرده بود. سجده ای زد بر لب درگاه او. پر ز لیلا شد دل پر آه او. گفت یا رب از چه خارم کرده ای. بر صلیب عشق دارم کرده ای. جام لیلا را به دستم داده ای. من در این بازی شکستم داده ای. نشتر عشقش به جانم میزنی. دردم از لیلاست آنم میزنی. خسته‌ام زین عشق دلخونم مکن. من که مجنونم تو مجنونم مکن. مرد این بازی چه دیگر نیستم. این تو و لیلای تو من نیستم. گفت ای دیوانه لیلایت منم. در رگ پیدا و پنهانت منم. سالها با جور لیلا ساختی. من کنارت بودم و نشناختی. عشق لیلا در دلت انداختم. 100 قمار عشق یک جا باختم. کردمت آواره صحرا نشد. گفتم عاقل میشوی اما نشد. سوختم در حسرت یک یاربت. غیر لیلا بر نیامد از لبت. روز و شب او را صدا کردی ولی. دیدم امشب با منی گفتم بلی. مطمئن بودم به من سر میزنی. در حریم خانه ام در میزنی. حال این لیلا که خارت کرده بود. درس عشقش بیقرارت کرده بود. مرد راهم باش تا شاهت کنم. 100 چو لیلا کشته در راهت کنم. So, I'm Shirin Aladini. I'd like to read Bakhtiyarian poem for you. ببین حالا دست به یک دادن جون سیک دادن چندی آسونه. ببین حالا وقتی با یک بوی راندن دشمن چندی آسونه. دیگه شب تاریک سی دیدن صبح. دیگه شب تاریک سی دیدن صبح. تی به ره منشین ای برت خب. حالا ای تری دی ندونه ترام. حالا ای تری دی ندونه ترام. خود بری بدره گو چی افتاد. بیا که با یک یه عهدی ببندیم. بیا که با یک یه عهدی ببندیم. حالا که مو و تو چی خیل یکی. نبا بنشینیم مو کی بریستم.
حالا که ما و تو ستین یکی. Good morning, everyone. My name is Irene Paraiola, and I'm from Italy, Rome. I'm a teacher, and I have been writing poetry and short stories for as long as I can remember. However, I have started publishing my poems only recently, especially on Amazon KDP. At the moment, I'm working on my second collection. My first encounter with the Persian culture dates back to 15 years, more or less, but through time it has deepened. I think we both share extraordinary languages that we express through the beauty of poetry. And that's why I'm very honored to be here today. I will present 4 poems from my first collection. The first one is called Sense, and it was written in English and explores sensory impressions that awaken deepened memories. While Omnes and Invisibili were both written in Italian, they are complementary to each other because in my mind they were born in the same instant, but they grew up following parallel paths, and they delve into visual and raw themes resonating with human suffering and pain. While the last poem, it's called Fiori del Core, it was written in my native dialect, and it speaks of resilience like the flowers of Rome that against all odds rise between ancient stones of the eternal city. So I hope you will enjoy them. Sense. Scent of a memory, my heart explodes. A single chest suffices not to hold the flood of yesterday's echoes, perfumed shadows, soft like breath, sharp like loss. Omnes. Tra carne e sangue siete stati fame, siete ancora respiro. Vi ho toccati senza mani, vi ho portati nella nuca, vi ho camminati scalza. Vi conosco come si conosce una febbre. Prima del nome tra le vene, non c'è distanza sotto la pelle. Lo stesso canto, lo stesso morso. Da questa voce un solo grido, che la terra ha il colore dei miei capelli, il cielo l'azzurro dei miei occhi. Invisibili. Dagli occhi le crepe del cuore si mostrano. Richiuse solo nell'oscurità della notte, prendo pace dal pensiero di voi. Creature tra mali invisibili. Piaghe, lotte, sofferenza. Fiori del core. Er sole sarza piano sopra Roma, con l'aria fresca in odore che ti ricorda casa. Li fiori, sti regali della terra, spuntano zitti, senza faccaciara. C'è sta la rosa, con l'aria da regina, che non se crede, ma incanta ogni mattina. C'è sta il gelsomino, che profuma ervicolo, pare che t'abbracci senza manco un articolo. Li fiori non parlano, ma dicono tanto, li porti a un amore, a un lutto o a un incanto. So semplici, ma c'hanno il potere de faride in core che voleva piagne e morì. E allora dai, guardali sti fiori, che pure tra i sanpietrini so tesori. Ci ricordano che pure tra il dolore ci sta sempre spazio per un po' di colore. Thanks. Hi, my name is Fatema Safarzadeh. I'm a student of intercultural studies in English language and literature. I'm going to read a poem by Sadi, a Persian and traditional poet of Iran. من ندانستم از اول که تو بی مهر و وفایی، عهد نابستن از آن به که ببندی و نپایی.
دوستان عیب کنندم که چرا دل به تو دادم. باید اول به تو گفتن که چنین خوب چرایی. ای که گفتی مرو اندر پی خوبان زمانه، ما کجاییم در این بحر تفکر، تو کجایی؟ آن نه خال است و زنخدان و سر زلف پریشان، که دل اهل نظر برد که سریست خدایی. پرده بردار که بیگانه خود این روی نبیند، تو بزرگی و در آیینه کوچک ننمایی. حلقه بر در نتوانم زدن از دست رقیبان، این توانم که بیایم به محلت به گدایی. عشق و درویشی و انگشت نمایی و ملامت، همه سهل است تحمل نکنم بار جدایی. روز صحرا و سما است و لب جوی و تماشا، در همه شهر دلی نیست که دیگر بربایی. گفته بودم تو بیایی غم دل با تو بگویم، چه بگویم که غم از دل برود چون تو بیایی. شمع را باید از این خانه به در بردن و کشتن، تا به همسایه نگوید که تو در خانه مایی. سعدیان نیست که هرگز ز کمندت بگریزد، که بدانست که در بند تو خوشتر ز رهایی. خلق گویند برو دل به هوای دگری ده، نکنم خاصه در ایام اتابک دو هوایی. Thanks for your attention and consideration. Hello, my name is Marta Jafari. I am master student of intercultural studies in English language and literature, and I'm going to read a poem from سهراب سپهری. صدا کن مرا، صدای تو خوب است. صدای تو سبزینه آن گیاه عجیبی است که در انتهای صمیمیت هست می روید. در ابعاد این عصر خاموش من از این طعم تصنیف در متن ادراک یک کوچه تنها ترم. بیا تا برایت بگویم چه اندازه تنهایی من بزرگ است و تنهایی من شبیخون حجم تو را پیش بینی نمی کرد. و خاصیت عشق این است: کسی نیست، بیا زندگی را بدزدیم، آن وقت میان دو دیدار قسمت کنیم. بیا با هم از حالت سنگ چیزی بفهمیم، بیا زودتر چیزها را ببینیم. ببین عقربک های فواره در صفحه ساعت حوزمان را به گردی بدل می کنند. بیا آب شو مثل یک واژه در سطح خاموشیم. بیا ذوب کن در کف دست من جرم نورانی عشق مرا گرم کن. در این کوچه هایی که تاریک هستند من از حاصل ضرب تردید و کبریت می ترسم. من از سطح سیمانی قرن می ترسم. بیا تا نترسم من از شهرهایی که خاک سیاهشان چراگاه جرثقیل است. مرا باز کن مثل یک در به روی حبوط گلابی در این عصر معراج پولاد. مرا خواب کن زیر یک شاخه دور از شب استحکاک فلزات. اگر کاشف معدن صبح آمد صدا کن مرا و من در طلوع گل یاسی از پشت انگشت‌های تو بیدار خواهم شد و آن وقت حکایت کن از گونه هایی که من خواب بودم و تر شد. بگو چند مرغابی از روی دریا پریدند.
در آن گیروداری که چرخ زره پوش از رویای کودک گذر داشت. قناری نخ زرد آواز خود را به پای چه احساس آسایشی بست. بگو در بنادر چه اجناس معصومی از راه وارد شد. چه علمی به موسیقی مثبت بوی باروت پی برد. چه ادراکی از طعم مجهول نان در مذاق رسالت تراوید. و آن وقت من مثل ایمانی از تابش استوا گرم، مثل تابش استوای گرم تو را در سرآغاز یک باغ خواهم نشانید. Thank you for your listening. My name is Armin Badavi, and actually it's a pleasure to be a part of this worldwide poetry festival. Today, as a Kurdish citizen of Iran, I'd like to share with you a Kurdish masterpiece by Faqih Tayran, a legendary Kurdish poet. This poem actually is a deep reflection on the love, soul, and the beauty of nature. Here we go. کلیات دین و دور من تذکرم فغان و شین دورم جوار و کل من تذکرم دین و دریان به شب و روز دکم فریان جبر اوین و ویدردان کذب شوتی ما به جان تو هر وکی طیرکی باز لاسمانان دکی پرواز لداکو بگهی وی ناز تی بمری به صد داخاز تو بینا گلا سر بتنه دناو باخان ده دبارینی تو هر جاری کو دبینی لسر برینان دکولینی فلک بو مبوی زندان اما نبی دوست و یاران وکی بارانان بهاران لچاوان دباران حسر جان اگر تو دریا یککور بی جدیتن آمن تو گلک دور بی وکی تا وکی به نور بی لسر وی سری تو مجبور بی ملا و شیخ و صوفیان همو کتن ناو گاریان جبو عشقاوه دلداران داخستن بند و ریسیان فقیه تایران گوتی گوتن دلو کذب تاو ده سوتن او درمان کفروتن جبو برین منینن. I also like to dedicate this Persian poem to my mother, who is the angel of my life. آنقدر دلم از غمت یار گرفته است گویی که دل آینه زنگار گرفته است از دوری تو بس به کارم گره افتاد بیچاره دلم دلهره بسیار گرفته است تقصیر خودم نیست که این گونه خرابم دردی است که دل از سر اجبار گرفته است در خانه اگر یاد تو اسباب سرور است وقتی که نباشی در و دیوار گرفته است آنقدر به تنهایی خود کرده ام عادت هر گوشه ویرانی دل تار گرفته است از دست تو دلگیرم و دلگیرم و دلگیر این دل یک بار نه 10 بار بلکه 100 بار گرفته است. In the land of thunder, people are dying of hunger. There is no hope. They are doomed to suffer. As if store is on its way, just completely days to run or stay. Democracy, democracy, democracy. I'm tired of her policy. Search me, Iran or Iran. Only you ran to get what you can. Freedom or dogma, who really cares? Life or death, is one matters? Democracy, democracy, democracy. I'm tired of their policy. You can't be the one who you really are. You have to go out or start a war. Then like a burden in other countries, passing door to door, or you'll freeze. Democracy, democracy, democracy. I'm tired of her policy. Being a man of honor all the season isn't a big deal with political reason. Hypocrisy, democracy, first world society, they're just all purpose wars in secrecy. Democracy, democracy, democracy. I'm tired of her policy. Singing, dancing, drinking, all life taboo in Instagram, Facebook, even Yahoo. But they're all free in a voting day.
I really lack words and have nothing to say. Democracy, democracy, democracy. I'm tired of his policy. Gloomy Sunday in a graveyard. I saw they killed. Oh, that's really hard. Why they were killed? How did they die? I'm asking myself, oh Lord, why? Why? Democracy, democracy, democracy. I'm tired of their policy. Youth have been hanged by gun or knife. Isn't there one a reason to keep their life? They're just protesting against the bad bill. Let's answer them. Why government kill? Democracy, democracy, democracy. I'm tired of his or her policy. Girls are widowed in an early age. Birds can't fly in the golden cage. Rights are taken from animal to human. You have to follow or you are killed. Hey, democracy, democracy, democracy. I've never been the slave of your policy. در این دریا چرا بی‌ناخدا ما؟ چه بی‌باور به دنبال خدا ما؟ به گرداب جهالت مبتلا ما؟ چه از این صخره‌های سخت و بی‌فانوس بر ما رفت؟ میان هرج و مرج ما خدا گم شد، زمین بی آب شد، قحطی گندم شد. نفهمیدیم مردم دیو شد یا دیو مردم شد. خداوندا، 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 چه از محراب و از ناموس بر ما رفت. شراب عشق را ما جستجو کردیم، ولی جز خون چه آیا در سبو کردیم. ز شرم و مردم و ناموس عمری گفتگو کردیم، ولی دیدی چه از نامردم بیشرم و بی ناموس بر ما رفت. من و تو رستم و سهراب بودیم و به جان همچنان بیتاب بودیم و هزاران افسوس ما در خواب بودیم و چه از افراسیاب و همچنین کابوس بر ما رفت. My name is Atakan Suat Turgut. I'm from Turkey. I study intercultural languages and literatures in Bergamo University. I'm going to read you two of my poems. One of them is in English, the other one is in Turkish. Now I'm going to start. Wordless words, misplaced and broken on the tongue, speaking without sense, as if language itself had forgotten how to plunk. As I'm using the language, boom, clank, but along. With you, without you, an endless clash suspended in time, neither surrender nor peace. They fastened a lantern to the barrels of their gun. Then they extinguished all the lights, as they were wondered by the trembling glow of that single flame. They whispered that they were searching for hope beneath a single flag. They made you believe this is your shield. You're not an idiot, of course, but when the gunshot echoed, no one could find a place to run, so they had to yield. Take money, give money, the system feeds you, honey. Sweet on your tongue while it hollows your belly. You abduct with dark desires, trade truth for tangled wires, but don't believe no one will waken fire. Every silence carries an epiphany. Why does the eagle feast on worms when it was meant to rule the skies? An eagle born to soar, squat like a chicken pecking at worms. A nation carved in blood and mud, you cannot purchase it, not with paper, not with walls, not even with a federal reserve of gold. Then play the hero expecting moral play, so can't believe it. Arrange conventions, kundibulan man who smiles too easy. To you it seems a good deal, but the worst superhero feels more real. If the world has remorse, they would sit there. We have no heart now. No one could care even if you carved the people, served them on a silver plate. They would still call it dinner. Thank you. And now I'm going to read the Turkish one right now. Hani kapında sesler duyarsın bazen, sanarsın var bir ziyaret, kanarsın zil sesine fark etmeksizin, yediğin son şey aslında son ziyafet. Ve gömdün içine anıları, o anılar silinir ya aklından bazen,
bazen ise ölüm silinir. Kaybolsa da izleri, yorgun bitkir bir günün ardından yine hatırlattı sana kendini. Gözünü yumdun, böyle akıp gitti zaman, olamayacaksın umduğun. Bir mumdun eridiğini unutursan, sadece çevrene aydınlık olursun. Hani gecenin bir yarısı dışarı çıkarsın, sokağın sislerle kaplı, gözüne kestirirsin bir parkı, salıncağın gıcırdayan sesi sanma sadece rüzgardandı. Bir yıldız ararsın gökte, gözün şehrin ışıklarıyla kaplı. Ne kadar çabalarsan çabala bulamazsın artık. Belki de ihtiyacın olan tek şey biraz daha karanlıktır. Bir adım geri, iki adım ileri, yine de yalnızca bir adım taşıdı seni. Kaldırımın soğuk taşları sanmıyorum yorgun bedenine bu kadar yakışsın. Yalpalandı bir gemi ben ufukta beklerken, son bir çizgi, son bir gülüş bile. Seni sen olduğun için anlıyorum ama sen olmaktan vazgeçtiğin için yanılıyorsun. Geriye sadece gölgen kaldı. Thank you very much for listening. Hello everyone, my name is Ella Abdilangan. I'm truly happy and honored to be participating in this poetry festival for the second time. Today I'll be reading the literature of my homeland. The poem I've chosen is Old Mazani poem, which I would like to dedicate it to all my fellow Iranians who are the dearest, especially those who are living in the northern part of my country. I'm in the city, sorry. The original performer of this Mazani piece was late Muhammad Dunyavi. Well, I would like to say that as a multilingual poet, I've made some changes to this artistic work and add new sections presenting summer, autumn, and winter. I know this piece is not perfect, and of course it's got own faults and flaws, but I truly believe that whatever comes from heart will touch heart. After this, I will also read poems in Persian and English for you, my dear friends and lovers of poetry and literature. I hope you'll enjoy them. Thank you. یعمو بهار بلبل سر دار مثال عاشق ناله نزار زار آی گل نسا جان آی گل نسا جان بشونی صحرا بنفشه چیندی مره نشینی مره نویندی آی گل نسا جان آی گل نسا جان ته برو وفاها کن به درد دواها کن حاجت رواها کن اما ته بد بیه باشه باش نشونی پلیده باش من بلبل ته گل بباش آسمون ابر بیت باز سا باز ممروز خر نوارش گل نسا آی گل نسا جون آی گل نسا جون چشم غربون نشو بیرون نشو بیرون بیاموت اینجا انجیل چلر دار مثال عاشق ناله نزارزار تشونی شکتا حلی بچین مره نماسی مره نوین آی گل نسا جان آی گل نسا جان ته برو وفاها کن به زخم دواها کن حاجت رواها کن اما ته بد بیه باشه باش بمیش بی پلیده باش من تلی ته ماهی بباش سی و چشون ره ماتم بیت باز سا باز ممروز برمه دارنه گل نسا آی گل نسا جون آی گل نسا جون درد غربون نشو بیرون نشو بیرون بیامو پاییز میار می عزیز مثال عاشق گاخش کا مریض تشونی باغا میچکا ببینی مره نماسی مره نبین آی گل نسا جان آی گل نسا جان ته برو وفاها کن مهاجت رواها کن موست سماها کن اما ته بد بیه باشه باش
بسا کن بی پلیده باش منگلی که صدا بباش کهکشون ره تش بیت باز سا باز ممروز دل پاره بی گل نسا آی گل نسا جون آی گل نسا جون دست غربون نشو بیرون نشو بیرون بیاموز مسون ونگدن خزون مثال عاشق شف بی مجنون آی گل نسا جان آی گل نسا جان تشونی دشتا بینج بچینی مره نماسی مره نبینی آی گل نسا جان آی گل نسا جان ته برو وفاها کن دم به دم صفاها کن مهاجت رواها کن اما ته بد بیه باشه باش هی ولی چور نتاش من تیتی تدار بواش به کسون ره برمه بیت باز سا باز ممروز خانه ببار گل نسا آی گل نسا جون آی گل نسا جون تن غربون نشو بیرون نشو بیرون نشو بیرون. I'm from Iran. I would like to recite the element of Siavash from Shahnameh composed by Ferdowsi. سیاوش بیامد به پیش پدر یکی خود زرین نهاده به سر هوشیوار و با جامهای سپید لبی پر ز خنده دلی پر امید یکی تازی برنشسته سیاه همی خاک لعلش برآمد به ماه پراگنده کافور برخیشتن چنان چون بود رسم و ساز کفن بدانگه که شد پیش کاووس باز فرود آمد از باره بردش نماز رخ شاه کاووس پر شرم دید سخن گفتنش با پسر نرم دید سیاوش بدو گفت اندوه مدار که از این سان بود گردش روزگار سیاوش سیه را به تندی بتاخت نشد تنگ دل جنگ آتش بساخت ز هر سو زبانه همی برکشید کسی خود و اسب سیاهش ندید یکی دشت با دیدگان پر ز خون که تا او کی آید ز آتش برون چو او را بدید برخاست خو که آمد ز آتش برون شاه نو Atracții. Îmi plac etimologiile care mă conduc la esența cuvintelor. Cuvântul. Ador onomastica ce mă relevă interiorul celui îmbrăcat în nume. Mă fascinează clepsidrele, curgerea timpului și taina întoarcerii lui. Mă atrag hărțile umane care îmi deschid drumuri destinale spre locuri imposibile. Mă provoacă limbajul ludic din care mă salvează versul. Mă doresc o bibliotecă în care gravitația cărților să mă eternizeze. Atracciones. Me gustan las etimologías que me conducen a la esencia de las palabras, la palabra. Amo la onomástica que me revela el interior de quien está vestido en el nombre. Me atraen los mapas humanos que me releva
caminos imposibles hacia lugares destinales. Me fascina el reloj de arena, el flujo del tiempo y el secreto de su retorno. Me desafío el lenguaje lúdico de donde me salva el verso. Quisiera ser una biblioteca de donde la gravitación de los libros me eternizara. Hola, buenos días. Soy profesora Carmen Bulsan de Rumanía, la traductora del libro 5 metros de poemas de Carlos Oquendo de Amat al rumano. 5 metros de poemas, es decir, 5 metri de poeme de Carlos Oquendo de Amat. Voy a leer ahora 3 poemas traducido al rumano. El primer, Poema del mar y de ella, poemul mării și al ei. Bunătatea ta a pictat cântul păsărilor și marea venea plină de cuvintele tale. Acea stea se va deschide într-un alb pur și deja nu vor mai zbura niciodată cele 2 rândunele ale sprâncenelor tale. Și vântul mișcă velele ca pe flori. Eu știu că tu mă aștepți în spatele ploii și ești mai mult decât șorțul tău și decât cartea ta de versuri. Ești o surpriză perenă înăuntrul rozei tale. Companiera, parteneră. Degetele tale chiar știau să pieptene ca nimeni altcineva, mai bine decât frizerii experți ai pasagerilor transatlantici. Ah, și zâmbetele tale minunate, tu care porți o peliculă pe obraz. Împreună cu tine dorința mea e un copil de lapte. Când tu îmi spuneai, viața e dreaptă ca o hârtie de scrisori, și eu udam roza pletelor tale de pe umeri. Pentru asta și pentru magnolia cântului tău. Ce păcat! Ploaia cade inegal ca numele tău. Y otro poema titulado así, Poem. Pentru tine am tipărit un surâs pe hârtie japoneză. Privește-mă, că faci să crească iarba din pajiști. Femeie, hartă muzicală, poiana râului, petrecere cu fructe. În fereastra ta atârnă vița de vie a volanelor mașinilor și automatele reduc prețul mărfurilor. Lasă-mă să-ți sărut vocea, vocea ta care cântă în toate ramurile. Constantin Barbu, Stâmpul Versului, volumul 100, Imnul la Niachei, poemul 9937. Angela mea, ce neputință în reanimarea în care tu ai rămas, singură și ai murit. Cum de am putut să mai pronunț un cuvânt? Știu, ți-am spus. Angie, iubita mea, te iubesc cumplit de mult, până la Dumnezeilor. Și tu înțelegeai de ultima dată și că erai singură și erai speriată și disperată că mor. De ce, Angie? De ce? Și eu de ce trăiesc? Ca să scriu versul? O, Angela mea,
Tu ești prea frumoasă din vid care trece pe lângă vid. Tu ai murit, eu aștept moartea. Existența e o crimă. Cine nu se naște e genial. Poemul deturnat după dictare anonimă. Vocea dictatoare e zgomot, un vid instantaneu. Paralizia mă mușcă și suflă cartea înapoi. Tu, Eli, îmi dai foc la carte ca să aflu că sunt de față. A trecut steaua. S-a terminat scrisul negru. Îngerul a dezlegat versul de tot. La ce bun să mă trăiesc, chiar și în minte. Plouă cu mine și nu-mi pasă. Sunt mort și lipsă din numărătoare, bătrân ca arpa. Eu sunt un mare erudit, dar nu știu ce să fac cu viața mea. Acum îmi tai fața și nu știu unde să o arunc, că e vid peste tot. Pata de sânge poate să apară pe o petală roșie de trandafir, pe o petală roșie de lalea. Și pata roșie poate să se ivească pe dunga în mișcare a norului, pe pleoapa cuprinsă de spaimă și în continuă frică. Principesa Poezia, pe plita încinsă a vieții, poate să sfârie pata de sânge, ca o hartă a binelui și a răului care au fost. Și dincolo de dvere, peste dvere, puse unele după altele, unele în fața altora, unele în prelungirea altora, pata de sânge tot va răzbate, ca un adevăr ce nu poate fi nicicum ascuns, ca un adevăr care își strigă dreptatea. Omul de fier. Oare când ne-am dat seama că suntem mașini zburătoare, făcuți dintr-un grăunte de fier, găsibil și el în infima țărână din care am fost modelați, dar nu din țărâna întreagă. Nu mai avem loc în pământul din care se zice că am fost zămisliți, nici odihnă. Unde să adăstăm? Zburăm așa, hai-hui, de la un munte la altul, arătându-le pruncilor unde și-a oprit Noe corabia, furându-ne elicele de la unul la altul, țintind undeva cât mai sus. Iar când ajungem în azur, clipă de grație, visăm să devenim păsări și să zburăm înapoi spre pământ. Doar cerul. În livadă cad petale din floare, în zbor foarte încet și minunat, de parcă așezarea în țărână e gestul adevărat. În iarbă un greier repetă un cântec dus spre înserat, de parcă intrarea în noapte e dorul cel mai încercat. Mai sus, ciocârlia învață înaltul să fie și mai înalt, de parcă lumina ar crește în privirea de nesperat. Dar încet cu lumina pe dealuri și încet cu pas la urcat, de parcă e vreme destulă să sosească veșnicia în sat. Doar cerul-i hotarul ce nu mai trebuie înconjurat, de parcă trupul de humă doar
în cer se poate face scăpat. Timp trecător. Timpul ne îmbracă mereu în hainele lui trecătoare. Când o frunză nu mai e frunză, o floare nu mai e floare, o stea e un soare apus. Visul meu zace în haine puse la naftalină, în vreme ce aripi de pixeli mă poartă prin ceruri electronice. Dar visul nu mai e validat decât în coșmarul din care nu mai am cum să ies. Condamnat la ființă. Sărut mâna pentru naștere, mamă, că nu m-ai întrebat și pe mine dacă sunt de acord, nici dacă mă primește lumina în care mi-ai dat drumul să înnot. Sărut mâna pentru naștere, mamă, că într-un fel de legi și păcate m-ai zămislit și n-am reușit să mă spăl de întuneric, nici de singurătatea în care am iubit. Că viața asta scurtă cât o pocnitură de bici, mi-am umanitat tinerețea pe o singură carte și am pierdut-o la alba neagră din bălci. Sărut mâna pentru naștere, mamă, că de-aș fi știut că m-ai făcut pentru moarte și pentru veșnicia care ferbe în iad, te-aș fi oprit înainte de a te cunoaște cu tată și în genunchi te-aș fi rugat și cu mâna în foc să mă lăsați în timpul ce răgilește neant și în plata lipsei de nume și de cuvânt. Sărut mâna pentru naștere, mamă, și iartă-mă că durerea din ochii matale sunt eu. Am să-ți restitui timpul. Nu vreau să-ți restitui decât timpul, mirosul de apă, cântecul nerostit și cântecul din scoaruri, poate și privighetorile lunii înnoptând pe acoperișuri, pe străzile pe unde trec cu mari lampadare, să găsesc poarta pe unde am intrat în această clipă. Dincolo de ea mă așteaptă calul cu care te-am răpit din miezul unui basm unde dormeai liniștită, să-ți împrumut destinul meu făurit sub zodia șarpelui. Să ne plimbăm puțin pe acoperișul cerului, în largul unor cartiere înfrunzite de nesomn. M-am înșelat destul, ești altcineva, am să-ți restitui timpul până la ultima clipă și jumătate din împărăția inimii mele, dacă vrei. Rămâi printre aceste lucruri ce te adoră, ținând în brațe pisica de Angora cu torsul ei insistent. M-a înșelat chipul tău oval în bătaia lunii și părul blond aruncat ca un talisman pe plajă. Nu erai făcută pentru primejdiile mele cotidiene. Aș fi vrut să te temi când îmi riscam ultima șansă în minunatele aventuri nocturne, unde până la urmă îmi voi pierde și viața, retrage-te la timp printre gesturile tale inofensive, văduva unui erou ce nu se va mai întoarce din visuri. Am să-ți restitui timpul
și toate celelalte obiecte. Chagall. O troică de culori prin stepă trece, purtând un ceas cu aripi îngerești. Din samovar se împarte noaptea în cești ca o licoare antică și rece, topită din eresuri bătrânești. Sabat de iarbă, funii de lumină, ca o beteală în zare viscolind, și un sat naiv se înșiră lent în grind cu vagi mișcări grotești de pantomimă, în zvonuri lungi de clopot tresărind, și se deșteaptă vitele în coșare, când meșterul în strai de arlechin își zângăne ulcerele cu vin în tolba lui cârpită din spinare, în care adună frunze de pelin, căci undeva în zori, pe o râpă spartă, ferit de gheața unor ochi păgâni, el va șterne splendide minciuni pe pânza despletită ca o hartă, în care adună draci și rugăciuni. Și în timp ce troica sparge diminețe, el pensula și o moaie în tristețe. بهدوء تصعد أرواح الأطفال إلى الله، بهدوء تموت عبيدة فوق الكرسي، بهدوء يسقط صاروخ فوق البيت، ويسقط بيت فوق الأسرة، بهدوء يتبين قلب في الشارع جذبته الجثث الهادئة ليأكل بهدوء، بهدوء يجتمع السادة والسافة والخلفاء في حفل صاخب ليثيروا فزعا خيليا وينفضوا أيديهم بهدوء. احتجاج. تقدمنا أيتها الأرامل والمشردات يا طحين الحروب، وقدمنا برهانكن، أشلاء أزواجكن، أحلام أطفالكن، أريكن، وصرفات الاغتصاب، تقدمنا وشرناها في وجه الحروب، تسلكنا جميعا تسقط كل الحدود الرماد الأمان تقارير، يسقط حزن البلاد وتحيا الأطفال. جذور. يسمع الرب قلوب الأمهات وهن يبكين ويوشوشنه بأمنياتهن، فتنبت مكان كل دمعة لؤلؤة، ومكان كل شكوى صغيرة ضاقة ظهر. خلق الله دموع الأمهات لكي تتطهر من فكهنا، خلق الله الأمهات لكي تتجمل أيها العالم. حالة الحرب. مرتبكة من الدنيا، مرتبكة من الحرب وموضوعة. أريد أن أخلع رأسي وأضعها في جيبي وأسير بلا رأس كي لا أرى العالم. أنا مشفقة علي وأريد أن أحتضنني وأبكي على صدر نفسي وأقول للرب بحرقة أنني لا أحتمل هذه البشاعة، ولا أستطيع احتضان نفسي، ولا أستطيع إيقاف المدافع، وأنني كسرت فعلا لدرجة أنني لا أستطيع أن أتظاهر أو أسب مشعل الحروب الذين يسبهم الناس فتزداد ابتساماتهم اتساعا. أريد بشكل حقيقي أن أحشر كل الجثث في أفواههم، أضعها من أرجلها وأترك رؤوسهم بين شفتيهم وأرتبها وأبكي وأفكر
بشكل ملحن أن أجد وظيفة من البكاء غير البكاء الذي لا يريح أحد. أمل. أضع وردة على نافذة غيابك كل صباح وأمضي مطأطئة الرأس كملاك مهجوم عيني غائمتين وأقول لنفسي لن أعود إلى هنا في الصباح، وفي الصباح ينزل قلبي لقدميها ويدفعهما للمسير، وأضع وردة على نافذة غيابك وأقول لقلبي لن أعود إلى هنا في الصباح، وفي الصباح تنزل دمعة إلى قلبي ويسعد قلبي لسماواتك، فأهدي الوردة إلى نفسي وأقول لنفسي سأعود إلى هنا في الصباح وأبكي. أنا بلال خبيز، شاعر لبناني مقيم في الولايات المتحدة الأمريكية. أقرأ مجموعة قصائد. حرية. نقيس حريتنا بما نهدره لا بما نملكه. المطبخ أوسع من الساحة والحاوية أصدق من الشارع. في الليل نحلم بسلال ممتلئة، وفي النهار نستيقظ لنرمي أحلامنا مع قشور التفاح. الحرية أن يكون لديك فائض لتتلفه، أن ترى العالم يضيق وتبادر للتخلص مما يملأ. مرثية لمن لا يرثى. هل يقيم الذئب طقوس حداد على من مات من عشيرته؟ لا وقت لديه ولا لغة تليق بالموت. هو يرقد كما كان يفعل من قبل، وكأن الغائب لم يكن، وكأن الموت لا يستحق الوقوف. كان ذئبا وكفى، لا اسم له ولا سيرة تروى ولا بكاء فوق رأسه. نحن الذين نملك اللغة نقيم الحداد بالكلمات، نعيد الغائبين إلى الحياة بجملة، بصوت، بصمت يكتب. نحن لا نركض، نحن نكتب، وهذا الركض البطيء في الذاكرة هو ما يجعلنا بشرا ويجعل موتانا أحياء في لغاتنا. فيلم خيط أحمر رفيع، لواء من لم يكتب عنه. يروي الموتى الأمريكيون قصصهم، يخافون، يتأملون، يكتبون وصاياهم على جدران الذاكرة. اليابانيون يموتون صارخين بلا كلمات، بلا سرد، كأنهم ذئاب تقتل في البرية لا أحد يرقيه. اللغة ليست للجميع، هي امتياز الناجين. من بقي ليقول كنت هناك ورأيت من مات. من مات ولم يكتب عنه هو من مات حقا، هو من لم يمنح لحظة مجال ولا جملة تقال في وداعه. كل صرخة في الفيلم هي عواء بلا ترجمة، كل جسد يقتل هو نص لم يكتب، هو موت بلا شاهد، بلا طقس، بلا نجاة. في النهاية ليس الموت هو الغياب بل الصمت، وما نكتبه ليس مراثية بقدر ما هو محاولات يائسة لنمنح الغائبين حياة ثانية. الذئب يركض وينسى، أما نحن فمحكومون بأن نكتب، لأن الذاكرة بلا لغة موت آخر. القصيدة الأخيرة نشيد الناجين. الذين لم نكتب عنهم هم الوحيدون الذين ماتوا، حتى الأحياء يموتون في صمت من لا يذكرهم، يدفنون في ذاكرة لم تفتح، في جملة لم تقل. اللغة ولدت لتحيي من مات، لكنها تعجز عن الاحتفاء بالحياة. الحياة يحتفى بها بالضحك، بالهمهم، بالتأوه، بالبكاء الذي لا يترجم. أما اللغة فهي بكاء من نوع آخر، بكاء على من رحل، على من لم يكتب، على من لم يسمع صوته إلا بعد أن صار.
كل بكاء على رأس الميت هو إعلان صارخ بأن الباكي هو من نجا، هو من بقي ليقول ليكتب ليعيد ما لا يعاد. أنا أكتب لا لأحيي بل لأعلن أنني هنا، أنني رأيت، أنني بكيت، أنني لم أدفن بعد، وأن اللغة هي ما تبقى لي من طقوس النجاة. شكرا. صندوق القنص. شعر مؤمن سمير، مصر. اصطدت حبيبتي من قلب الدخان، واقتنصتني من ريشة هائمة في نظرة شحاد ميت. كانت فكرة القنص عقيدة فخمة لكنها بعيدة المنال، حتى نجحنا قرب سور النهاية في الفوز برذاذ منها يكفي ويفيض. كنا نتجمد لسنوات في نوافذنا حتى تمر ظلال كأنها ذكريات، فنصحو كالوحوش ونجرها من قرونها إلينا ونضحي بها في الأعياد. كان الغداء يجمعنا على طاولة مستديرة كأنها سرة العالم، فينخسنا الشيطان ليصنع كل واحد منا قصة محبوكة أو غير متقنة، لا يهم، المهم أنها تكفي لاختطاف الجميع، بينما تمتد اليد الجارحة لتسرق اللقمة وتوقد النور في حلق مظلم. نعدو في الطريق ونصطاد كلاما، ثم نصير بعد آخر جملة فرائد كانت مكرسة بالموت. أصطاد القبلة في المسافة الغامضة بيني وبينك، أحملها كأنني أحضن رضيعا وأدفنها وراء البيت. كلما زرعت المسافة بيننا وردا وسحابات على الجانبين، كلما اصطادتنا عيون الحاسدين، فتنقلبين شوكة في روح قاحلة، وأصير أنا محارة لا صوت فيها ولا صمت. هذا العجوز الطيب كلما حلم بأنه صياد شاب هبطت عليه غزالة، وكلما نظرت الغزالة وسادت في عين الصياد نظرتها خانته الغابة وأشاحت بعيد. وأنا صغير كنت أجيد الرسم، ورسمت شبكة لأفرشها على وجه الماء، فتصطادها الأسماك الضالة ثم تسرقها الشمس المنتظرة منذ سنوات. لكن انظر يا صديق، نظرتي لم تعد تصطاد بريقا، سنارتي تطير وحدها، والأسماك تظنها روحا هائمة، فتحط لها مكرا وعزائم قبل أن تأخذ الخيط وتغيب. هذا الخيط المغامر يطير إلى جدي فيرسم لي كهفا وشجرا له أجنحة وأظافر، أقمص جلود الحيوانات وتنقر الطيور رأسي. كانت بيننا معركة متكافئة، أستعمل أنا القوس والسهم ويستعملون البصير، أفوز أنا مرة ويفوز الحدس مرة. أصنع أكواخا وقبائل وأصطاد الحب من نشيد عابد. كوخي يصحو كسلانا لكنه يقتنص النمل من حكاياته كي ينسانا الشتاء ونفر من جحيم البركان. كنا نجتمع بالمئات ونجلس وفي يد كل منا طبلته، ندق بكل جنون حتى يظهر القمر، ونشد عظامنا بأرواح الراحلين. نبتهل والضباب الطيب يلف كي تكف اللعنة عن قنصنا كلما هرمنا أو خزنا في ملابسنا أكثر من حياة. شكرا. مرحبا، شكرا على هذه الاستضافة الكريمة. اسمي محمد البديوي، أنا شاعر مصري أقيم بالعاصمة الأمريكية واشنطن. أقرأ بعض قصائد من ديواني الجديد الصادر عن دار مرفأ للثقافة والنشر بعنوان حفرة لا تصلح للنوم.
عاشق تائه. في غيبوبة عاشق تائه يخلع أعضاءه ويرتبها على الطاولة. البحر له القلب، الشمس لها العين، طبقا لثقافته لها الأسنان أيضا. أما الذراع فمكانها الصحراء، ربما تربت برقة على صخرة حزينة أو تحفر الصخر بحثا عن بل الريق. والفم له المقابر، الفم الذي أنهك نساء قبيلة بحالها وسقط في اختبار مع حبيبته في أول قبلة. القدم سيقدمها إلى نحات بارع يعرف كيف يوظف رشاقة الأعضاء في الحوار العاطفي. باقي الجسد سيقدمه إلى طلبة كلية الطب جامعة جورج، لا لشيء إلا لأنه يرتبط بصداقة حقيقية مع إحداهن. أما العقل الذي سمح له أن يخسر نفسه، فلربما يلقيه في أول سلة مهملات. القصيدة الثانية قصيدة قصيرة. دولار أو رجل في الصدر، وهي تخبئه في صدرها. لم يكن واضحا لديه أنه واحد من مئات، وأنها ستبيعه في أول محل بقالة تقابله على الطريق. القصيدة الثالثة بعنوان تقتل العالم وتزهو بنفسها. على نهر البوتوماك كان ينظف قدميه من الحنين والرطوبة. عندما أطلت عليه امرأة سبته بأمه وبالبلاد التي جاء منها. حمل الشتائم في جيبه ومضى. 2. في السفر حرية، وفي الحرية موت، وفي الموت حياة. 3. كان يحبذ الانتظار لبضع ليال قبل الصعود المتكرر إلى السطح ليتفرج على المدينة التي تقتل العالم وهي تزهو بنفسها. أقرأ قصيدة من ديواني الأول أثقل من جبل يتمشى. في منتصف الليل. ماذا يفعل رجل في منتصف الليل؟ يطوح ساعته والبذلة. يخلع وجها كان وسيما وذكيا في أيام العمل الأسبوعي ويجري في منتصف الشارع في واشنطن. لا فرق إذا دهسته العربات فمات، أو انفجر من الضحك فمات، أو إن كانت خطبته في البار عن الدين، عن القهوة والخونة والأزياء. أقرأ مقطع صغير قبل قراءة القصيدة بالإنجليزية. ولد يسير فلا يرى غير النبوة، يشكر الأيام إن لعبت به، ويروح خلف صغيرة ضحكت عليه فأورثته الحزن حتى ما رأى شيئا سواها. يا صغيرة كيف نخرج في الصباح لظل شارعنا ونكذب في المساء، أنا كذبت على ضميري ذات يوم وانتظرتك. أقرأ قصيدة بالإنجليزية. I'm not white. In between. اسم القصيدة in between. I'm not white, I'm not black, I am in between. The government itself refuses to recognize me. Even the girl I loved, she poured the insult in my face. She poured the black tea dregs on my blood, on my body, and she said, he's not black enough. I am not the whiteness of day, nor the darkness at night. They say his heart is white or his heart is black. No one ever said his heart is colored. Even my doctor who saw my skin, he said, you're lucky man, you have no heart. They say the middle path is the best. I am in between, I'm neither white nor black. But why? When they saw me, they shout, hey in between, where are you from? شكرا. حتى الحبيبة والوطن. هم الصحاب يفاجئونك بالكلام عن المواسم والحصاد،
هم الصحاب يفاجئونك بالكلام عن المواسم والحصاد، يباغتونك باللغات المشتهاة. هم الصحاب يفاجئونك بالكلام عن المواسم والحصاد، يباغتونك باللغات المشتهاة. العاشقون العاشقون ليس يدخل بدرهم طور المحاق. فمن ذا يضمخك ابتداء بالهوى فردا، لتمعن دورة في دورة حتى انتهائك عاشقا؟ من ذا؟ النبيون الذين تبعتهم قلبوا حياتك ثم غطوا في الصلاة وما استقمت. كل الرفاق تشربوك وخلفوا فيك المرارة، لا صحب في الصحب اللذين. والبنت تلك المصطفاة كوردة قد سربت أعضاءها في يم قلبك، أربكتك وأورثتك الاشتهاء. فهل تقول بأن خيل المد ردت فاسترح مت رائعا، أو ضاربا عمق المراوغة العقيمة والغبية كالعفن؟ هل تقول النيل ألقت بيضها العنقاء فيه فليس يصلح للسباحة، ليس يصلح لاغتسالك من جنابات الزمن، ليس يصلح غير أن يتخيل عند الكلام عن الوطن والانتماء المرتبك؟ هم الصحاب يدغدغون الأمسيات بذكرهم طيف الحبيبة، يرسمونك بؤبؤا في عينها، أو يصطفونك للهوى والعشق فردا سامقا ويخايلون عن الوطن. حناءه قد يمنحونك بغتة كي تستقيم مرددا. لا زلت أرجو غيمة لا تستباح ولا تحد، تصغي لأصغر نبضة لا تستقيم لدى أحد. وطنا تكون فأنتمي، وطنا تكون لأستجير من البدد. بل قل لهم منذ التقت روحاكما هي الحبيبة لم تقل شيئا يفيد. وقل لهم إن الشموس تدحرجت وتعطلت خيل المسافر، والمدى صار انتماء للغيوم. تداخلت سكك الوصول بكف روحك مرغما، قد أرهقتك كؤوسهم. فاشرب وذب، أو ذب وغني هاويا طربا وذب. وإذ تبدى سكرهم أعلن عليهم، قل لهم لا شيء عندي ممكن حتى الحبيبة والوطن. شكرا لكل من ساهم في هذا الملتقى بمناسبة يوم الشعر العالمي، وشكر خاص للدكتور سيد عبد الله السيسي. معكم وليد الزوكاني، شاعر من سوريا. وطن بجدران مرسومة في رأس شرطي، نقيم وطنا بقهر نقي كالملح، بهراوات تنتعل رجالا طيبين، وتمضي بهم بعيدا عن القلب والينابيع. بجدران من لحم ونوافذ من دم، نبني دولة تجلس فوق القانون، حاملة كل أصحابها معها: القواد، المنادي، الضابط المأفون، حراس البنوك والمواخر. الموت مثل أنين مكبوت يدوي في البراري، في الجذوع، في الضروع، في مدن الصفيح، في ممرات الألم الرخامية الباردة، في حوادث السير والثأر. الموت العائد للتو مثل حرب شرسة بكل كبريائه العتيقة، نحكه بأظافر اللغة، نرفعه عاليا مثل حراب مقدسة، لئلا تستيقظ أيها الطيبون حواسكم وتأخذكم في العتمة حيث لا شيء غير الشياطين.
مجرد نقطة، مجرد نقطة، العالم الواسع الذي يمتد بين عتمتين، الرحم والقبر. من تراب الأرض نبني بيوتا مثل حشرات ضالة في فصول غير ملائمة، بيوتا ظللنا نحميها طوال الوقت ظانين أنها ستحمينا من الطغاة والعواصف والزمن. بيوتا تمتص أعمارنا وترمينا في المقابر مثل جلود ميتة تشبه الجثث، جلود تبدلها الحياة في طريقها. صدئ المسدس. المسافة خرجت في عزلة المطر محايدة، لم تميز بين متراسين، بين كتابين وأحجيتين. سيلزمها دم لترى منام الأمس، قتلى لترى الجهات وتفصل الشرق عن الحجر القديم. القليل من الجنائز والبكاء الحر لتميز البحر عن الصحراء والفقراء عن نزلاء فندقها الكبير. المسافة مثل طير، لا ترى في حقل ألغام سوى مأوى جميل من يقطعها سيدها، الأسرع يأخذ قلبها ويفر. أقعت أول الضوء ككلب بين ميقاتين. لم تصل بعد القذيفة، لم يمت أحد، لا حرائق لا دخان. تحلق الشهداء حول الشاي وانتظروا. لا وجوه جديدة هذا المساء، لا نسوة يخرجن من أحداقهن اليوم. لا ليلا سيمرض أول الليل ويسقط كالرداء على سيارة الإسعاف. لا موتا سيفتح فوهات الروح. أين سيمضي المعزون مساء الغد؟ في الحانات، في كسر المرايا، في مواساة الذين تأخر الموت عليهم. من سيصب الزيت في قنديل شاعر الكبير؟ ماذا سيكتب بعد أن خذلته في منتصف العمر القذيفة؟ هش القصيدة وأوى أول الليل إلى جهة بعيدة. قليل من رصاص سيعيد الألق الفضي للأفق الجميل. قليل من دم سيعيد للأساطير الأنوثة للوطن معناه المقدس. صدئ المسدس، صدئ المقدس. شكرا لكم. I will read two poems. The first one is called Limbs. Limb, an arm or a leg, a similar part of an animal, such as a wing. Gaza has the largest number of amputees in the world. Humans are not trees. Their limbs do not grow back. But what happens to amputated limbs in Gaza? Are they kept in jars to wait patiently for the right of return to the bodies from which they were removed? But there isn't formaldehyde to preserve them. Are they thrown away into the trash? Do they congregate somewhere? Could they compete in the next Olympics? Do legs keep running, fleeing the bombing? Do hands punch the sky or beseech a cloud for help? Are they buried so one could visit a body part that lived in their body? Do they become an army of ghosts? Second poem is called Wars. When I was torn by war, I took a brush and soaked it with death
and drew a window on the wall of this war. I opened it, searching for something, but all I saw was another war and a mother weaving a shroud for the dead man still in her womb. Thank you. Para el grupo Poetas de Madrid, José María Prieto. Acaríciela de una vez. Acabo de verla de espalda. Es una belleza de mármol, empalmante, desnuda, desnatada, sin una sola osadía de grasa, el ayuno impertinente, reflectante su epidermis, palpitación diferido, sin abanico. La estoy grabando de tobillos arriba, el glúteo, el brazo, el emplazamiento de la cámara. En silencio las manos auscultan al halo de luz, y mis intenciones afásicas, pues hay feromonas que fisgan lascivas, esculpidas para ser tuteadas. Delante de una estatua decapitada y manca, una novia muy fresca a la altura del pedestal, genuina es, pues siendo la traumatóloga forense del arte despedazado superviviente. En la torre la campana ya no está. Han robado la campana, nadie sabe cómo ha sido. Ya no está en el campanario, ha sido un juego de manos, de muchas manos yacentes bajo la almohada ha huido. Ella sola no. ¿A cuánto está el kilo de campanas parroquiales perroneras? Es lo que se preguntan de boca en boca, pues es de bronce la comidilla. ¿A dónde se la llevaron a hombros tal vez? No es Semana Santa y esto ha pasado por no parrandear de noche sin pestañear, por no curiosear hasta el alba las ojeras de las abuelas, que están solas. Ya no está sola, se la llevaron con el badajo, curvilíneo atolondrado. Está afinada, ¿cuánto valdrá? Sus volteretas lo aireaban, y toca muerto, ya no toca. La brisa no hará con ella travesuras instantáneas. Para quien tocaba, para quien ya no la oye, y ya no está sordo, y no es el campanero. Ay, campanera, pues has enmudecido, de bruces está dormida. No clama pidiendo auxilio, no llama a nadie más. Silencio en el pueblo, su lengua está mordiendo el sacristán. Al recordar las horas ya no oscila, tocando la paz ya nos vacila. El espía de Dios sigue errante en la tierra. El diablo solo existe en el interior del alma humana. Giovanni Papini. En el patio de recreo que es el retiro, un ángel del Señor se ha caído de bruces y sigue ahí, desplomándose sin muletas de bronce a pulso. Está dando la cara, pues ha hecho lo que se espera de él cada día. El agua bendita le hace enrojecer. ¿Qué habrá hecho? Lo sabe muy bien el Padre Eterno, que le ha perdonado a uno que le lleva a la contraria y se sonroje por cada puesta de sol. ¿Podría echarle una mano? ¿Alguien habrá que sea atrevido y le arranque sus alas? ¿Podrían darse la mano? Lo suyo es contraespionaje y no se perdona. Está encendida en su estómago la luz. No era pueril, era doncella y su antojo tontear y desayunarse la nevera. Abierta, entera no, a trozos. Cada mañana un ratito. Si apetecible, pues ávida está la mandíbula. Y la dentadura, sitiada a destajos, empeña y empuña el tenedor. Kilo a kilo, grano a grano, gota a gota, el biberón se crece. La patria poética titubea,
Tengo un dolor aquí del lado de la patria. Cristina Peri Rossi. ¿Cuánto cuesta el ardor patriótico? Si son octavillas es una cuestión de céntimos. Si del libro se trata, los por a buen precio militante. Si es puro teatro, pagamos a destajo los millones los ingenuos. Con las huellas dactilares de un dedo se introduce un cheque en blanco. Votamos. ¿A cuánto el kilo de citas resabiadas en un mitin? Cinta de quita y pon es la bandera que colorea el reloj en la muñeca. Y el himno nacional es una tonadilla con mucha saliva tosiendo. No se ocupa, es mía, la casa de todos los inquilinos que están aviados al borde del embargo por deudas haciendo patria. Se pueden robar millones, pero nunca céntimos. Hola, me llamo Jesús Díaz Hernández y es un placer para mí participar en el Día Mundial de la Poesía. Les voy a leer 5 poemas inéditos. El primero se titula Atlas. Como el padre de las Pléyades carga con la bóveda celeste en infinitas subidas y bajadas, de la nada al firmamento y del firmamento a la nada, así anda perdido el hombre, con el miedo en las entrañas, en un ir y venir constante entre el bien y el mal, entre la muerte y la hazaña. El último peldaño. Llego al último peldaño y me detengo. La tentación de seguir es muy grande. Y ya no hay vuelta atrás. Consciente de la altura donde he llegado, el peso se me hace más liviano, pero mi pensamiento ya no me acompaña. ¿Qué oscuridad es esta? Mi alma parece solo sueño. Nada conozco de esta meta. Las palabras enmascaran todas las certezas y se esconde bajo capas de vana esperanza. No daré más pasos sin saber la verdad. El último peldaño tendrá que esperar. Delirio. Miro con los ojos cerrados y lo veo todo nítido. Yo lo llamo recuerdo. Ahí estás tú, de pie ante mí, nuestra ropa sobre la silla y el resto es un disfrutar la vida de pasión. Quien lo llame amor puede estar seguro de acertar, pero los sentidos no lo saben y yo les guío por los oscuros senderos de tu cuerpo para que conozcan el delirio de lo que no tiene nombre. Todo dura una ínfima eternidad. Abro los ojos y miro, ya no veo nada, pero no quiero olvidar. Destino incierto. Hemos nacido para vivir, dudosa verdad a ojos de la muerte. Ella diría que estamos aquí para morir. Paradójica es la vida que guía y ata sentimientos como abre y cierra puertas invisibles a senderos que no sabemos encontrar. Vaga nuestra existencia atada a un destino incierto. Vivir es un saber que no te enseñan, que nadie quiere aprender. Un profundo río de infamia en el que se ahogan los gritos desesperados de los que alzan su voz y se hunden las esperanzas de los que, luchando, se han dejado el alma. Y el último, el carro. El miedo a la muerte arrecia en los corazones huecos. Sus latidos no se oyen. La sangre a duras penas fluye. El carro, porque solo puede ser un carro, sale de la penumbra y se acerca a nosotros, con la lentitud que requiere la ceremonia. Los muertos nunca tienen prisa. Nos marchitamos muy despacio, pero morimos en un instante, pensando que todo ha sido demasiado rápido. Medimos el tiempo cuando ya no importa. Pensar que morimos nos parece peor que morir, pero si no hay miedo todo es sueño, y si lo hay, la vida es terror. Estemos preparados para cuando el carro llegue a su destino. Si el camino ha sido plácido, los párpados caerán con calma y será el momento de dejarnos mecer hasta el infinito sueño. Muchas gracias. Hola, soy Juan Carlos Fernández Castrillo, del Grupo Poetas de Madrid. Voy a leer 3 poemas. El primero titulado Del diario que no escribimos. Tiene una cita previa de Mencho Gutiérrez que dice así: recitando sola las lunas de mi cuerpo, suenan tus manos como campanas de noche. Tócame, no me mires, aún no me mires o no lo hagas nunca más. Deja que la luz marítima, propiciatoria de tu exquisita distancia, dibuje con sal todo lo invisible. Hasta los ojos son solo tacto, amor, lo sabes. Así, tocado, ya puedo siquiera desaparecer. Si no fuera tangible, fuera olvido. Si no fuera invisible, directo iría al paraíso del Dante y perdería todas las delicias del infierno. No me mires, amor, deja que el mar lo haga.
tan distante que su mano no nos alcance ya. Y sin mirarme, cántame con el tacto, cántame la canción que llevas dentro, la de los 7 colores, la de los 7 sentidos, la de las 7 maravillas con sus 7 pecados, la de las 7 preguntas que nunca respondo, la de agosto en las playas rendidas de septiembre. El segundo poema se titula Emily Dickinson, un homenaje. La cita previa es de Dickinson y dice: I duel impossibility. Un gato llama a la puerta. Le nozze di Fígaro que escucho puede ser el responsable del requerimiento. Soy los sin nadie, soy los con nadie mejor de todos modos. Tutto è disposto, pero la puerta que abro con diligencia no hay gato. Y aunque la realidad es tozuda y extraña, la explicación habrá de buscarse en el poema de Emily Dickinson sobre ventanas y puertas. El tercer poema se titula Kafka, Praga, una tumba. Dice así: apenas tocas el sueño, dejan de ser los dedos dedos. El horizonte es tan abierto entonces que parece encerrarlo todo. Su precisión es inquietante y mordaz, y ese territorio precede a su existencia, porque reconoces tus huellas, que cuentas por muchos miles. Extraviarse excita, aunque sea por espanto. Puedes culpar a Borges, después de buscarlo en Ginebra, aunque afirmo que es Kafka el responsable. Por esa razón viajo a Praga en invierno. Una piedra, muchas más, una letra que afirma y cierra los abecedarios, aunque una es suficiente. La nieve de hoy está helada, y en el itinerario cruje el mundo entero con su fondo, un lecho con todas las hojas muertas, porque los dedos, si pueden, regresen a su ser. Gracias. Hola a todos. Desde Poetas de Madrid, soy Rosa Estremera. Olores del pasado. Los recuerdos son olores del pasado. El aroma del café recién molido, el olor a jabón por las mañanas, la lluvia tras los cristales, el sol calentando las sábanas tendidas, la fragancia de arropía en la puerta del colegio, el primer cigarrillo, el perfume dulzón de las desilusiones. Aquel tiempo que me hizo tiene sabor a tostadas de domingo, a pan con miel, a sueños usados y raídos por el tiempo. En el portal de casa. Vivíamos en un primero. Se abría la puerta, se deslizaban escalones cercados por barras verdes que se perdían hacia los pisos superiores. Yo los bajaba corriendo, con la inconsciencia de la edad. Saltaba al final del tramo encaramada al barrote, dejándome deslizar con una alegría sin adulterar sobre un suelo grisáceo y recién fregado. Volando apenas un instante de gozo absoluto, antes de aterrizar insultante unas losetas más allá. Con la prisa de la vida que crece, el ímpetu del que tiene todo por descubrir y la seguridad que te regala lo conocido. Aquellas escaleras que se anegaban con las tormentas de invierno prendían en mí el deseo de quedarme en casa, pero mi madre, como una heroína de cómic, se las ingeniaba para solventar las aguas y depositarme seca y preparada en el autobús rumbo al colegio. Porque siempre fue mi madre la que se preocupó, la que no desfallecía por educarnos y querernos. No es fácil ser madre y padre a la vez. Mi padre navegaba lejos, por aguas más profundas que los escalones inundados. Más profundos serían los mares, pero no más importantes que por los que surcaba mi madre. Las huellas de la infancia. Somos traumas de la infancia.
heridas viejas, cicatrices que duelen con las estaciones cuando forman la resonancia de un eco cubierto de olvido. Por muy feliz que fuéramos, siempre hubo un día que fuimos protagonistas o testigos de la desilusión. Un abuso, un grito que desgarró el sentido aún sin hacer. Una noche en la que nos sorprendió la imagen árida del vacío. Todos, en algún momento, sufrimos bajo la amargura que no supimos nombrar ni dar forma. Asustados, cogimos nuestros miedos y los guardamos en el cajón de la memoria, tirando la llave hacia el futuro, con la esperanza de no alcanzarlo jamás. Pero nos atrapan. Nunca se van demasiado lejos. Sus cicatrices nos muestran los surcos de lo que un día fue. A veces somos de nuevo ese niño inocente, violentado con alguna traición, un mal gesto, la incomprensión. Una secuencia rodada al destiempo de nuestra ingenuidad. Todos llevamos guardado un muñeco roto, un tren sin ruedas, una caricia perdida. Unos más, otros menos, nos dejamos colgados en el perchero de la infancia, un abrigo descosido que nadie encontró jamás. Hecho jirones, cuelga de nuestra historia y sangra con los vientos de otoño. Somos la huella de una sonrisa y la marca imperecedera de una lágrima. Somos aquel llanto contenido, cosido en el filo de nuestro corazón. Herida viva, cicatriz. Somos el pasado que siempre nos alcanza. Gracias. Hola, buenos días a todos. Os mando un saludo, un abrazo, un beso grande desde Madrid. Un placer compartir un trocito de poesía con tanta gente en tantos sitios y a la vez. Un placer estar aquí. Este año queréis que hablemos de sueños de poetas y bueno, cada poeta es un mundo, es una persona diferente y cada sueño es diferente. A ver si os gusta este. Se titula Guía de hoteles para turistas salvajes. Pasen y vean el hotel en mí, abigarrado en su antiguo esplendor, con su salón de baile, su lámpara de araña. Sin orquesta, mis amantes muertos tropiezan, sonríen al girar. Es el antiguo Hotel Apocalipsis y ha conservado intacta la habitación 906 y los mosquitos, los mismos que bebieron sangre de ángeles cuando recién llegados pedisteis una suite. Aún vienen a morir a los balcones con las cuencas impávidas de vida los que me amaron alguna vez, un día, 2 años, una muerte. Se quedan temporadas dando su beneplácito y vena a otro pinchazo. Igual viste morir a las palomas en la ópera, en París. Y entre tanta belleza, agonizar y dejar de tu lado del espejo una mancha. Hay algunos que huyen sin el equipaje, aunque pagan su cuenta, igual que todos. Tampoco les sirvieron sanatorios, comprar cuadernos nuevos o jurar no volver. Todo es tan igual que atrever los contornos de esta noche es un salto mortal improvisado. Aunque no te arrepientas, aunque evites perder, además de la sangre, la memoria. Sería denigrar la vista desde la balaustrada, esta luna de atrecho, escupir de este pulso los últimos segundos de memoria. Merodean fantasmas la dorada escalera de mi vértigo, mi prisa por arder. Hola a todos, amigas y amigos. Soy Antonio Laganzo, del grupo Poetas de Madrid. Un saludo muy cordial desde España. Estoy contento de tomar parte un año más en esta celebración de la poesía. Además, en esta ocasión celebrando la capacidad de los poetas para resistir y para hacer soñar. Voy a ofreceros 3 composiciones de mi poemario más reciente, El murciélago entre fuegos artificio.
La primera se titula Occitania. Una vez existió el país de los versos y la música. Decidieron borrarlo de los mapas sus duros enemigos, la ignorancia y la envidia, con furor tal que quisieron incluso robárselo a la historia. No podían saber que en la tierra de nadie se hace viento y perdura y se ennoblece el trovador. No podían saber que la mujer que amo resucita en mi pecho a cada instante, la Occitania. Este otro poema se titula Otra esperanza, lleva una cita, va encabezado por una cita de la obra El tragaluz, del dramaturgo español Antonio Uro Vallejo. Él es otra esperanza, porque nos ha enseñado que también así se puede triunfar, aunque sea en precario. Y contra ese hombre ejemplar os estáis inventando razones importantes para anularlo. El poema dice así: no tendrás el valor de preguntárselo. Si lo tuvieses, esta opulencia que te invade, que juzgas merecida por las ansias y disfrazas de ti como de tierra vieja en el barbecho, te arrasaría el corazón, y ni siquiera el corazón desmantelado te bastaría para morir sin la vergüenza de morir. Por eso callas y entre lujos pervives, sucio de no llorar, de no cantar, urdiendo estratagemas bajo el alto lucero que pudiste comprarle a la noche más mísera, contra el que no cedió ni claudicó y solo en la verdad se siente digno. Nunca te atreverás a preguntarle por qué no te imitó cuando las ansias, por qué aceptó perder ya de antemano, ni por qué resplandece. Y ya un tercer poema que comparte y celebra vuelo con Berta Maldonado. Se titula Recital. Un atril, un micrófono, la sala no muy grande, pero espaciosa, sin embargo, ávida de emoción en lo más hondo de sus muros, como vuestra presencia. Yo saldré a recitar. Aquello que compuse hace ya tantos años habrá de revivir, como revive siempre si se empeña mi voz. Y no tendrá piedad mi ternura irredenta, o sí tendrá piedad, porque en cada palabra creeréis reconocer la sonrisa que amasteis, que hubisteis de olvidar, pero que yo os devuelvo en otro rostro y con los mismos labios. Y todo así, escritura, memoria, vuestro dulce dolor, tendrá otra vez sentido. Muchísimas gracias y que viva siempre la poesía. Miroslav Mićanović, Kuća na prodaju. Može se opisati jednostavno kuća na prodaju u Gunji 2013. godine. Prostrana i očuvana, s dvorištem i vrtom, zelenom travom i niskim voćkama, s ljetnom kuhinjom, dobrim alatima i pouzdanim komšijama, s udobnom drvenom klupom ispred nje, da se može vidjeti svijet koji prolazi i koji odlazi. Oglašeno je kuća na prodaju, kuća održavana rukama različitih zanatlija, zidara, stolara, električara, bravara, parketara, keramičara, krovopokrivača, rukama poznatih i nepoznatih majstora, neznalica, sumnjivih namjernika, kuća rađena i čuvana rukama njezina vlasnika, Antuna Raba, koji je s posljednjim ratom otišao u Švedsku i tamo umro. Može se opisati jednostavno kuća na prodaju u Gunji 2013. godine. Može se doći i vidjeti. Ono što je na prodaju i tko je kupi može biti miran i siguran u njezinu dugovječnost.
Jedino nije oglašeno da je njezin umrli vlasnik obilazi i nadalje brine o njoj i popravlja je kad je vrijeme za to, kad se to već nekako može. Smrt na kredit. Jesam li vratila dug? Pitala je na povratku njegova žena, obučena i spremna pričati od Zagreba do Zagreba i nazad. On bi da je to radije platila tijelom, doslovno, s onim što bi volio da mu radi, ali su trnci mraka drsko rekli silencijum i dosta. Pao im je mrak na oči, na postelju, na put pokraj gromade udbine. Bitcoin je plovio zrakom kao nevidljivi balon Žil Verna. Nisu mogli stići, nisu ni mogli da su htjeli otplatiti kredit, otplatiti zaboravljenu radost i moć. Nisu znali gdje je to, gdje se riješiš duga, gdje se tebe riješi dug. I voze se tako bezgrešni i grešni, već je to netko morati platiti, netko tko troši i umire sad. Ali to se u brzini od 150 km na sat ne vidi i ne čuje. I bolje da je tako. Rijeka i brašno. Rijeka je na putu do grada promijenila ime. Jedini mlin postao je muzej brašna. Sipilo je, osipalo se stružne betonske nekropole, na koju su slijetale goleme bijele ptice i spuštale na oplate tvrđave crkve svoj bezdušni trag. Tko će to očistiti? Pitala je novine. Glasala se nevino i naivno, dok je gola izlazila iz gole vode, ali bilo je već kasno i nemoguće. Rijeka je bila brza i nije marila za zvon i ribe. Nešto je u njezinoj snazi bilo nepovratno, utješno i zdravo. Pismo. Draga, tako počinje pismo. I onda se zaustavi. Zastidi se kao siromašna majka na ulici, ali u suprotnom je riječ. Kad poslije draga upiše njezino ime, odustane i nastavi sjediti pokraj prozora. Ostao je toliko toga dužan toj djevojci, sad već ženi, koja je napustila rodni grad i jezik u kojem su se ljubili. Nije morala, ali bilo je jednostavnije. Zove se Draga i napisao je Draga, draga i odustao, kao toliko puta do sada. Ne zbog imena, ne zbog drugog jezika, naprotiv. Mama. Kad smo već kod toga, nikada neću zaboraviti njezin pogled kad smo je ostavili u Gunji prvi put. Prkosna, ljuta, začuđena, iznevjerena, kao general koji je preko noći izgubio vojsku, koja se pokupila, sjela u auto i krenula poslije ručka u Zagreb. Jesmo li je razumjeli? Jesmo li je iznevjerili? Jesmo li? Zvijezda. Zima je posrtala kao pastir u pjesmi Ravnica Ane Bernardić. Gubila je snagu i nije bila ravna životinji u postelji, dok je sanjala mlade muškarce kako goli do pasa donose kamenice iz mora. Čitala je horoskop na Gubčevoj zvijezdi, koja više nema sjaja i ne postoji. Spustila se kao mlada žena niz nepostojeće bijelo brdo. Sve zaboravljeno. Budi se, posrće i spava. Teoreme Mineter naučila sam na faksu. Pa mogu pretpostaviti, Emi, da smo žilavo žensko meso, objema crte lica govore, svaki je dan bio usamljena, srijeda simetrična kao polutke tvoje pameti. Emi, je li te hranila matematika, tih 7 godina kad su muškarci uzimali iz tvog mozga, nikad plativši uz izliku da u tebi ima samo brojčanih vrijednosti? Danas bi te zatvorili u računalo, proglasili umjetnom inteligencijom i nazvali nekim koketnim imenom, Vanda ili Irma. Pa pustili da algoritme pretvaraš u potreban broj bombi na svakom kontinentu da ne dođe do nuklearnog rata. Sjećam se kako su ti zavirivali po teorem na satovima klasične mehanike, misleći da je ispod sigurno brkato muško. Emi, više nestanem u jednadžbu. Neke žene vjeruju da je u vrijeme lova dopušteno gurnuti druge žene na rub izumiranja, da dosjetim oštru simetriju opstanka i znam da je i tvoja majka, kad si plakala, prisluškivajući stajala pred sobom, nikad ne otvorivši vrata.
te metra nakon uzaludne potrage. Zemlja se napučuje biljkama kad Bog rastvori oko, pa planet poškakljaju trepavice. Zapravo radi se o mojim trepavicama, ali moram lagati o zaslugama. U meni vrište zameci i ne smijem popustiti kad me nasele kao tumori. Noge su i onako nakon potrage samo slojevi putovanja. Kći, naivno stado bezbrižnosti, kad diše kraj mene, beton rezonira s peludom galaksija, okrzne galaksiju i lako je od radosti izmisliti proljeće. Kći, razorno nedostajanje. Kad ne diše kraj mene, oči su ukopane u ozbiljnost, nosim je svečano i predano, umišljajući da sve staje s mojom tugom. Svježi zrak ignorira prisutnost otvorenog prozora, ljudi se odbijaju pomaknuti, umišljam da ne izlazi niskoga ljepilo tišine. I lako je od usamljenosti zaboraviti proljeće. Liza Maitne razbija uran, atomska bomba grize ocean. Iz sjene tvog oca padale su ohrabrujuće rečenice, čak i kad bi ga ta sjena pretekla dok ste vozili bicikl. Uvijek je nosio otvoren zagrljaj da možeš ugrijati jednadžbe i govorio gurajući te kroz testosterone. Jesen je samo prozračna zemljena lubanja. Pogledaj kako se migolje kaputi napunjeni ljudima. A onda je prerastao krovove i progutao prve pucnjeve, tamljenje srčike svijeta brže od oguljine jabuke. Svijet je truli još mnogo puta Lize. Tako je moj otac šibao crtom autoceste po mačkama i našim nogama. Bježali smo dok nije smrti kao svinji u maglovito jutro, otvorio vrat i zarastao u hrčavo. Vlakom prenosiš korijen u tuđi humus, učeći kako je apokalipsa djevojčica. Osluškuješ kuckanje njenih atoma, ništa više od praznine koja poštuje statistiku. A djevojčica cijepa atomske jezgre kad joj ugase svjetla. Razmiče rebra sunčevih procesa, ne sluteći da je pod fizikom razmažena lijena država sve hirovitija što je napučenije krzna. Predući mazi trbu hidrogenske bombe i čeka. Mariam Mirzakani puts 3 slices of infinity on a toast with cheese and mayo. I've spent years being a boy, frightened of my thighs, hiding my body geographies under baggy clothes. Botany was burgeoning. In your breasts, the extinguishing day swells almost like storm clouds, yet you, without a second thought, lift up your mind like a torch, feeding the flames with Riemann surfaces, well aware that summer's heating up the tumors, that mathematics reveals itself to the persistent. So who cares if the noisy geometries soon spread to the bones? Before my quantum mechanics class, I still fearfully resected the woman out of myself, then spent hours on discussing with Heisenberg the uncertainty of breath which I leave at the doorman's desk. But you, Mariam, your uncovered head from the arbitrary Iranian media now fiercely stares at the men offended by your close-cropped hair, filling their manhood to every last capillary with equation of vertical defeat. Zima, riječnik bjeline. Sve do maločas, dok je grad tonuo u mrak i ponad nedalekih kupskih brda mrznulo lunino tijelo, pokušavao sam vrškom olovke na list papira zabilježiti one oblike bjeline koji su mi se u obliku raznih predmeta, bića ili znamenja zaplitali u bunovne misli i pozivali na svoju bijelu gozbu. Ne odbijajući ovaj iznenadni poziv, u par sam redaka napisao nekoliko mliječnih, dahovima bjeličastih plamenova dosjajenih natuknica. Usredotočivši se na to da nabrajanjem obuhvatim samo one čija su značenja bliska većini ljudi ovog svijeta, u riječnik bjeline upisao sam porculanski tanjur, srebreni nož, proseni kruh, tučeni bjelanjak, grudu soli, izlizani kupski oblutak, sipinu kost, redovnički habit,
galebovo krilo i zastavu predaje. Na posljedku sam na papir ucrtao i njenu davnu, po šavovima isparanu vjenčanicu, ukrašenu štirkanom kragnicom i baršunastim cvjetićima jasmina i gardenije. No čim sam s površine stranice podigao olovku, svi su ovi pojmovi naglo posivjeli i postali nejasni poput sjene moje ruke što se jedva odražavala na hladnom zidu sobe. Jedino je onaj dio lista na koji sam ucrtao nekoliko ledenih anđelčića preobličenih u drhtave Božje ovčice, ostao dirljivo čist i čudesno nezasjenjen. Bijel kao netaknuto inje u prozoru i sve dublji snijeg u kristalnom oku krajine. Jutro za pamćivanje slabuja. Zelena kao zimzelen i plava kao razlivena tinta, neuništiva je priroda. Puna starih napjeva i začudnih kulisa, primjerice zlatnim bojama visokih suncokreta uokvirenih krajina i modrikastih jezera plisiranih ribljim plitvama. No još je začudniji onaj zeleni šumarak iz kojega nam proljeće za proljećem kroz zrak ispunjen kapima rose i kristalima svjetla, slavuji uzduž i poprijeko šalju svoj praskozorni ljubavni pjev, čiji krajnji smisao mogu da u potpunosti shvate jedino, o zoro, istim takvim čulima povezana bića. Premda je pjev ovih bića ponešto drukčiji od slavujeva, smisao mu je zapravo isti. Uvjeriti slušača da se unutar postojećeg svijeta nalazi još jedan, unutar toga još jedan, pa unutar toga još jedan, sve tako do iskona, iz kojeg, evo, prelječući jedan po jedan šumarak, pristiže tvoj lepršav i čudotvoran glas. Bog, čujemo se i sutra, sutra, sutra. Kupa. Rastavljena na kapi, brodi u svakoj. Strujnija od zraka, golost mi kupanja talasa. Skriva u virove u kojima dišem spokojnije od onih što vazda samo po pličinama gacaju i tražikaju obrise utonulog mi lika. Jer to što mogu reći, okupan sam kupom ili kupa me kupa, mome bitku samo tu i nigdje drugdje ostvariva je čistost, u kojoj, ostajući ovo što jesam, postajem ono što još nisam bio. Preduboka da površan bi bio, kao ronilac bisera plaćam svoj dug. Punim sitom ikre, 1 karat daha. Obećana zemlja. Kompozicija na kiši presjeca njive na pola, na trećine, četvrtine, busenje. Ne pada noć, magla se ne prostire, samo mokre tračnice i stupovi, bandere i betonska postolja, sve mokro, sve samo, sve ne postoji. U brzom promicanju krajolik je strani nedostupan, tuđinski život u udaljenim kvadratima svjetlosti. Ondje ne zalazimo sjećanjem, rukom ili željom, dok se polako pale i nestaju u tami, nestajemo i mi, nastajemo, jurimo i jureći kroz ništa sporije starimo. U prostoru kuće i praznina, kuće i praznina. Na jednoj kapiji pisalo je med i odmah smo znali, ova je zemlja obećana drugima. 5 minuta prije zime. Izađem u šetnju i zateknem se na groblju. Otkud ja ovdje, iznenadim se pitanjem. Otkud ti ovdje, iznenadi ja mene. Kakvi su me to podsvjesni puteljci doveli čak ovamo? Kakva krivnja me vodila kroz ulice i raskrižja, kreboljikavog grmlja i podivljalih pasa. Lakše je spoznati da je sjevanje muna. Neodlučan kao u predsoblju strane kuće, čekam da drugi progovori, gestom ukaže na očito.
Preko ravnice, poput lavine, kotrlja se mrak. Kad bi se tako moglo nazad, da se ne pomisli na korijenje grobnog korova. Dizel punk. Uzet ću sav novac koji mi život pruži i krstariti euroazijskim ravnicama u zalasku industrijske epohe. Priznajem krajolike Saturnovih mjeseca kao jedine obrise sreće. Onoga što za unutarnjeg sumraka obično nazivamo srećom. Dojam o dojmu, posebno pojačan emulgatorima, bojama, konturama materije nadograđene fikcijom. Kao modri obronci, crvenkaste smeđe i crne udoline, slutnje mahovinastih tvorbi, magnetnih silnica nad površinom planete, kože, lima, valovitog i nazubljenog horizonta zbivanja. Planine pucketaju u noći, materijal se hladi, šavovi stežu, svrbe, nešto ruje sadašnjost i prošlost, nešto mi stavlja prolaznost u mozak. Nekada lovac i sakupljač, niskokalorične hrane i senzacija, a sada uzet ću novac koji život nudi i svaka benzinska crpka bit će moja crkva. Noćna smjena ne napušta olako svojeg domaćina. Usadi se u njega kao metafora u zdravu potkoljenicu. Odbacujem svaku pomisao da sam stoga pjesnik. Metafora i potkoljenica nemaju dodirnih točaka. Ustajem se s mrakom i liježem s mrakom. Dan sam sasvim izgubio, onda kada sam gubio, ostavljao i ljuštio. Danju se pronicljivo gledamo, važemo, prebiremo. Bez sjene, produžetka noći, spasonosne sjene. Sada poznajem samo sjenu. Ona poznaje mene. Poznajem svoje životinje, noćne životinje, divlje i plahe. Ne napuštam olako tamu. Dobro mi je i potrudit ću se da tako i ostane. Ne napušta me olako tama, bistra tama. Svježa hladna voda usred mraka, svježa pitka istina. Gledao sam visoke industrijske prozore neke napuštene hale. Suton ih je preplavio jarko crvenim odsjajem. Teško je reći što sam pritom osjećao. Moguće da je to bila sjeta. Iskustva i teret generacija radnika nekako su se nasadila u meni i taj suton, crvenim prelomivši napukle i masne staklene kvadrate, ostavio je duboki nezaboravan trag. Simbol ili značenje koje će se jednom možda u sutonu mojega života otvoriti na načine sada nedokučive. Ali tada će na kraju taj obični lom svjetlosti biti i više i manje od onoga što on zaista jest i tada ću se nekoga ili nečega sjetiti, to će možda biti zadnja misao uz koju će me napustiti svijest i uzeti vječna tama. Identitet. Postojimo u nekoj čestici između 3 i 4 slijeva, na rubu. Nakon svih brojeva koji su divlje i nemarno protutnjali krozame, tu jedva da se nađe prostora za bilo što osim to malo mene, sasvim neznatno, za prstohvat. Ako se stisneš uzame između 3 i 4 gdje jesam, mogla bih zaista stati pred svoje utvare i reći: ma pustite, za Boga, dobro je. Tu se bojim sigurno, bez straha i potpuno. Ja kuća. Ja sam kuća. Imam svoje svjetla i svoje mrtve kutove o kojima nitko ne zna ništa, ni to da postoje. Kad zapalim svjetla, ja uđem, oni pobjegnu. Pravi se da ih nema, no čim im okrenem leđa pa slobodno u svojoj kući otkrijem slabine, srce, strah. Spremni su krenuti na me svom snagom i svim svojim zvijerima. Kažem, ja sam ta kuća.
Možete u njoj biti moji stranci, moji mrtvi kutovi, no svjetla ne dam nikom i gotovo. Odlazak. Kad odem, ja odem ovako. Raširim krilca i zakrilca, uhvatim uzgon s lijeva s desna i prokliznem kroz procjepe struja i maglica, malo po malo. Ili cjelovito u slobodnom padu, možda tek neznatno ukoso. Sve ovisi o tome kako procijenim obujam sile i moment uvijanja prikladan za skok. Vrlo je važno da se ne raspršim u prostoru gladnom toplih čestica od kojih sam stvorena, da ne bude krvi i modrica. Ako, dok tako lebdim ili proklizavam hvatajući dobar kut, pištim kao cvrčak, možda kao sjenica, to je da se saberem, održim dah i koju kap smjelosti, da skočim. Važno je dobro se rasuti kroz struje i maglice, da ne ostavim trag za zvijeri, lovce i protuhe. To što kad odem ostane u kakvom mračnom kutu na tavanu pod krevetom, nema veze sa mnom. Kad naime odem, ja baš odem. O rubovima. Rubovi su mjesta gdje stvari postaju ozbiljne. Slabo su naseljeni, pa me njihova blizina uvijek uznemiri. Nikad se ne zna tko će od tih tužnih bića od riječi i privida krenuti za mnom, sa mnom ili name. Kad će i hoće li. Zažmirim, dišem duboko iz trbuha, možda ipak neće. Bilo bi dobro da me prije njih prigrli kakva imaginarna šuma usput bez namjere. U stablima žive najljepši ljudi i mogu se prestati bojati. Dok im pripadam, moje rublje i njihov rubi više ništa nije samo do mene. Dodirnem koju lisku, plojku, palistak. Ako zapijuću i zaiskre, dobro je, mogu ostati. Ako ne, isto tako. Roletne. U 4:30 ujutro moji prijatelji spavaju. Većina ih spava. Jedva tu i tamo, pored izvornog imena, svijetli zelena točkica na zaslonu. Znak da je čovjek ili njegov mobitel budan. Možda tablet ili laptop. Ujutro će se razbuditi, protrljati oči, pa još onako sneni u krevetu, prije nego li podignu roletne, scrollati gore dolje po mobitelu. Navodno pametno. Još malo pa će im isti ispeći jaja, skuhati kavu i umjesto njih zadovoljiti bračnog druga. U slobodnoj vezi. Razumije se. Danas se samo kaže bračno. Nitko se više ne zaručuje ni ne vjenča. Skoro nitko. Pokvarit će oči. Tako svakog jutra prije nego podignu roletne. U 4:30 ujutro moji prijatelji spavaju. Većina ih spava. Sutra popodne, nakon svega ovoga ranije nabrojanog i uobičajene, glupe, prijepodnevne rutine, ponovno će zaglaviti na pametnim telefonima. Ući na društvene mreže. Netko će staviti fotku i pohvaliti se.
naslovnica moje nove knjige. Svi drugi će uzvratiti. Bravo, čestitam, jao divno, great, bravo, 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 čestitam. U nekim drugim državama, neki treći ljudi će staviti naslovnice svojih knjiga. Prijatelji, virtualni do duše, uzvratit ćemo. Čestitam, bravo, čestitam, super, super, great, wow. U 4:30 ujutro moji prijatelji spavaju. Većina ih spava. U to isto vrijeme, na 3. kanalu nacionalne televizije, jedna sredovječna glumica u filmu o sredovječnoj profesorici drame na Madridskom univerzitetu propitkuje svoj život. Ostavlja muža, drugog po redu, nevjenčanog također. Prvi je riknuo od srčanog udara. Počinje se zabavljati s mlađahnim studentom. Doživljava orgazam, više orgazama. Onoliko orgazama u jedinoj sceni koliko nije doživjela ranije u životu. S obojicom prethodnih. Izvija se, drhti, uzdiše. U 4:30 ujutro moji prijatelji spavaju. Većina ih spava. Ima i psa, ta glavna glumica. Nekakvu pudlu. Jesam li već spomenuo da ima i psa? Evo, iz druge knjige ćemo pročitati pjesmu Naslov. Sinoć je moja baba odlučila napisati svoju prvu pjesmu. Prije toga je napunila 88 godina života, zatim 89, a prošle godine i 90. Ušla je u moju sobu s listom bijeloga papira, sjela za stol pored mene i rekla: Siniša, odlučila sam pisati poeziju. Ako možeš ti, mogu i ja. Odlično, podržao sam babu. Uzmi olovku i piši. Zar samo tako? Začudila se baba. Samo tako, potvrdio sam. Ali ne bih li najprije trebala smisliti naslov? Skeptično je nastavila. Ne treba ti naslov, njega stigneš dodati i kasnije. Poučio sam babu. Na to je moja baba ustala, pogužvala papir i demonstrativno izjavila: fučkaš tebe i tvoju poeziju. I još ćemo pročitati 2 haikua. Meaning of life. One candle in the window, day after passing. Meaning of life. One candle in the window, day after passing. Face to face, everyone at their own apartment, seducing the screen. Face to face, everyone at their own apartment, seducing the screen. Hvala. Thanks. Desde el inicio en 2017 del proyecto poético Libre de Cadenas, propuesto y dirigido por el poeta Pedro Enríquez con la coordinación de Mercedes López, el taller de poesía del Centro Penitenciario de Albolote, Granada, ha generado poemas cargados de una fuerza singular y poético-emotiva. Muchos de ellos han sido recogidos en 3 publicaciones. La penumbra también tiene su danza en 2017. Lo que no se nombra, 2021, y El pulso de la tormenta en 2024. Esta última incluye un extraordinario CD con 12 canciones compuestas e interpretadas por músicos basándose en poemas escritos por los reclusos, melodías que resuenan con las emociones y versos que vibran con el sentimiento. Igualmente,
del taller de poesía libre de cadenas surgen otros materiales como camiseta y agenda que incorporan versos de los libros mencionados. Todo ello nace en una esfera de colaboración tanto artística y creativa como humana, contando con las ilustraciones del taller de pintura Van Gogh del mismo centro penitenciario. La poesía es palabra sanadora, crea presentes de belleza y futuros de esperanza. Es una fuerza transformadora escrita desde la verdad, la sinceridad y el arte. Entre luz y sombra, derriba muros para llevarnos a paisajes menos oscuros. Con esta llama, arte y cárcel, y libre de cadenas, avivan el fuego donde poesía y pintura se rinden a la música. Necesitamos la poesía más que nunca, palabra necesaria que otorga sentido a la vida y nos comunica con todo lo que nos rodea, con quienes amamos y con la comprensión del yo, iluminando nuestro ser íntimo. Es ahí, en ese juego de luces y sombras, donde la poesía sitúa lo más alto del vivir humano. Los poemas escritos en el taller de poesía del Centro Penitenciario de Albolote, Granada, con un recorrido ya cercano a los 8 años, intentan expresar lo que no puede decirse con el lenguaje cotidiano. Buscan dar voz a lo que nace más allá de la palabra, para crear ideas y sentimientos solo posibles desde la poesía. Mercedes López y Pedro Enríquez, Albolote, 2026.
Alma perdida. Transformación de un alma perdida, desorientada, acostumbrada a su nido. La vida reserva complicaciones, pasos difíciles. Me sentí perdida. Cambié mis costumbres, pedí ayuda. El tiempo tiene sus ventajas. Eliminé mi aliento negativo, mi impulsividad, mi rabia. Todo se convierte en paciencia, sabiduría, saber estar otra vez. Me gusta poder decir, he vuelto. Rosalba Staño, Albolote 2026. Amor real. Principio y fin. Viento que da en la cara, bofetadas de verdad. Apuñala el alma con solo una pregunta. Preguntas que vuelan como hojas a mi alrededor. Protegen mi fragilidad con solo una respuesta. Felicidad. Me lanza contra el suelo. Me aplasta sin piedad. Lo que no pierdo es la esperanza. Lo que tengo, ni el viento del norte puede arrebatármelo. Es amor del bueno, puntos cardinales de una familia, el amor hecho rosa de los vientos. Elizabeth Puerta, Albolote 2026. Ceuta. Ella tiene a un lado el Atlántico y a otro el Mediterráneo. Bendita tierra en la que nadie se siente extraño, donde la hermosa brisa salada impregna mi almohada y el viento me arrastra una sonrisa enamorada. Es madre de las 4 culturas, hija de 2 continentes. Cuánto añoro sus playas y en los callejones su corriente. Pues es amiga del poniente e inseparable del levante y busca refugio en la orilla de la mujer gigante. Dios bendiga mi tierra y cuánto de menos la echo, pues no existe para mí mejor lecho que una vida en la perla del estrecho. Álvaro Sánchez Lara, Albolote 2026. Contigo. Contigo me siento como un recién nacido, como un niño pendiente de su madre. Quiero descubrir el mundo a tu lado, con tus caricias, tu aroma. Tu amor me saca de la oscuridad, me deja sentir la vida de otra manera. A tu lado me siento seguro, me basta mirar a tus ojos, que transmiten toda la fuerza del mundo. Contigo me siento vivo. Omar Shukri, Albolote 2026. De noche. Noches que nunca terminan. Los ojos fijos en el reloj de la pared. Reina el silencio de la oscuridad. Pasos que se avecinan y ojos que vigilan sin saberse vigilados. Luz que se enciende y se apaga de celda en celda. La penumbra también tiene su danza. Domenico Giambo, Albolote 2026. El monstruo que habita en mí vive dentro de mí, donde el orden se hace caos, aplasta con fuerza las líneas rojas, destiñe la primavera, soporta con furia los compases de la cordura, se convierte en batalla. Aunque nunca gane, ganas no le faltan, porque vive en ti, es el monstruo que amo. Juanjo Alonso, Albolote 2026. El viaje que no hice. El viaje que no he hecho es aquel que siempre me merecí. A un destino simple, con la compañía que anhelo, que ya no tengo, que se fue. Esa compañía que siempre me acompaña en cada viaje, sin sacar billete de avión o de barco. En el camino solo dejo mis huellas, pero no camino solo, pues mi compañía no deja más huella que la que dejó en mi alma. Es el viaje que no hicimos, pero el que más necesitábamos, el que merecíamos, el que siempre querré hacer
y nunca emprenderé, el que más falta nos hacía. Álvaro Sánchez, Albolote, 2026. Encadenada al silencio. Aquí estoy otra vez, sola, rota, callada. Aquí estoy, sometida a las rejas, siendo mi único consuelo una ráfaga de viento. Mi pelo ya no ondea al aire con el mismo son del pasado. Aquel pájaro ahora canta para mí, desde lejos, lo escucho sumisa en este absurdo y duro silencio. Qué buena la soledad, mi compañera de entonces. Ahora, sin embargo, me ahoga por dentro. Qué dura esta soledad, esta separación de aquellos que amo y estas ganas locas de llorar otra vez, encadenada al silencio. Susi Estrada, Albolote, 2026. Esperanza. Antes de que me invada la oscuridad, barro los recuerdos del día sereno. Recuerdo cuidadoso los tuyos bien adentro. Abrazos, mimos, miradas y besos al sol. Zozobran, ya convertidos en latidos zurdos, y ocupan excitado tu secreto lado de la cama. Nariz y yemas perfilan tus vértebras, ojos cerrados te conducen al ardor. Circulan astros suaves y nos espían. Toma mi mano, tápate con mi amor, urde un plan húmedo y feroz. Retozarán en él nuestros cuerpos blandos, nocturnidad incierta cruza pronto y dulce. Ocurre ya, arrójame a la esperanza, a la necesidad en la que vivo. Óscar Campana Torres, Albolote, 2026. Estómago. Sentir el dolor de la nada en el corazón. Lo vienes sintiendo desde que lo caliente desapareció. Nacen las orquídeas y el viento se apacigua. Sentir los sexos y el violeta que se llama resplandor. Turquesa despierta el agua cristalina. El verdor salpica en sentimiento ancestral. Y en el reino del silencio la vida que pasa. Mañana seguiré. La ninfa quiere ser alien, pero libélula se creará. Y a los huéspedes querrá, leal a tu paraíso, donde huele a ti. Verónica Sarria, Albolote, 2026. Eterno fugaz, tumbados en el suelo como manteles de una mesa sin dobleces, con arrugas, esperando la noche, luz que florece. Estrellas revolotean, otras fugaces, promesas lanzadas al firmamento, los pies levantados al cielo. La luna está comprometida, muchos enamorados la regalaron. Tocarán el lado oscuro, plagado de estrellas, custodias permanentes. No tengo luna para darte, mirando desde el suelo. Pongo a tus pies el universo. El mármol blanco brilla con las gotas de rocío, luceros del firmamento en la tierra que habito. Juanjo Alonso, Albolote, 2026. La familia. El viento me lanza una pregunta. ¿Qué es la felicidad? Sin duda, la familia. Fuerza, unión, donde el amor empieza y nunca termina. Elizabeth Puerta, Albolote, 2026. Lección de vida. Detrás de cada caída hay una oportunidad. Detrás de cada lágrima hay un crecimiento. Es muy importante que el dolor salga. Es el camino para sanar. El dolor es inevitable. El sufrimiento es opcional. El silencio es el único amigo que jamás traiciona. Es el ruido más fuerte. Necesitamos 2 años para aprender a hablar, 60 años para aprender a callar. Omar Chukri, Albolote, 2026. Mentiras. Vamos a contar mentiras, asuntos de que librarse, ataduras intranquilas, historias de curso fatal, de relaciones íntimas e insólitas,
sombras de fantasía, esclavos reales en sueños, leyendas verdaderas que hielan la nuca, pensamientos sin conclusión, piedras que caen en pozo vacío, almas envejecidas en dudas y críticas, ojos que brillan fuera del hombre, ocurrencias oscuras y muertas, de valientes y luciérnagas, que ansían rebosar de vida fabulosa. Mentiras necesitadas de verdadera confesión, compadecidas de pétreo y bello cuidado, incomprendidas y juzgadas como un desliz, como un destino destelleante y sumergido, un ídolo derrumbado sobre sí mismo. Vamos a contar mentiras, historias de su tiempo que nunca tuvieron tiempo. Las contaremos a quien nos crea. Lástima que muchos no creerán que ya no las recuerdo. Verónica Sarria, Alborote 2026. Miradas, miradas que no dicen nada. Corazones averiados con goteras constantes. Palabras rotas por el olvido. Correos que no llegan y teléfonos que no suenan. Hackeo a Dios para no matarle. Busco un sentido a algo que no lo tiene. Estigmas que el tiempo no borra. No arraigo más recuerdos. Corazón averiado. Sigue con goteras constantes. Puertas que abren a ninguna parte. Amores que no hacen preguntas. Brújulas que no solo marcan el norte. Vacíos que se llenan con silencios. Soy consciente de mí mismo y me siento distinto a los demás. Voy en búsqueda de mis verdaderos límites. Corazón averiado por goteras constantes. Jorge H. Albolote, 2026. Oh, luna mía, tú que vives despierta cuando la mayoría duerme, que cada noche me haces saber que estoy vivo, tú que te permites entrar hasta lo más íntimo de mi alcoba, que cada noche me miras, me acechas y me intimidas, tú que tienes la capacidad de iluminar y apagar mi mundo, que tienes esa fuerza innata de controlar las mareas, provocando calma y tempestades. Tú, que lo mismo subes que bajas, te acercas o te alejas. A ti te quiero decir que ante ti me postro, me descubro, eres digna de admiración y contemplación. Oh, luna mía. Francisco Cortés de Haro, Albolote, Granada, 2026. Osterlem. Hay un poema robado, escrito en páginas moradas. Ahora lo espero por si vuelve, y si no viene, ni lo olvido ni lo cambio. Hay un horizonte dibujado de verde sobre agua helada de azul y nieve. Las figuras merodean, el reflejo de los que eternamente se aman. Las manos apretadas, vestidos con las mejores galas. Resalta sobre el blanco nevado toda la historia. Efímeros como un suspiro, inmortales como dioses nórdicos. Un sueño vivo en azul y blanco. Porque eso es el amor. No es estar, es querer quedarse. Juanjo Alonso, Albolote 2026. Perderme en tu negro pelo. Perdí la cuenta de los eternos días. Amontoné mis recuerdos como un Diógenes. Pisé sobre ellos para escribir un nuevo día. Rompí mi equilibrio al arrancar la base de mis comienzos. Caerán sobre mí como pesadas cajas los antiguos pensamientos desechados. No descansaré las noches poniendo orden en mi gráfico tálamo. Mi almohada guardó tu olor como testigo de tu presencia. Mis pensamientos vividos intentarán devorarte. Callarán tu voz que me conmueve. Romperás la cinta que tapó tu boca con un susurro a mi oído. Calzaré tus raquetas de nieve para no hundirme en mi vacío.
despejaremos la ventana y con aire nuevo volaremos a un nido anónimo. Desde allí escribiremos romances a la luna nueva, mientras yo me pierdo entre tu negro pelo. Rodríguez de Villa, Albolote, 2026. ¿Por qué? Madre, siento frío. Madre, tengo miedo. Madre, estoy hecha un lío. Madre, si no lo tengo. ¿Por qué se demora? Si le doy amor y dulzura, pasión es lo que hago, y no todo es hermosura. Un beso de amor no trae veneno. La pasión no es fría como el hielo. Una mirada cómplice no daña el alma. La convivencia no tiene tiempo. Una mujer no es esclava. Compañía no es esclavitud. Confianza son secretos. Respeto es actitud. ¿Cómo pide amor? A cambio golpea y regala un moratón, dañando el alma y marcando lo que no es suyo, sin pensar que de esa flor algún día nacería su capullo. Qué frío siento al saber que ha mentido. Madre, tengo miedo. Madre, siento frío. Madre, ya no lo tengo. Madre, ¿por qué estoy hecha un lío? Como Dios marcó los mandamientos en la roca, marca Él los suyos a gritos en mi alma, sin importarle que me la deje rota. ¿Para qué piropear la hermosura si hiciera sacar y canto la belleza, imponiendo el rugido donde solo hay nobleza y decir que ya solo soy tuya? ¿Dónde la hombría? ¿Dónde el caballero? Si por miedo es tu alegría, engañando al amor primero. ¿Cómo cambiar el mundo si tu mente no se abre? Si golpeas sin recordar que mujer también fue tu madre. Madre, no tengo frío. Madre, ya no tengo miedo. Madre, ya tengo cobijo. Hija, ya estás en el cielo. Coleto, Albolote, 2026. Presas de amistad. Bendito sea Dios por ponerte en mi camino. En estas circunstancias has sabido ganarte mi confianza. Buena esposa, madre y compañera, capaz de sonreír y afrontar el destino con gran valentía y valor. Tienes el don de calmar mi angustia en mis ratos de nostalgia. La vida nos unió para compartir entre rejas lo mejor y lo peor. Ha surgido un lazo de corazón que no se romperá jamás. Es tan bello sentir tu apoyo incondicional, tu calor, tu comprensión, pues con gran amor vas llenando día a día mi frágil corazón. Gracias, amiga, por estar aquí. El día de tu nacimiento está colmado de bendiciones. Hoy te muestro mi gran admiración. En libertad o entre rejas, siempre seremos presas de esta eterna amistad. Susi Estrada, Albolote, 2026. Silencio del patio. Hablando solo en el patio, tal vez solo estaba contestando. Suelas gastadas por el cemento que consumen vidas y sueños, encalando grietas en pieles secas, vidas olvidadas en una metáfora. Filtro recuerdos más que olvidados, fundidos en un crisol helado. Aparqué sentimientos del ayer, eufemismos para no darse cuenta que hay un cielo con 1000 cometas, para volar con ellas en tus sueños. Busqué perfumes inhalables, llamadas que no llegan. Si han llegado, fueron tarde, gente que ya no esperaba. Jorge H. Albolote, 2026. Tú eres la ternura, mi silencio, mi valor, todo lo que espero, la fuerza de mi voz. Eres la mañana, el futuro y el ayer,
Eres la aventura de cada amanecer. Eres cada canción, mi atardecer. No hay un solo rincón en que no estés. Tú me cambias por luz mi oscuridad, y es que vivo cuando pienso en ti. Vives en mis sueños, en todo lo que escribo. Manejas cada paso y el aire que respiro. Habitas en mis sueños y en cada despertar. Nada es posible si no estás. Eres mi porvenir, la claridad, el principio y el fin, mi libertad. Oscar Campana Torres, Albolote 2026. Zeus, dedicada a mi pequeño bebé Zeus, que la vida nos vuelva a reunir pronto. Vacía y sin sentido pasaba mi existencia. Nada me dio la vida que pudiese llamar mío, mas ahora por tu ausencia cumplo penitencia. Y no fue la libertad robada de improviso, ni las fiestas perdidas, las copas o los vicios. No existe mayor castigo que cada instante que transcurre sin un hijo. José Antonio García, Albolote, Granada, 2026. Sono Brigidina Gentile e nella veste di coordinatrice del gruppo italiano di poesia, a nome di tutte e di tutti, voglio ringraziare di vero cuore gli organizzatori e le organizzatrici di questa memorabile maratona di poesia. Ringrazio altresì il Teatro della Luna tutto e anche i partecipanti e le partecipanti a questo evento. Per noi è un vero onore essere qui insieme a voi nel quinto Festival della Giornata Mondiale della Poesia. Un ringraziamento davvero speciale va
al nostro carissimo poeta y hermano Rey Berroa. Estamos muy agradecidos, Rey. Gracias. Good morning to everybody there. Mariella De Santis, Italy, Rome. Bisognerà si ricominci. Bisognerà si ricominci a parlare di te, che poi vuol dire parlare di noi, vuol dire pure ancora cominciare ad articolare il suono netto, chiaro, a dispetto di sclerosi del labirinto che affannano ma un poco pure proteggono da quello che ributta di sentire. Ma io dicevo che bisognerà si ricominci a parlare di te, che poi vuol dire parlare di noi, prima che quella cosa temuta accada e non ci sia più tu, più noi, ma lì loro, voi, chi non unisce e non separa. Once again, we shall have to, translation by Anthony John Robbins. Once again, we shall have to talk about you, which means talk about us, and also once again begin to articulate clean sound despite the sclerosis of the labyrinth, which is bothersome, but also a sort of defense against what we would rather not hear. But I was saying once again, we shall have to talk about you. That means talk about us before the thing we fear happens, and you, that is we, are no more, but they, you people who neither unite nor separate. Grazie, thank you. Salve, sono Cinzia Marulli da Roma, Italia, e vi leggerò qualche poesia. Da percorsi. Più 6 minuti è durato il viaggio, 360 battiti scanditi su un foglio bianco, e forse è solo il pensiero a tornare indietro, a tornare tanto che quasi sembra non essersi mosso. Ma non è la distanza a fare la differenza, sono quei piccoli sconcertanti 6 minuti a tagliare il traguardo. E ancora. C'è una luce lieve lungo il sentiero di Santiago, dove i piedi sanguinano solitudine mentre calpestano le briciole lasciate a memoria. E nel tremore delle mani, di mani che pregano, l'uomo va, inarrestabile, alla ricerca di quell'oltre che dia senso a ogni cosa. Il desiderio di inciampare su una radice gemmante di bene che possa rompere il fragore delle guerre è la forza che sospinge, il dono atteso, quel sentimento bianco sotto la terra smossa dal coraggio, nelle ferite che colano l'unguento sacro, forse non si conquisterà mai. Infine, tutto si spiega, che il peso del mondo, l'assurdo peso di tanta pietra, grava solo su una poverissima corona di spine. Da un altro libro intitolato La casa delle fate. C'è il camino acceso che illumina l'inverno nel volto antico delle bambine. Sono tutte sedute, quasi in circolo, sulle rughe della loro vita, gli occhi aperti che cercano attenzioni, aspettano i visitatori, i figli indaffarati, il cuore grande dei nipoti. Mangiano i dolci portati per convenienza, vorrebbero volare come ballerine, ma hanno bisogno di aiuto anche per bere un sorso d'acqua, ognuna a raccontare la propria storia, a nascondere i dolori. Sono belle tutti assieme, sono belle e tristi le bambine, mentre la signora morte neanche si nasconde e le guarda per decidere chi portare via per prima. Grazie infinite. Buona giornata.
Sono Gaetano Calabrese, noto come poeta errante dell'Irpinia. Vi leggo una poesia dialettale. Su uno di quei platani strafacciati, a bello genio, uno dei guidi no picca stuorte e con quattro rossanguni, che mo strongati curti a resemeglio una reghiere t'aggrangate de una mano, pronta a tenere la spasa dei pensieri mi infoenati e grappoli de stelle. Su uno di quei platani ancora vivo, più fortunato de tant'auti, che erano infilarati alla Via Nova dai primi 20 anni dello secolo passato, e che vedetti già grossi quando ero guaglioncetto. So proprio quello platano vecchio che viene a chioma svettata e attonnata, e che ha avuto la mala sorta d'essere scapitozzato, ma non si faccia a potere, perché ten ancora forza in giocchi capò dalle sui 4 anguni sfrascellati a cioffe so scoccati, frugide e aste longhe e sanizze, con foglie grosse e peccenenne, e che con corte potatura a verso della crescenza dell'angonicia di capati li faceranno a garbà una nuova chioma grossa e tonna, vota de foglie e foglicette, e potrà sfidare lo vento tempestoso. So proprio Guido Platano scapetozzato, che è stato fedele testimonio di tutta la vita mia intraversata, rarecata ro segreto, per buona volontà, fortuna e speranza, e che m'ha fatta revendà memoria chiara, mai abbaluta, oliosa, due chiacchieranzati, pave perdono e compassione, perché so stato e so assistenza inconfondibile, mai spersa, dinta sta vita che nepote strafacciata. Sono Anna Lombardo, Italia, Venezia. Pensieri insubordinati, linee spezzate, il prima e il dopo, che non ci appartiene. Chiudono e aprono varchi, montagne, bocche, come se il frutto fosse già loro. Fragilità minuscole, tra polveri di miriadi di stelle cadenti, sconosciuti, spaesati, nei pensieri insubordinati, sillabe, suoni, spasmi, linee spezzate in fila indiana, domande inquiete, aspettando ancora l'altra riva, ed il vento sfoglia profezie laddove il tempo ha sepolto le parole e il suono anche dell'anima. Parlare del volo degli uccelli, dello splendore colorato della rosa, ficcandosi come ape per succhiare quel miele che non ci appartiene. E non importa quanto tu ci provi a scindere il carro dalle bestie, le stelle non hanno per noi linguaggio alcuno. Guarda la ballerina, guarda l'equilibrista, condurre con grazia quel loro stare in sospeso tra terra e cielo. Come non invidiare il loro scaltro scatto nel rompere quel patto, quella sottile linea stesa sopra il mare che incanta tutti gli squilibri della mia scrittura. Talking of the flight of the birds, of the colorful splendor of the rose, sticking like a bee to suck that honey that doesn't belong to us. And it doesn't matter how much you try to separate the cart from the beasts. The stars have no language for us. Look at the dancer, look at the right rope walker, how they lead their existence with grace, suspended between the earth and the sky. How not to envy their smart sprint in breaking their pact,
thin line stretched over the sea, which enchants all the imbalances in my writing. Sono Fior Cristian, poeta operaio da Friuli. Vi leggerò alcune delle mie poesie. La prima è Amore senza età. Amori senza età, amori persi dentro i cuori, amori pieni di colori, amori nascosti da sguardi indiscreti, amori vissuti di nascosto o alla luce del sole. Amori nati per morire in un secondo, amori nati per durare tutta la vita, amori indivisibili, indissolubili, eterni. Hanno tutti una cosa in comune, la voglia di vivere di due cuori, due anime nate per stare insieme, quell'attimo che dura tutta la vita e quando finisce rimane rinchiuso dentro il nostro cuore per sempre. La prossima poesia è Anime. Se mi devi cercare veramente, fallo con il cuore, solo così mi troverai. Sono la medaglia rovescia della tua anima, quella più oscura, quella che cerchi e che ami anche la notte. La prossima poesia è Vorrei. Vorrei essere per una volta sola, la pioggia che ti bagna, il fuoco che ti scalda, l'aria che tu respiri, il tuo pensiero stupendo al mattino, la tua felicità che ti fa star bene e che ti rende felice. Sì, vorrei essere parte della tua vita, del tuo destino. Voglio tante cose, ma quello che desidero di più è solo tuo amore in questa mia vita, perché il tuo amore è l'unica cosa più simile al mio. La prossima poesia si intitola Volare. Volare senza avere le ali, sognare ad occhi aperti, amare il tuo sorriso, ritrovarsi tra le tue braccia senza dire una parola. Chiudere il mondo fuori dalla porta, perché il mondo che amo è solo lei. Lei è la mia vita, il suo sorriso, il suo ultimo respiro, è il mio mondo chiuso dentro una stanza. Tu fai parte del mio mondo, tu sei il mio unico grande amore. La prossima si intitola Battito. Per quello che so io, il tuo cuore ha un battito diverso dal mio. 1000 parole non fanno una frase, ma una sola dice cosa siamo noi. Cuore. Cuore uguale amore. Il tuo cuore ha un battito diverso dal mio, ma senza di te il mio sarebbe solo un tintinnio. Siamo due cuori senza ali, siamo due cuori che stanno a volare, siamo due cuori che sanno amare, siamo due cuori che si completano solo quando stanno insieme. Vi ringrazio tutti per l'occasione che mi avete dato a essere qua stasera. Vi leggo l'ultima poesia. Si intitola Unico. Unico. Essere unico non vuol dire essere solo, ma essere solo speciale per qualcuno. Maria Luisa Matera, Italia. In questo scrutare le viscere dell'universo mi scuote l'intensità della vista del mare. Quassù il profumo del dio dei naviganti pervade una solitudine turbata dal silenzio, interrotto solo da pagine e finestre, mosse e rincorse dai venti, noncurante d'un sole accecante che invita a riposare. Inizio d'uno specchio d'acqua, regione luminosa che nasconde la periferia dell'essere, come un lavacro interiore. E così la relazione ritrova il canto, affinché nel deserto trovi compimento il battesimo della profezia del popolo di Dio, raccolto nel giardino senza via e raggiunto appena appena dalla voce di povere cicale. Carne vibrata e dolente, pronta a trascinare croci che non compiono prodigi, non resurrezioni, non santità o carezze di guarigione, solo volgari affronti attraversati dalla vergogna e l'offesa. Triste storia umana. Pure così li lego alla cintura, pelle magnanima che grida miseria per consumare ogni conoscenza, respirando terra percorsa dall'umile contemplazione di un'elemosina. La giustizia, con i suoi arcipelaghi trafitti dalla cenere dei santi, ci strazia. Ponte è la luce che brucia vicino all'acqua. È issata la tenda che accoglie il nostro vagare. Respira, ancora una volta aiutami a sentire l'aria, anche quella attraverso te. Respira e solleva ogni interrogativo che m'ammazza.
Trattienimi un po', appena un po', forse sempre se respiro diviso con te, lo vivrei come l'unico, l'ultimo sorso di coraggio verso questa assurda vita. Immerso nell'aria che spacca in due il mio fiato, ti chiedo sommessamente di respirare. Così socchiusa la tua bocca è l'eterna scoperta del desiderio d'amare, che al tuo fianco è felice abbandono, senza spinte in avanti. Per questo ti prego, respirala. Salve, Salvatore Latona, Italia. Non sai quanto ti ho aspettato. Ho creduto più volte d'averti riconosciuto. Mi sono sempre sbagliato. Non per questo ho rinunciato. Non ho mai ritrattato, ma soltanto spostato il tuo arrivo. Un incontro ritardato non è che più atteso. So che quando il momento arriverà tu saprai dove trovarmi, perché saprò dove aspettarti. Io ti farò un semplice cenno. Tu sposterai lentamente il capo e vedendomi sorriderai. Abbasserò appena lo sguardo e rialzandolo con incredulità, venendoti incontro, ricambierò il tuo sorriso, mentre tutto attorno rallenterà, si fermerà, svanirà. La tua mano mi accarezzerà, poi staccandosi dal mio volto, scivolerà e stringerà la mia, come per portarmi via. Io stringerò la tua ed avvicinandomi ti guarderò come non mai. D'un'eternità feroce sarà la nostra stretta che si distacca. Lo sai, anche se non vuoi, non posso tenerti. La fragilità non ci lascerà mai. L'eternità non è per noi. Mentre ti stringo, perdo il tuo contatto. Non sento più la tua mano. Sei già lontano. Te ne vai. Mi lascerai. Scomparirai. Dove sei? Sarà così tra noi, credimi. Non sai quanto ti ho aspettato. Ho creduto più volte d'averti riconosciuto. Mi sono sempre sbagliato. Non per questo ho rinunciato. Non ho mai ritrattato, ma soltanto spostato il tuo. Parli di essere, di etica, di coerenza, di passioni espresse al sole, senza alcuna dipendenza. Curi l'altrove, la solidarietà, consideri l'altro fonte di novità. Condividi il dire e il fare, sai che da tutto e tutti si può e si deve imparare. Cerchi di non dividere, di non esasperare, di lenire le angosce, le paure, l'odiare. Fai del confronto l'humus in cui abitare e crescere. Odi le divisioni, l'imporre, il comandare. Ami la libertà, il sapere, le opinioni che nascono spontanee e pure solo dalle proprie limpide percezioni. Alla parola guerra opponi la ragione, che nasce sempre e solo da sofferte mediazioni. Così la solitudine è diventata la tua gioia, rendendoti il resto, il mondo, un coacervo di ipocrisia, pessima follia e noia. Tu sei strano. Dall'Italia con amore. Palabras despeinadas. Mujer, vértigo, huesos, memoria y versos.
En este presente insoportable voy buscando una salida en la ilusión de un poema. Penelope. Questa volta non mi sono messa a tessere. Ho tagliato i fili e sono uscita di casa. Itaca non era più la mia prigione, era l'eco di qualcosa che ancora non conoscevo. Ho camminato lungo le rive, le stesse che Ulisse attraversò, ma questa volta erano mie. Le onde non mi parlavano di lui, parlavano di me, di ciò che ero prima di aspettarlo. Sono entrata nell'acqua limpida, blu come il silenzio che ho custodito per tanti anni. Mi sono addormentata sulle alghe. Ho sognato e parlato con le ombre. Non mi hanno chiesto spiegazioni. Sapevano che anch'io ero viaggio, che anch'io ero ritorno. E quando mi sono svegliata ho trovato una donna con la maschera bianca che era venuta a cercarmi. Ci siamo guardate. Io ero lei era me. Entrambe eravamo sólida. Malena. Sobre las notas de este tango bailo sola y en el espejo frente a mí desnuda me acaricio, pero no me quiero. Si me quisiera, aunque sea un poco, ya no estaría más aquí esperándote. Es una historia triste como este tango. Pero el tango no es triste, es otra cosa. Y ahora aquí yo no soy triste, soy otra cosa. Sello. Tras la última palabra, en el silencio que queda, sombra que danza eres tú, al borde del pensamiento. Que se cumpla el rito. Odiosa voz, mito, y en la oscuridad que nos acoge, poesía aún respire. Y como decía Luz Argentina Chiriboga, corazonalmente vuestra, Brigidina. Hello everyone, I'm Arundhati Subramaniam and I'm delighted to join you on World Poetry Day. Every year I conduct a poetry masterclass up in the Himalayas. It's called the Himalayan Writing Retreat, and it gives me the opportunity to meet very diverse poets from different parts of the country. And today again, you have a bunch of poets from across different years of the Himalayan Writing Retreat who represent very different temperaments, very different sensibilities, different chronological backgrounds, as well as geographical backgrounds. One here is a university student, the other is the principal of a school, and one is in the UK, one in the US, several in different parts of India. So they're as diverse as they come. But what unites them, I believe, is a certain approach to poetry as an art and as a craft. They're also very committed readers and practitioners of poetry. I'm delighted to welcome today Vimla, Parvati, Anjali, Deepak, Leena, and Swati. Over to them all. Hi, my name is Vimla Sriram, and I'll be reading 4 poems from Seattle. The first one is called A Woman and Her Mule. An arrow masked as a woman walks with her back straight.
I pay no attention to her trailing mule. It's the mask I recognize. It's the stride I remember from when I needed to swim upstream. I know how this body makes steel. It spools in the backbone, stacked with rejections, sewn shut by a weaver bird. Hope isn't a thing with feathers. Hope is a prayer that she walks free. Second one, Wordsworth and my Amma. My blue coat strains over her sari as she looks out her window. A migrating visitor from Chennai, my Amma sees what I miss. We come upon a grass speckled with yellow. She becomes a girl again, singing by rote lines from her past. And then my heart with pleasure fills and dances with the daffodils. In my rear view, I watch a lawnmower feed on a carpet of dandelions. The third one is a poem called Home. To the question, where is home? I offer my hesitation. Because home swirls in Delhi's dust storm, where they dug for my roots. Where are your parents from? Your grandparents? Until hitting upon a pit of silence that greeted me once again in Seattle. This question cocooned in a quiet, both comfortable and not, estranging and not, empty and not. The stakes are high for the claim of this land that is raised, cemented, choked. What if silence is the only answer? Because home is where your conscience rests, lounging in a couch, knowing the land you call yours isn't stolen from the trees with birds in their bosoms and bees in their hair, because home is the soil you can't shake off your expensive shoes, because home is where you have always lived through your ancestors and theirs until you can't trace the names anymore because you didn't get a chance to tug at your grandmother's sari while she slept with her arms around you, both of you on the cold mosaic floor, with her holding on to the bed sheet she always traveled with, because she complained the others smelled of her grandchildren's urine, because home was her breath, her shadow. Don't ask me about home. Ask me what I know. Ask me, where do you get your water from? Poem After the Ashes. In the room, a cot, a squat toilet, and against the wall, a broom. In this town of pilgrims, a river called my name. I wish I could say I heard her whisper, but I only arrived when she roared down my cheeks and insisted I sit by her side. I sat by her side, my toes in her fingertips, until the temple bells stopped ringing, until the sky lit the lamps below. Then I slept, swept clean. Thank you. Hello everyone, I'm Parvati. Happy World Poetry Day. I'm joining from a hotel in Salem. This first poem I wrote instead of completing an assignment that was due that day. It's called Affirmation. I'm not stupid. I may be failing my exams, but I'm not without argument. I just cannot write in paragraphs. My thoughts resent being pulled down to paper. They come and go as they please, like parakeets in Bombay, gracing your balcony on Saturday mornings before melding into the coconut trees across the street. My next poem, it's called When is a Grandmother Not a Grandmother? When she reads the weekly, chin jutting, eyes pursed, mouth pursed, leaning forwards from the shoulder, elbow resting on the armrests of the best chair in the veranda, with the fan in conversation with the leaves drying in the front yard.
My next poem, it's called Abstinence. White nail arching over my finger, soft enough for teeth to cut through, sharp on my tongue. No, I reach for the nail cutter. The moon is a nail tonight, mocking me, daring me to bite it. The next poem, it's called The Frog Prince. I liked you better as a frog. Before I knew all your ideas of love, family, respect, when you were too small to pretend not to depend on me. Now you have your crown, and a mother who loves you, and a father who will die for the sake of your inheritance, and a face with a mouth and a drum. Now, thin and lean, but always so terribly warm, a hideous summer morn, sucking my life force out of a glass straw. Then, moss green, cool and slimy, a rainforest in my palms. I should have left you out in the sun when I got the chance. The slime on your back drying, cracking, your soft, supple body cooking in the yellow heat, taught you a lesson in obedience. And my next poem, it's called Miss Geometry. I think it's about teachers that we might have all had. I like to think Miss V was not a bad woman. She taught maths in primary school. She carried her rage into class, pin straight, like the pallu of her sari. Our backs made right angles with our thighs. Under the table, our knees were more acute, shaky, arms extended into wonky lines. The metal scale was precise, but its sting was not. It made red ripples over our palms. I imagine she went home and unwound herself, rage and sari unspooling. She probably bundled it all up, soaked it in detergent for 5, wrung it, put it out to dry. Maybe she caught a glimpse of the sky, a blue sky with merry puffs of white. Thank you so much. Hello, I'm Anjali from the Himalayas. I'm from Nainital. I'll be reading 4 poems for you, and 3 of them were written in the Sahyadri Hills when I worked there. The first is called Warp and Weft. Astride the green spine of the hill, he stood, a blue-necked peacock gazing eastward. He let out his emphatic primordial call, spread his russet wings, and rode the winds down, bearing the full train of his graceful feathery tail. His queen followed. The mind, that weaver of webs, spun its own tale, non-fiction and fiction, its warp and weft. Amidst the misty hills, and in the symphony of kokals, a seductive secret lies shrouded. Subtle whisperings shy away from the intrusion of a deliberate eye and the weight of utterance. Like bush quails, they whir and vanish into the undergrowth. The second poem is called Cloud Clad. I saw a bird where no bird was, atop the long, winding Python Hill this cloud-clad morning. Thought ripples subsided, the weight of me fell off, the mind turned into the calm, reflective, unblinking Bhima, a lake of pure watching. Pure watching washes off pain. This poem swam up a petty proclamation, a souvenir testifying I was anchored. There would be no landing on the wordless shore. The next poem is called Confronted. Coming back from Python Hill with its low patches of leafy green trees harboring enraptured birdsong, I gaze silent and still as the weathered igneous rocks
at the preening, prancing, and pirouetting of crusted buntings and Indian robins in amorous courtship. I listen intently to their zither-like calls, now strange, now familiar. All at once, losing my bearing, I slip, but regain balance, confronting my inauthenticity. I return along its rugged, uneven path to the wilderness of you. And the last poem I'll be sharing is called Glory Be. She skulks in and out, stately oaks and pines among the lone she-wolf seeking the shadows. Her hackles rise where wolves congregate. Glory be to the lone she-wolf prowling in the moonlight. Ensnared in a trap that cuts, closes, clamps, her wild spirit growls at the hand that offers release. Her hungry howl fills all the leafy forest. Oh, glory be to the lone she-wolf writhing in the moonlight. The trap is home, marked with the scent of the deer, the marich she still stalks. She licks and defends it. Oh, glory be to the lone she-wolf prancing in the moonlight. Thank you. Thank you very much. Hello all, my name is Deepak. It's a great joy to be joining you all on this World Poetry Day from London. I want to explore beauty in three places where we don't normally always look for. In longing, in rupture, and in what remains when everything settles. So this first poem sits inside the ache of becoming, the restlessness of not knowing who we are. It's called longing. This longing to be more and not being so sure, fleeting joys, those ideas like clothes, no hangers to hold them. What fills them, gives them shape, a semblance of purpose that then disappears into nothing. Out of nothing again, they wake up. Where do they come from? Many orphans, some whom I've given shelter, and none seem mine, and none seem to help. This longing to be more, this longing to be more. And the second piece speaks of disturbance. It's called He Called Close to Midnight. He called close to midnight, said he was lost, voice slow, unsure. Couldn't find where he was. I told him to ask someone on the street. A man's voice came through faintly through the phone. I drove. The streets were empty, yellow lights on wet pavement. He stood under a lamp, pupils wide, all black, talking too fast. Said his friends gave him something. Said he was dying, stared at me. I got him home. He started shouting, then laughing, then crying. Said he did not want to die, screamed, smiled deep. He ran up and down the stairs, fell, tumbled, got up again, twice more. Grabbed the terrified family dog, shook her, hugged her tight, screamed into her face. The dog escaped, claws scraping on the tile. He tore his clothes off, ran upstairs. I followed. Hate in the eye. He said I'm the one doing this to him. Hurtled towards me. I dodged. He ran through the rooms, then straight through the bedroom window, triple insulated glass, and he a boy of 15. The sound was short, dense, dull. He fell to the porch, head first, stood up, glass in his arms, legs, groin. He ran into the street,
naked, pieces of glass still stuck, bleeding. I ran down, followed him, found him in the dark, sitting on the road, shaking. He saw me, looked up, roared into the skies, and walked back home. I called emergency. They came. The lights, blue, red, blue, then gone. Floor streaked, red skid marks, walls marked where his hands touched. Silence all over, just glass under my shoes. And this last poem, it sort of turns towards the idea of the unchanging in all of us, or the unborn. And to see all that there is always moved in me. This body, this mind too, always moved in me. And the world, in this moment too, always moved in me. This idea of existing in it always moved in me. And time that made it all move always moved in me. In this knowing, I remain unmoving, coming back to the home I'd never left, unborn. Thank you. Okay, hello everyone. I'm Leena from Mumbai, and I'm thrilled to be reading poetry with all you wonderful people today. So my first poem is titled New Year Wish. It was written on the first day of 2026, and it was a cold, rainy day in Mumbai where I live, and my mood was bleak. So here goes. Why does it rain today? The first day of the year, a cold day. New Year in winter. The shearing of time should be crisp, like butter paper shorn off deliciously clean, cut off in spring or summer, when hope could grow, and so too our foolish list of longings. In the summer shine, we would write vigorously, our plans jaunty, running off the page, leaping into the Aegean at Crete, and then rising in bubbles at the Pink Bar in Tokyo. The laughter of children in a park, the world my list. But here it is on this cold morning, so let it be brief. Let kindness bloom. My next poem is titled Apricot Chutney. Some people leave an extraordinary, impression on us, and this one's about one such person I met, and it's also about inner beauty and adaptation. Apricot Chutney. That butterfly, her wings were fused, glued into one. Grotesque, no antennae, only ginormous eyes for a head. Rudderless, tentative, instinct dull, enough harm done. How then did I know the beauty she hid within those wings? One day, she opened wide her eyes. Oceanic, swimming with wonder, with innocence, and the clot of betrayal and hurt. But oh, the desire to explore sweetened them honey-sweet red, like the apricot chutney she had just served on my plate. The third piece is a haiku. Even the night flowers are all white. Oh, the need to be seen. Okay, and my fourth poem's titled How Does One? It's about beauty being found in places, in people, and in the longing for these. So here goes. How does one? Almora turned her face to the sun. I watched her blush golden pink beneath her lover's steady, unabashed gaze.
How does one keep the winter sun's warmth? Feel it again, like metal boxes that trap fire and release it wave after wave. How does one gather the village girl's pealing laughter, bundle it into a pink polka basket, and open it on a solemn day? How do I record, how do I play back the distant strains of hack, hack, hoo, metal striking wood in air and then bounding over the hilltops? How do I cast again upon the screens of my retina the moon's glimmer swimming on the dull, that tepid night? How does one resist the heady pull of eyes caught in the snare of your wine-stained teeth, returning to your mouth? The same wine that left no mark on my tongue, for I was already drunk. And what of that which cannot be distilled or bottled? Your fragrance. Thank you. Hi, I'm Swati, and it's my privilege to join this wonderful group of poets on World Poetry Day. And I'm reading my poetry from Goa. I'll be reading 3 poems to you today, which in some way or the other address the act of writing itself, the angst, the joy, and all the agony of it. This first one is called Posing for Poetry. The poem escapes me. I try to grasp its edges by the blank verse, free verse, Petrarchan sonnet, rhyming, unrhyming, breaking sentences before they're done. I try to make my heart beat to a jazz meter, to walk enjambed, to dress with monosyllabic stress. I try to weld unfamiliar metaphors, blow-torching flowers onto soup cans, tying trauma to teacups. I try to punctuate evenings into dramatic staccato frames. I try to alliterate my existence, tapping my tongue to taste each tear for fresh material. I pause in the middle of a memory, zooming in to examine its ode worthiness. I walk sideways, imagining myself into haikus. But still, do you see it? I can't escape the cliché. This next one is a little more angst-ridden. It's called The Ink Pen. I long to inherit my father's ink pen, a key to being a master of the world, to be the heir to the spaces he towered in, man-things, talismans of power, shaving razor and horsehair brush, man-things, leather and musk, bare chests and the night, man-things, words and worlds and the forges of time. And who would give such things to a daughter? I thought the pen I longed for was the most man thing of all, a thing to be wrestled with and conquered. Instead, it sank its roots of ink into my skin. It hummed songs into my fingertips. Proud with a long aching curve, obsidian, cool to touch, lean but thick, a silvered nib, carved with flourishes, rising to a corseted tip, a perfect circle, both reservoir and fount, black liquid words within her metal belly, capped into silence, uncapped into bloodletting, sharp, sharp as a scalpel, perfect for slitting a wrist or birthing a story, a clever, quiet thing that knows how to whisper, to find spaces in the margins, to seek nothing in a straight line, a woman thing of small talk, soul talk, real talk, an instrument of birth and death, my rightful inheritance, my father's ink pen, that I have bought at every rite of passage, again and again and again, until it is a woman thing, until I become the father I deserve. Now I will be moving on to this invocation, and it will be a bit of a chant, and I shall hopefully gallop through it without fumbling.
An invocation for a wilting feminist. To be sung with a pinch of salt, a sizzle of ink, a spark's worth of rage, a last cigarette at 2:30 late. Kali, Kamini, Saraswati, Draupadi, Hidimba, I call you. Medusa, Oeja, Sekhmet, Hecate, Tiamat, I call you. Judith, mother of Lady Macbeth, I call you with your blood-stained hands. Dip your fingers in red ink and take back your stories and mine. Men's eyes as mirrors will always cut us down to size. Men's voices can only sing our lives as odes, dirges, or cautionary tales. La Loba, I call you to knit my bones and breathe flesh into my story. I call you into the hammer of my fist, into the girths of my thighs. I call you to sing into my navel, to gird my shoulders, to steel my heart. Zoraya, mother, maiden, crone, spinner, weaver, cutter of thread, I call you. I weave you with my veins, my sinew, my hair, and then sharp as the edge of hunger, I cleave the fate of being born a woman. Medusa, I grind you into my bones. May my eyes rise to still the unseeing world and congeal its blood to stone. Sisters all, you are me and mine. I have played at your knee and you at mine. I have braided your hair and drunk of your blood. I have curled in your laps and lulled you to sleep. I have kissed you awake and held your hands to walk the dream. Our voices are a rising tide. We are both listeners and the tellers of tales. For a story heard and repeated is a story come true. With each story I will into being, a page for my daughter to write on. It is done, it is done, it is done. Thank you. 안녕하세요. 저는 대한민국의 시인 강연호입니다. 저는 1991년에 시인으로 등단해서 현재까지 시를 쓰고 있습니다. 한국의 원광대학교에서 교수로 재직하며 학생들에게 문학을 가르치고 있기도 합니다. 제가 이번에 소개할 작품은 제 최근 시집 하염없이 하염없는이라는 이 시집에 수록되어 있는 두 편의 작품입니다. 한번 읽어보겠습니다. 퍼스트 펭귄. 평소에도 그는 뒤뚱거렸다. 구부정한 어깨 위로는 목도 머리도 보이지 않았다. 정강이를 걷어차는 얼음장이 거리마다 둥둥 떠다녔다. 남극의 펭귄인들 왜 안 미끄러웠겠나? 언제나 웅크리고 늘 수그렸던 그는 일기 속에서 겨우 발견되었다. 눈 푹푹 심한 새벽이 지나고였다. 아무도 그를 알아보는 사람이 없었다. 서로의 날개죽지에 얼굴을 묻자던 대오는 결국 무너지고 연대는 흩어진 지 오래였다. 생의 도약과 추락은 관점의 차이다. 잠깐은 누구나 비상을 맛본다. 그는 끝까지 미끄러지지 말자다가 가장 먼저 미끄러진 펭귄이었을까? 허스트는 스스로의 선택이었을까? 세상의 모든 결행은 결과로만 단호하다.
난간을 넘으면서도 머뭇거렸을 단 한 번도 착지를 연습해 보지 않은 발걸음을 누가 기억하랴. 평소에도 그는 펭귄이었다. 예, 두 번째 작품을 읽어보겠습니다. 싱크홀. 너에게 소곤거릴 얘기가 있다. 저녁은 늘 땅이 꺼지듯 와서 세상에 멀쩡한 땅이 꺼지다니. 땅이 꺼진다는 것은 과장 형용으로나 존재하는 것이어서 땅이 꺼지는 한숨에나 쓰는 말. 그러니까 벼락을 맞아본 적도 없으면서 벼락 맞은 기분이었다고 하는 말 같은 말. 그렇다면 저녁은 늘 한숨같이 와서 결국 달래지 못할 것을 달래려 하고 있다. 내가 손을 내밀 때마다 나 잡아봐라. 늘 닿기 직전까지만 물러나며 너는 생각이 너무 깊다. 문제의 본질은 물론 너에게 있지 않고 다들 너를 멀쩡하다고 여긴다는 데 있다. 내가 눈사람처럼 녹는 동안 너는 뭘 했니? 도대체 뭘 했니? 라고 물어보지 않는다는 데 있다. 멀쩡하다는 것은 얼마나 위태로운 멀쩡함인가. 회사를 다니고 카페와 술집을 출입하고 자동차와 지하철을 타고 맛집과 영화관을 찾고 신호등 아래 서 있다가 횡단보도를 건너다가 밥을 먹다가 문득 땅이 꺼지는 저녁이 와서 없는 너에게 소곤거릴 얘기가 있다. 네, 감사합니다. Hello everyone. 저는 대한민국에 살고 있는 김병호입니다. 이렇게 여러분들을 만나게 되어서 대단히 반갑고 기쁩니다. 저는 시인이 된 지 어느새 20년이 넘었고요. 그동안 4권의 시집을 출간했습니다. 저는 대학에서 학생들에게 시를 가르치며 시를 함께 읽고 있습니다. 시를 쓸 때마다 시를 새로 배우는 것처럼 어렵고 두렵지만 시를 한 편 완성하면 마치 우주의 저 끝을 다녀온 듯한 황홀을 느끼기도 합니다. 그래서 여전히 시의 매력에 빠져 살고 있습니다. 여러분들과 저의 시 2편을 함께 읽어보도록 하겠습니다. 만나러 와주어요. 김병호. 당신에게는 시를 숨기고 싶어요. 착한 당신은 불운에 예민하니까요. 불운이 무럭무럭 자라나 슬픔이 되었을 때, 어떤 안간힘도 침묵이 되었을 때, 나는 당신의 시가 되기로 결심해요. 문을 열면 따뜻한 불이 켜지는 세계. 뿔처럼 단단한 빛들이 나를 거두어요. 가만히 들여다보면 그 속엔 얼어붙은 말들, 낮과 밤이 한 몸인 침묵이 갇혀 있어요. 이게 다 무슨 소용인가 하는 소란이 당신에게도 있었을 거예요.
소란한 빛들 속에서 갑자기 온 생애가 지나가 버리고 애초부터 시와 무관한 슬픔처럼 부르면 익숙하게 되돌아오는 뒷모습처럼 나는 노래가 되고 싶어요. 성에 가득한 냉장고, 캐롤도 없고 구름도 멈춘 발자국 속에서 녹지도 못하고 사라지지도 못하고 나는 열심히 당신이 되려고 애를 쓰고 또 쓰는데 어쩔 수 없는 일들이 생겨나요. 갈 곳 없는 이름처럼 뒤돌아보는 당신에게 투명하고 단단한 모퉁이가 생겨나요. 어두운 벽에 붙어 자는 차가운 잠 속엔 하얗고 탐스러운 눈은 내리지 않아요. 무성하고 거친 마음 밖의 표정만 수북히 쌓여요. 견디는 일은 슬픔을 온몸으로 받아쓰는 일이라 한밤의 꿈도 끈적끈적 흘러내리기만 하는데 그제야 당신이 이야기하네요. 내가 시라서 얼마나 다행인지 몰라. 당신은 이상하고 슬픈 일도 그저 갸륵한 시일 뿐이라고 말해요. 각주처럼 창백하게 남은 어두운 집으로 들어가 문을 닫으면 당신의 기도가 한꺼번에 허공을 놓아버려요. 나는 아직 시가 아니에요. 혼자 돌아와야 하는 밤처럼 김병호. 아이가 울음을 참고 있다. 이를 악물고 주먹을 불끈 쥐고 서둘러 참는 법을 배웠는지 발목이 가늘다. 숨을 데가 없는 자정, 어디서 멈춰야 할지를 모른 채 나를 업고 가는 아이는 얼굴이 없다. 함부로 길들여진 저를 까맣게 잊는 일처럼 아이가 늙는다. 아직도 가난해질 게 남은 듯 깊이 구부린 아이가 나는 오래오래 무섭다. 감사합니다. 현대의 묵시록 이승하. 물속에서 군복 입은 시체가 떠오르리라. 살과 피가 썩는 악취, 터진 내장을 그대로 너들거리는 한쪽 다리가 없는 시체. 만신창이의 시체는 소년이리라. 낙동강 전투, 메콩강 전투, 죽은 소년들이 수없이 떠올랐듯 강에서, 산악에서, 도시에서 수없이 많이 버려지리라. 소년들의 죽음은 태어난 순간부터 결정되어 있지는 않았네. 사랑보다 먼저 증오를 배우고 용서보다 먼저 분노를 익힌 소년 병사들에게 물을 필요는 없으리. 장난감이 아닌 그 총을 무엇을 바라 손질하고 있는가를, 동료가 아닌 그 노래를 누구를 위해 부르고 있는가를, 그런데도 어른들은 웃고 있으리. 거기 사람을 닮지 못한 어른들이, 사람의 얼굴을 한 어른들이 의지할 주님도 없이 은총도 모른 채 문명의 고혹적인 입술 아래 경련하며 표적 없는
어둠 향해 방아쇠 당기리. 피 마르지 않은 칼로 피 식지 않은 죽은 자를 난자하리. 한 모금의 공기가 남지 않을 때까지, 한 모금의 물이 말라 없어질 때까지. 안녕하세요. 이선영입니다. 오늘 두 편의 제 시를 읽어드릴 텐데요. 먼저 1996년에 펴낸 제 두 번째 시집 중에서 한 편 읽어드릴게요. 종이 안에 내 생을. 이선영. 내 육체가 실패한 사랑을 종이 안에 쓴다. 종이 밖에서 당신을 사랑했지만 종이 안에 당신을 남긴다. 종이 안에서 당신을 사랑하고 종이 안에서 당신을 그리워하고 종이 안에서 당신을 미워한다. 당신은 나의 과묵한 펜이 가장 즐겨 쓰던 글자. 하나의 펜이 다하면 다른 하나의 펜이 쓰고 또 썼던 글자. 그러나 나의 떨리는 펜이 잘못 쓴 다시 쓰고 싶었던 글자였으나 이제 당신은 그 많은 필적 때문에 내게서 오래도록 지워야 할 글자이다. 내 육체의 비누거품인 생을 종이 안에 흘린다. 내 생이 수많은 글자들로 흩뿌려진다. 글자들이 내 육체보다 앞질러 길을 그리고 그 뒷공무니에 내 육체는 슬금슬금 매달려가고. 다음으로는 제가 2009년에 펴냈던 5번째 시집 중에서 한 편 읽어드리겠습니다. 포도알 속에도 씨가 있다. 이 작은 포도알 속에도 몇 개의 딱딱한 씨가 들어있다. 이 물컹한 포도알 속에도 무너질 수 없는 어떤 결심인 양 씨가 들어있다. 입안에서 터지는 이 부드러운 포도알 속에도 그냥은 삼킬 수 없는 응어리라는 듯 씨가 맺혀있다. 이 달콤한 포도알을 굴리거나 누르며 지그시 씹을 때도 절로 생겨나 거저 여물리 있겠느냐는 듯 난자이며 정자인 씨가 혀에 걸린다. 손길만 닿으면 건들건들 떨어져 내리는 포도알 하나에도 돌부리처럼 걸려 넘어지는 옥리박이 씨가 숨어 있구나. 포도알은 껍질이 벗겨지는 순간 깊고 아득한 목구멍 속으로 사라지지만 결코 그게 다가 아니라며 제 생의 음식들을 뱉어놓는다. 포도알은 포도씨를 꼭 물고 있었다. 포도씨는 포도알이 남기는 미래다. 감사합니다. 땡큐. 안녕하세요. 반갑습니다. 저는 대한민국에서 시를 쓰는 성은주입니다. 오늘 소개하는 두 편의 시가 여러분들께 의미 있게 와 닿기를 바랍니다. 첫 번째 낭송하는 시는요, 창이라는 시집에 실린 다이빙이라는 시입니다. 두 번째 낭송하는 시는 코끝의 도시라는 시집에 실린 문어입니다. 그럼 낭송하겠습니다. 다이빙. 성은주. 당신이 날 사랑하지 않는다는 걸 안다. 어둠 속에서 살갗이 스치고 조금씩 식어가는 귀퉁이가 만져지고 아무 대답 없이
늘 잔잔한 얼굴로 나를 걸어두는 당신. 허공에서 펄럭이는 기분을 드문드문 새들이 읽어준다. 높으면 높을수록 당신에게 깊게 파고 들어갈 수 있겠지. 누구도 말릴 수 없는 높이에서 차가운 마음에 발목을 걸고 세상을 뒤집는다. 그걸 지켜보는 사람들이 대단하다며 당신을 향한 내 떨림을 올려본다. 원한다면 더 올라갈 수 있어. 언제라도 짜릿하게 뛰어내릴 수 있으니까. 젖은 머리카락은 말려주지 않아도 돼. 다이빙 간단하게 제가 해설을 덧붙였습니다. 읽어보겠습니다. 사랑하기 좋은 계절이다. 높이 오를수록 더 깊게 빠져드는 이 아이러니 속에서 묻지도 따지지도 않고 나를 걸어둔다. 치명적인 그를 향해 감정을 던진 결과가 눈물뿐이라 해도 상관없다. 내가 빠져 생긴 파문인데 누구에게 책임을 묻겠는가. 문어, 성은주. 바닥에 가보면 알 수 있다. 가장 낮은 곳에서 물의 혀가 스친 자리마다 문장이 수초처럼 자란다. 다시 쓰는 일은 다시 사는 일. 그는 오늘도 살아보겠다고 먹물을 터뜨려 침묵을 펼친다. 검게 번지는 세상을 더듬다가 움켜쥐는 대신 감싸며 붙잡는다. 조약돌, 조개껍데기, 병조각, 낚싯줄. 죽지 않고 남겨진 것들은 작은 불빛 흔들고 심해로 가듯 그도 바닥으로 가 무늬를 지운다. 문어 해설입니다. 문어의 먹물은 시인의 잉크다. 바닥에서 배운 촉감으로 침묵을 펼치며 시작하고 움켜짐 대신 감싸는 손길로 세계를 붙잡는다. 다시 쓰는 일은 다시 사는 일처럼 상처의 자리에서 쓰기는 삶을 다시 잇는 선언이다. 포획이 아닌 품음, 소유가 아닌 환대가 되어 돌, 조개껍데기, 병조각, 낚싯줄 같은 잔해를 끌어안는 순간 바닥은 패배의 자리가 아니라 관계가 시작되는 높이로 변한다. 끝내 문어가 제 무늬를 지우듯 자신을 조금 덜어내는 소박한 몸짓이 시를 쓰는 마음이다. 남겨진 것들이 작은 불빛을 흔들며 심해로 가듯 우리 또한 그 어둠 속에서 살아있음의 감각을 되찾는다. 네, 고맙습니다. 안녕하세요. 저는 대한민국의 시인 심재휘입니다. 오늘은 제가 쓴 시 중에서 깨어진 컵에 대하여 쓴 시를 한 편 읽어드리겠습니다. 예, 잘 들어주시기 바랍니다. 컵은 컵. 아껴 쓰던 물컵의 손잡이가 깨졌다. 바로 버리지 못하고 부엌 창가에 봄날처럼 두었더니 여전히 제가 컵인 줄 알고 그늘을 담는다. 둥글게 점점 비스듬하게 제가 버려진 줄도 모르고 식기 건조대 쪽으로 종이를 우두커니 서 있다. 손잡이가 없으니
컵은 소리 지르지 못하고 손잡이가 없으니 냅다 뛰지도 못하고 손잡이가 없어서 긴 하루를 쓰다듬지도 못한다. 컵이 며칠 깔고 앉은 둥근 어둠은 물을 찾아 파 내려간 우물처럼 너무 깊고 너무 캄캄해서 그 컵 아주 버리기 전에 따뜻한 물을 반나절 담아주었다. 물은 아주 천천히 식어갔다. 네, 이런 시입니다. 아끼던 컵이 깨어져서 제 연민을 시에다가 담아보려고 한 제 노력입니다. 네, 고맙습니다.杨念，你开始可以念了。真的可以念了。Now we are presenting our poetry of the. Muy buenos días. Good morning, everybody. I see that the poetry of the Chinese diaspora is already on stage, and we are, as you see, we are a little bit early, which means that each one of you is going to have about 35 seconds more to read your poems, okay? It will be, I see that all the names are in Western characters so that our technicians can duly present you on stage. And it's my pleasure to begin this section of World Poetry Day with my friend and my former chair in the department. Okay, perfecto. Okay, so we are going to make the transition now.